Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî Rabbin Rabbi alemi. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî gudiriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelê xuşk birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelê temaşevan ehlen ve sehlen. Û van hevalê ku hatin selam dana em ji wan re jî dibêjin ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Û yê ku xeberê nexweş jî gotina em wan hewaleyî Allah Teala dikin. Belê. Allah Teala wan hidayet bike, heke ne layîqê hidayetê bin Allah Teala bela xwe bide wana. Gelî temaşevana dîsa pûtek ji pûtê vê esrê vî zemanê ku em tê de ne yek jê ev muzîk, kilam, stran, tembûr, kemaça, dahol, zirna, stranbêjî, dengbêjî, hunermendî, sanatçî, şerqîcî evana bûne weke pûtekî ji milet re. Milet bi çavekî mezin va dimêzênê. Yanî ser dînê xwe naxeyîdê goya dibe ez misliman im sozda bi devkî goya qaşo dibe ez misliman im. Ser mislimanetiya xwe naxeyîdê lê li ser kilam û stran û şerqî û muzîkê û tembûrê û kemaçê û dahol û zirnê dixeyîdê. Mana wê ev e ku Naxwe ev muzîk û stran û sanatçî û şerqîcî heşêkirina wa ser heşêkirina Allah Teala û Resûlê wî û dînê wî Îslamê de ye. Heke bira tu Misliman î ne sozde bê. Ew Qur'ana got îmanê pê tênê di sûretê Şuara ayet 224 de dibê we şuara û heçî şair in, heçî dengbêj in, heçî stranbêj in, Heçî hozan in, heçî hunermend in, Heçî sanatçî şerqîcî ne, tembûrvan û kemaçevan in. Evane însanê ji rê derketî li pey şopa we diçin. Û tu nabînê ya Muhammed ku evane di her niwalê de digerin, digerin. Pêna xwe bidê di nav vî sinetî de her texlîtê heramî û guneha hene. Dibe di va duyîn saloniya de va govend û reqsa de Govend û reqsê ku bi hev re dikin zilam û pîrek rot û tazî wa kilam û stranê fehş û çepel dibêjin. Li mêzênê têne va tîktoka zilam û pîrek jê re strana dibêjin. Zilamê xerîb ji pîreka xerîb re strana dibêjê, pîreka xerîb ji zilamê xerîb re strana dibêjê. Ya tu dibê qey jin û mêrê hebin ancak jin wela ancak jin û mêr li malê halo jev re delalî û cîlve û nazik û bi ken û diyalog bi hevdû re bikin. Pîreka xerîb ew ê zilamekî xerîb erê caniya îna wî ka kilamekê bêje ka stranekê bêje a dengê te sax bê wela dengê te çiqa xweş a û te her hebê. Yani dev û dilê te sax bê. Yani hilo îltîfat û mîltîfata jî jev re kin. Ya pîreka xerîb dibê gava li mêj kir. Di ser li mêjê de bila fatîha xwe bi dizî bixwînê ku zanibê dengê wê çê zilamê xerîb. Mesela vê odekê mêj dike li odeka dinê zilamina xerîb yanî yê golê têne mehrê hebê divê bila dengê xwe ser mêjê de neke Fatîha xwe bila bi dizî bixwîne ku deng neçê wa zilamê xerîb. Di nava li mêjê de ku tiştek diqewimê zilam dibê Subhanallah. Pîrek nabê Subhanallah. Ha halo li ser mêjê de Wê hal û destê xwe lewxê hişyariyê bidê. Deydî dev ji vêya berda Îslam dê bila dengê Qur'ana wê neçê zilamê xerîb. Radibe li vê dirê pîrek heneka dike, pîrek strana dibêje, pîrek şerqiya dibêje, kilîliyê nê, dilîliyê nê, tixtixê kenê wê ya, kenê wê ji zilamê xerîb re. Ya ancak tu wî kenî. Ancak wa iltîfata, ancak ew nazik nazik ştexlandin, ancak ew iltîfat, ew diyalog, ew henek, ew ken, ew esprî mesprî ancak tu ji mêrê xwe re bikê. Ancak tu ji mêrê xwe re bikê ya. Fehmû. Şevê de ez çûme weşanekê gelî temaşevanan. Şevê de ez weşanekê de bûm. Weşan ya pîrekekê bû. Goya pîrekan nuxmandî bû. A halo xweşik pêçayî bû. Pora wê xuya nedikir. Pîrek a goyê pêçayî bû, pora wê xuya nedikir, ha hal û jî nêzîkî ekranê. Xweşikatiya pîrekê hemû li derve ye. Xweşikatiya wê, çavê wê, birhê wê, gurmikê wê, lêvê wê. Xweşikatiya pîrekê ew e. Zilamek hate wê dirê, ew ji yekî helbestvan û tembûrvan bû. Goye digot ez misliman im, sozde. Digot ha niha min mêj jî kir. Lê digot kafir jî digot ê çê cenetê cenet ne ya mislimana tenê ya. Digot fila û yehûdî jî wê çine cenetê. Digot piştî ku a şefqet û merhemeta wa ji însanan re hebe, alîkarî û xizmet ji însanan re kiribin, ew jî wê çine cenetê. Cenet ne ya mislimana tenê ye. Ê kuro min çiqa digot û nedigot fêm nedikir. Dibe cenet ji hemû kesî re. Ê wekî ku cenet ji hemû kesî re ye. Ê naxwe çima em ê bibine misliman? Wekî ku bi kafirtî jî tê çê cenetê naxwe bibe kafir barê kafirtiyê siviktir a. Di kafirtiyê de tu ne mecbûrî nimêj bikê, tu ne mecbûrî rojî bigirê, tu ne mecbûrî arê hecê, tu ne mecbûrî zekata xwe bidê. Îçkî serbest e, zina serbest e, qumar serbest e, faîz serbest e. Ya hemû tişt serbest e. Wekî ku bi kafirtî jî mo diçê cenetê, êna xwe here bibe kafir hemû tişt jî li vê dinyayê ji te re serbest in û ji xwe taliya talî tê çê cenetê. Êna xwe qanûn ji bo wî çi ye? Na xwe Quran ji bo çi hatiye? Ê kuro min got Quranê de halo Quranê de gotiya ê ê kafir bê naçê cenetê. Digot na. Digo ez wê qebûl nakim, we ji xwe re gotiye. Yaw ma em ê çilo em ê di Quranê de tiştekî ji kîsê xwe zêde bikin ya kêm bikin. Wan asilî kelam guha niha min mêj kir. Got na ya min guha ne te li mêj kir. Ê di nava wê mêjê bi xwe de ew mêja ku te kirî ew Fatîha sûretê Fatîhê ku te xwend di wir de dibêje Xeyril mexzûbî eleyhim welellallîn. Mesela ew Fatîha ku te xwendiya di wê Fatîhê de dibêje kî Yehûdî û fileh ner ser ya rast in. Yehûdî û fileh wê hene cehenemê. Xezeba Allah Teala li fileh û Yehûdiya ye. Ava te li mêj kir lê tu nizanî di wê mêjê de çi dibêjê. Ya êdî însanê cahil bi dînê xwe nizanê û tê mala re mucadelê dikê. Ew kesê ku bê ez misliman im lê di wê baweriyê de bê ku bê kafir jî wê çine cenetê ew ne misliman e ew ji dîn derdikeve. Kî qanûna Allah Teala pêxemberê wî yê dawî yê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl neke welew Quranê qebûl bike jî yek ayeteke tenê ji Quranê înkar bike farziyeta wê înkar bike ew dîsa dibe kafir dîsa wê herê cehenemê naçe cenetê û xilas. Tamam. Êdî got kevna tengayê bê ma tu çima pîreka re canê yayînê dike tu ji war dibêjî. Were hûn gêsinê çavê xwe nabînin. Gava dibê filan heram e filan heram e. Êdî tu cewab destê wan de nabînin dibê ma tu çima pîreka re canê yayînê dike. Kuro ma hûn zilam û pîrek hûn bi hev re canê yayînê dikin hûn bi hev re heneka dikin. Hûn bi hev re weke jin û mêra weke xwe û bira tix tixê kenê we ye. Ma ez weke we dikim, hûn gêsinê çavê xwe nabînin. Gêsinî çavê we de ya. Hûn zanin gêsin çi ye? Pûlix, pûlix. Ev ê ku pê cih dikin. Gêsinê çavê xwe nabînin. Basa qirşikê, na wala ne qirşik jî ya. Ê min ne ne qirşik e jî. Basa qirşikê çavê xelkê dikin. Êdî însanê cahil ku dînê xwe nizanê û tê mala re mucadelê dike. Weke yekî ne textor bê û herê bi textora re mucadelê bike. Deka êdî tê çi jê re bêje? Ka were selefê salih, ka were. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çanê tu baş î? Baş im canê saxî Xwedê ji te re baş im. Xwedê ji te jî razî be inşallah. Duruma te ça ne baş e inşallah. Baş e selametê Xwedê ji te re baş im. Xwedê baştir ke inşallah. Xwedê ji te razî be inşallah Seyda. Xwedê ji te razî be. Kerem kem got pirsê te hene. Xwedê pirsê me hemû min ve ez guhê xwe bide te. Baş e. Naxwe pirsa nake ka yekî diyênim. Amed bila werê Amed û berxwedana Amedê. Berxwedana Amedê kerem kem. Berxwedana Amedê nehat. Bro metî ne esil hûn in, ne esil em in, ne esil tu kes e, esil Rebbê alemê ye. Tu xwediyê alemê tu tune hesêb dikê tu Allah Teala. Tu wî ji dewrê derdixê hûn dibê esil em in. Allah Allah. Esil tu çêdibê, esil însan çêdibin. Weke mêvan hene mêvandariyê ji xwediyê malê re bê esil em in. Ya mêhvan bila mêhvandariya xwe zanibê. Mêhvan û zêdekarî ne esil mêhvan in, esil xweyê malê ya. Ne esil 8 milyar insanê dinyayê ya. Esil Rebbê alemê Allah Teala ya. Xwediyê wê çi got ew a. Qanûna xwe şiyandiye. 1400 sal berê Quran şiyandiye. Tu mecbûrî wê qanûnê qebûl bikî. Li hesabê te were li hesabê te newê. Ev e xilas. Esil emin. Wî Allah Teala mal kûdê. Esil tu bê kayî dîna xwe Allah Teala maşî çira. Allah Teala bila îşê baranê re bê. Barana me bişênê û dexla me û geyayê me û team û fêkiyê me bila şîn bike. Şev û roj zistan û payî payîz û havîn û çar mewsima bi ser me de bişênê û bila wekî dî eleqa xwe bi îşê me newênê. Ha yanî Allah Teala ji ba îşarê ye. Ev îş aîdî Allah gotekarî bana mudaxileyê wa bike tê mudaxileyê wa jî bike. Ev însanê got bê layîqliq. Got bê bila esil em bin. Layîqliq mana wê ew e. Bê bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newênê. Yanî em zilamê dewletê, rêveberê dewletê em çi bixwazin em ê wê kin. Wilo çê nabê. Esil tu çê nabê. Esil em in. Merhaba Seyda. Sibeta xêr. Merhaba se çawa. Se çavê min an û insan. Çaway baş rehetî. Baş in can insan hemû baş min rehet bin. Xwedê bi emrî te re be, Xwedê emrî te dirêj bike Seyda. Çavê min. Kerem ke tu şikû dey. Çaway rehetî. Ez Suriyelî me. Suriyelî me, Suriyelî. Erê. Çavê min. Çavê te. Niha kîjan bajarî? Walla İzmir'e me. Ha. Çawa rehetî. Ê me jî eqrebe me jî gî li Urfa ne, Urfa. Xalê wana gî Urfa lî ne. Ha, ser çavan. Çavî te nêşe. Walla şûrê te gî dorxina Seyda. Xwedê ji te razî be û te tiştekî nabêjî ela te ji Qur'anê dibêjî yanî. İnsan va zemanî alem dîn çekirî çekiriye. Belê. Binê wexta wexta ku xwedî xwedîriya hatine Sûrî bavê min jî mele bû alem dihate cem eneka nimê nedikir digo ya ya mele va xwedîriya hatin gî em ho kirine nimê go na na go sebî ço win win tirsî çora hû bûne nimê go ma bare şêx te nebû Qur'an te nebû ma dîn te nebû. Belê. Go gon zorî çû hatin zorî tirsê gon gon hatêne camiya. Hate camî go ez wan çend têne camî milera go wan tey çend têne camî ji gund wan çend têne camî pîçî xwe wanî kir go sisê em têne camî. Belê. Go go va va gunda gişkî sisê têne camî go binêre. Me lera go go binêre go î nate camî navî wî be ji min re rake. Li alem pîrekî xwe re dibêje aman dexîl ku sibeta darî deng li min nakî ha wê serî min jê kine. Ji tirsana re. Belê. Walla min li Seyda pir pir zor e dinê pir zor e. Xwedê gunê me av bike, Xwedê me jîrî dorxê şaş neke. Amîn amîn. Dibê dibê î ser alima deng bike dibê lihûm li ulemai mesmûme men ekele minha luqmetun raha nîfaqehu bi qelbihi le yewmil qiyame. Yek ser alimekî, ser talib şerîa, ser ew ê yanî bi nîfaqê ke ser şûrê bike, nîfaq di qelbî wî de heta rê qiyametê. Rast e. Ha insanê ku ji alima aciz bibe yanî ew ne ku ji şexsê wî alimî aciz e. Heger alimê ku heqiyê bêjê. Ana alim got heqiyê bêjî û tu jê Heqiyê aciz bibê. dibêje nabêje va Mana îşewî ew ye. got tu ji wê heqiyê aciz î. Lê wextê got mala heqiyê nebêjê û tu jê aciz bibê normal e. Malayê got hemû ayetê Allah Teala nebêjê û alimê got ji riya îslamê derketî bê welew çiqa alim jî bê helbet moyê jê aciz moyê jê aciz bibê. Ew ya heq e. Seyda alim alim û sere pêxember in pêxember. Nabe ser ku rind e û ne rind e nabe ser şûrê bikî. Nabe. Na na mesela Ente ana xod ez ilme alim im mesela ez alim dibê. alim im. Lê ku ez ayetê Allah Teala veşêrim, ez bifroşim, ez ne diriya wî ilmî de bim, a wî ilmî pê emel nekim, ez mîrasa pêxember newênime cih. Rast e, rast Ev e, binê. hingî dikarê behsa min, dikarê zemmê min bike, dikarê behsa min bi neqencî bike. Lê wextê ku ez rastiyê bêjim, ez heqîqeta bêjim û tu ji min aciz bibê, ew wela viya çênebû. E, Ewana va îşê, ulema va û îşê. sulta, nezana. Ulema û sulta, alimê sultana, sultanê zalim. Got ne diriya Allah Teala de ne. Alimê ku li gorî hesabê sultana, orgut û partî û serokê dewletê diştexilin, ewan alimê wilo ulema û sû in. Ulema û sû hene û ulema û rebbanî hene. Ulema û sûî, ulema û sulta, em ê behsa wan bi neqencî bikin. Rast e, rast e. Dibê xod ilm o û itrok emel o. Xod ilm o, itrok emel o. Ew Xwedê va istifil hev dibin. Bes lê eziyetê meke, eziyet gune ye. Dibê le tehkî hekî û nesib beçir werake muhasib. Defterî te de çi dibê yazmîş dibe ye. Baş e Qebr û muslim û dayêc yewm el mewqif indallah. Tirî xwe tirî li pêş Xwedê bisekinî. İnşallah hesabê xwe bike. Tirb teng e. Her şûrekî dikî yazmîş dibe. Her şûrekî li te vedigerîne yazmîş dibe. Ew ê alima gerese însan alim e, talib e ku çi ye gerese ser şûre neke. Yani yani nefsê xwe jî jî ew be yani zelûl be jê re. Belê. Ser sere me seyda Xwedê ji te razî be, Xwedê emre te dirêj bike. Vaye xortek hat ez ê dersa wî bêjim Muhammed Emîn hatiye eqîda îmanê dixwênê ew jî gundîkî me ye cîranê me ye hatiye Walla ez te hez dikim seyda ez dû mutabeî te dikim û Xwedê te biwefiqîne Xwedê emrê te dirêj bike zarokî te ji te re bêle erê erê cem min jî hene cem min jî. Ev eqîda îmanê ya ez ê a bi kurdî ez ê niha dersa wî bêjim. Ê de heydê de bi xatirê te û Xwedê re afiyet Selamet bidê. Xwedê emrê te dirêj bike bi emrê te re be îlahî ya Rabbî. Xwedê te qedirkirin nede. Te ba ummetî rind e rind e tu nesîheta dikî wellahî rind e. Belê Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be seyda serçavê min edûm te mutabeat dikim. Belê Xwedê ji te razî be. Ser serê min serçavê min seyda. Ne germa. Em ê perwanê pêxemberan in. Mesela ev ba jî ni'metekî Allah Teala ye. Leyekî ni'metekî ni'met e. Xwe Teala ev ba ji me re çênekiribana. Îşê me çiqas zehmet e. Maşallah. Ê de baş e dena xwe bi xatirê we Xwedê re hatiye bide. Xêr silamet e inşallah em hevdu bibînin Seyda. Ser çavê min wela pir ji te hez dikim. Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji te jî razî be. Xwedê ji we razî be. Ser çavê. Dayê Bismillahirrahmanirrahim. Selam. Dibê ruknê sisiya baweriya bi kîtabê Xwedê ne. Yani dibê ku baweriyê bi kîtabê Allah Teala bêne. Kîtabê Xwedê Teala dibê ku baweriya me bo heye. Ku baweriya me bo kîtaba nebe îmana me çênabe. Sed sihûf in. Çar kitab in. Naxwe kitabê Allah Teala çar in, çar kitabê mezin in û 100 heb sahîfe ne. Yanî 100 heb pel in. Kayî ew kîtab, ew sahîfa, ew pel ji kê re hatina ê wa ji me re bêje. Ji sedan deh nazil bûna ji bo Adem. Naxwe ji wa sedî deh pel ji bo Adem aleyhîsselam hatina. Deh nazil bûn. Ji bo Îbrahîm jî deh pel nazil bûna. Erê. Sih. Ji bo Îdrîs aleyhîsselam. Ji bo Îdrîs aleyhîsselam jî sî sih heb. Pêncih ji bo Şîş aleyhîsselam. Şîs jî ew jî 50 pelê wî. Ev sed sahîfê me timam bûn. Qayda û çar kitabê mezin ji bo kêna. Tewrat ji bo Mûsa aleyhîsselam. Naxwe kitabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye ji Mûsa re hatiye dibê ku tu bawer bikî. Gava dibê na wala Tewrat ne kitaba Allah Teala ya ava hingî îmana te çênabe. Zebûr ji bo Dawûd aleyhîsselam. Û Zebûr jî ji Dawûd re hatiye. Kitabeke Allah Teala bi navê Zebûrê heye nîna? Heye. Got bê na wala nîna ez qebûl nakim îdî se îman çênabe. Încîl ji Încîl ji bo Îsa aleyhîsselam. Ji Îsa aleyhîsselam re jî Încîl hatiye. Tamam jî kitaba Allah Teala ye. Kesê got bê na wala kitabeke Allah Teala bi navê Încîlê nîna ew dîsa dibe kafir ew îmana wî çênabe. Kur'an ji bo Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Û Kur'an jî ji Muhammed re hatiye aleyhîsselatu wesselam. Tamam kesê ku îmanê bi Kur'anê newênê dîsa îmana wî çênabe dîsa ew dibe kafir. Demêm kir. Bi Kur'anê hukmê îmayîn betal bûne hukmê Tamam. Kur'anê. Bi Kur'anê hukmê ê mayîn betal bûne. Gava Kur'an hat hukmê wa kitabê berê Tewrat û Încîl û Zebûr hukmê wa betal bû. Yani îdî em bi Tewrat û Încîlê emel nakin. Em ê bi çi emel bikin? Em ê li pey şopa Kur'anê çin. Di zamanê Îsa aleyhîsselam de ê got pey Încîlê bana ewana ehlê îmanê Musliman bûn ew ê çine cennetê. Lê piştî Încîlê re got Kur'an hat îdî vê Kur'anê ev ê beriya xwe betal. Dîsa em ê bawer bikin got kitabeke Allah Teala bi navê Tewrat û Încîlê heye lê em li pey şopa wê naçin. Yani goya heqîqî orijînal hebe jî em li pey naçin. Ji xwe ya heqîqî dibêje kî dibe îmanê bi Muhammed bêne. Heka ên heka filan û Yehûdî got rast e got bê em li pey Tewrat û Încîlê na ê de naxwe Tewrat û Încîlê ji we re digot digot îmanê bi Muhammed bênin. Ê çima naxwe hûn biya Tewrat û Încîla xwe nakin? Tamam. Hukmê Kur'anê. Hukmê Kur'anê. Û xwendinê Kur'anê baqî ya. Heta axir zamanê. Heta axir zamanê. Naxwe ev Kur'an qanûna wê, hukmê wê, xwendina wê baqî ya. Heta qiyametê. Çima heta qiyametê Kur'an dewam dike? Lewra piştî Kur'anê re kîtab nayê. Ev kitaba dawiyê ye. Ku piştî vê Kur'anê re kîtabine nû hatibana, di vê goyî de em li pey wa kitabê nû çûbana. Lê belê kitab nayê. Piştî vê Kur'anê re kitab nayê. Pêmo, piştî Kur'anê re kitab nîne. Ruknê çara baweriya Peyxemberan e. Ruknê çara çi ya? Ruknê îmanê me gotibû şeş in. Yê çara baweriya peyxemberan e. Dibe ku baweriyê tu bi hemû peyxembera bênî. Hemû peyxember. Tu peyxemberekî tenê jî tu înkar bikî tu bê ez vî peyxemberî qebûl nakim. Peyxemberekî Allah Teala bi vî navî nîna ava dîsê îmana wî çênabî dîsê bê kafir. Her zamanekî her zamanekî Her zamanekî Xuda Xuda acele neka. Her zamanekî her zamanekî Xuda Xuda insanekî pak pak kiriya kiriya ji bo ji gunehan. Pak kiriye ji gunehan. guneh Yani her zamanekî Allah Teala insanek ji guneha paqiş kiriya û ji xelqê wî zamanî tamam debêje ji xelqê wî zamanî xelqê wî zamanî ji bo xwe kiriye peyxember. kiriya peyxember. Yani her zamanekî ji xelqê wî zamanî yek pak kiriye, paqiş kiriye ji guneha û ji xwe re kiriye peyxember. Tamam. Ji bo xwe kiriye peyxember. Mucîzat daye wan. Mucizat dane wan. Îdî xwe Teala mucize dane va peyxembera. Ji bo ku çi teqena millet ji wa bawer bike. Mucize zanê çi ya? Tiştê ku kes nikare bike Allah Teala ser destê wa çê dike. Heta niha te bihîstiya ha ha çi ya? Kurban Ev gopal e. Heta niha te bihîştî ku ev gopal hana ev gopal bibe mar. No. Ev gopal dibe mar. No nabe. Allah Allah. Ev dar nabe mar newlo. Lê Mûsa pêxember tê hana me navê wî got Mûsa pêxember. Wextê got çû cem Firewn got ez pêxember im. Gopalekî Mûsa hebû. Firewn jê re got got ya Mûsa got ka em ê çawa zanibin tu pêxember î? Got belkî tu ne pêxember î, ka mucîza te, delîla te çi ya? Xwedê Teala ji Mûsa re got got ya Mûsa got gopalê xwe bavêje. Gopalê xwe halo avête wê erdê û bû mar. Ev gopal bû mar. Mêne tiştê ku kes nikare bike, kes nikare ana vî gopalî bike mar. Kes nikare vî gopalî bike mar. Lê Xwedê Teala gopalê Mûsa ji pêr wî miletî ve, ji pêr Firewn ve kira mar. Ê go ê go xwest heqîqetê nas bike, bawer kir ku rast e ku Mûsa pêxember e û yê ku li eks û înadê bûn weke Firewn û hevalê wî, got na wela ku ev ya vir e. Dîsa bi çavê xwe jî dîtin ku vir e. Haydî her pêxemberekî Xwedê Teala hinek mucîze dane wan. Mucîze çi ya? Tiştê ku kes nikare bike, Xwedê Teala ser destê wan çê dike. Fêmû? Kesekî beraberê ya wan bi mucîzat nîne. Yanî kes nikare berberiyê wan re bike. Mesela gava Mûsa ku palê xwe avêt guazê kima mar, kesekî nikarîbû bê wala em jî karin wilo çêkin. Wa sihîrbaza, sihîrbaza jî Got em karin wa jî bi vira, bi hîla tiştên çêkirin, lê gava bi çaviya Mûsa ketin, zanîbûn ku ew rast e, îman pê anîn. Wa sihîrbazê Firewn îman bi Mûsa anîn. Yanî mucîzatê ku pêxember dikin, kes nikare wan mucîzata berberiyê bare bike. 124 hezar pêxember rabûne. 124 hezar. Belkî zêdetir jî. Allah Teala wulqa pêxember şiyandina. Her zemanî ê ku îman bi wî pêxemberê zemanê xwe anîbê ew musliman e, ew li ser riya rast e, ew Xwedê Teala wî bê cenetê. Lê ê ku biya wî pêxemberê zemanê xwe nekiribin ew dibê kafir ew ê herê cehenemê. Tamam. Hêgî navê hemû pêxemberan nizane û Teala navê hemûa yeko yeko di Quranê de ji me re negotiye. Navê 25 e tenê gotiye 25. Ji nava wa hezar pêxembera 124 hezaran û Teala navê 25 e tenê gotine tamam. Êdî di va pêxembera de yê mezin pênc in. Ulul ezm Ulul ezm yanî meztirên wan pênc in. Yanî di va pêxembera de yê herî mezin pênc heb in. Xwediyê sebra mezin Ulul ezm xwediyê sebra mezin pênc in. Yek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev yek. İbrahim, Musa, İsa, Nuh pêxember Muhammed, İbrahim, Musa, İsa û Nuh pêxember. Tamam. Yên Xudan ummet jî 313 in. Bisekine. Ha li bira vê sekine 313 in. 313 hebin. Te fêm kir? Ê ku wilo ummeta wa û kitaba wa ha yanî Resûl ji wan divê Resûl. Ê ku emrê wa teblîxê hatiye kirin ewana jî çend in? Ê ku ummetê wa hene ew jî 313 hebin. Êdî meşhûr sih in. Ê meşhûr erê. Ya ev sî jî 25 tam pêxember in eva dê ev pêncê dî jî hinek bê pêxember in hinek bê na wela welî ne qencê Xwedê ne. Yek Adem. Adem, Şîş, İdris, Nuh, Salih, Salih. Salih, Hud, İbrahim, Lut, İsmail, Yaqub, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Şuayb. Şuayb, Musa, Harun, Yuşa, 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 İlyas, Aleysa, Elyesa, Elyesa, Zülkifil, Şem'un, Şem'un, Eşmu'il, Eşmevi, Eşmu'il, Yunus. Yunus. Dawud. Dawud, Suleyman, Zekarî, Zekeriya. Zekeriya, Yehya, Uzeyra, Uzeyr. Uzeyr, Îsa, Muhammed, sallallahu Sallallahu aleyhi ve sellem. aleyhi ve sellem. Yani ev pêxemberê dawî Muhammed e. Piştî Muhammed re aleyhissalatu vesselam pêxember nema tê. Zeydî 30 heb li navê wa got. Lê ha ev weka mesela ev Şemûn û Eşmewîl û ez ji te re bêjim çê navê wî Uzeyr û ez ji te re bêjim kî dî Yuşa û şî kî dî Avana weke welî ne fêm kir. Avana ne heqîqî yanî îxtîlaf di wa de heye got bê wela pêxember in na. Yê ku heqîqî pêxember in 25 heb. Fêm kir. Avanê dî welî ne qenc ne Allah Teala ne lê hinek bê belkî ew jî pêxember in. Ey dî dîsa Allahu alem Allah Teala çêtir zane. Bes heta vê dirê em ê bidin sekandin. Ruknê çara Ne çare bawriya baweriya pêxemberana pêxemberana pêxemberan. Her zamanekê Xuda însanekê pak pak kiriya kiriya. Ji gunahan ji xelqê wî zamanê ji bo xwe kiriya. Ji bo xwe kiriye pêxember. Mucizat, mucizat. Mucizat daye wan. Daya wan keser Daye wan kesekî. Asekî pê ve neka. Mucizat daye wan. Haydi bir bisekina. Ki mucizat mucizat daye wan. daya wan Ev cümle kır. Bir Mucizat daye wan. Hadi bir. mucizat dayan wan. Dedi kesekî beraberiya wan Kesekî beraberiya wan bi mucizat mucizat nîn. Ha ev jî tê bir bisekina. Kesekî ku berberiyê buhare bike weke wan mucizat çê bike nîne. Tamam. 124 hezar pêxember zebûn Rabûne. 124 hezar pêxember rabûne. Ulul Ulul azm. Yani Mezintirînê wan mezintirîya wan pênc in. pênc hebê herî mezin in. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İbrahim, Musa, İsa, Nuh pêxember in. Ha, te li vir jî bisekine. Yên Xudan ummet jî Yan Xudan ummet jî 300 313 in. 13 in. Yê ku ummetê wan jî hene ew jî çend in 313 hebin. Yani Meşhûr in. meşhûr seh in. Yê ku meşhûrê wan jî 30 hebin. Yani. Adem, Şiş, İdris, Nuh, Salih, Hud, İbrahim, Lut, İsmail, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şeyb, Şuayb. Şeyb, Musa, Harun, Yuşa, İlyas, Eley, Elyesa, Elyesa, Zülkifil, Şem'un, Eşmu'in, Eşmevîn, Yunus, Davud, Süleyman, Zekeriya, Yahya, Huzey, Huzey, Uzeyr, Huzey, İsa, Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yuşa, sellem. Elyesa, Ev Yuşa, Yuşa, û Şem'un, Şem'un, Eşmevîn, Eşmu'il, Ebu Necem, Yuşa, Unesi, Yuşa, Yuşa, Şem'un, Eşmevîn, Uzeyr, Huzey, û Elyesa. Ev Yuşa û Elyesa û Şem'un û Eşmewîn û Uzeyr avana ne pêxember in. Avana ew jî welî ne, qencî Allah Teala ne, hinek abdê Allah Teala'yê salih in. Ew ne pêxember in lê navê wan di vir de jî gotiye yani ew ne pêxember in. Yê ku pêxember in ew 25 heb. Tamam. Ana 30 heb. Navê 30 heba ji me re got. 25 awana tam pêxemberin avê dî welî ne qencî Allah Teala. Tamam. Neka dîsa bêje. Ruknê çara baweriya pêxember ne. Pê, baweriya pêxemberan e. Her zemanekê Xuda însanekê pak kiriya ji gunehan. Erê ji gunehan. Ji gunehan ji xelqê wî zemanê ji bo xwe. Kiriya ji bo xwe kiriye pêxember. Ji bo xwe kiriye pêxember. Mucîzat. Mucîzat dane wan. Daya wan kesekî. Êdî bisekina. Evê daye wan kesekî. Vê kesekî pê ve neka. Mucîzat daye wan. Wan. Îstir bi bisekin. Mucîzat daye wan ka bêje mucîzat. Mucîzat dayan wan. Êdî tê bê kesekî beraberiya wan. Kesekî beraberiya wan. Bi mucîzat. Mucîzat nîne. Nîne. Kesekî ku weke wa karê mucîza bêne nîne. Mucîze çi ne? Mucîza ew ê ku kes nikarê tiştê ku kes nikarê bike. Mesela ev Mûsa pêxember ku palê xwe li behrê da û Xwe Teala behr ji wan re qelişand û derbasî wî alî behrê bûn. Mesela Îsa pêxember însanê bi kor bi izna Xwedê Teala çavê wan rehet dikir. Yekî kor bana, î lal bana, î î keçel bana, î kulek bana, î seqet bana bi izna Allah Teala wan rehet dikir. Yekî mirî bana bi izna Allah Teala sax dikir. Xwedê Teala ev mucîze çima dabûne pêxemberê xwe? Ji bo ku milet baweriyê bi wan bêne ku va pêxember in. Ê wextê ku ev mucîze destê wan de nebana milet bawer nedikir. Dîsa va kafira hineka jê bawer nedikir. Digot ev ya sêhr a. Dîsa hineka bawerî pê nedanî. Tamam. Êdî mucîza pêxemberê me jî ya herî mezin Quran e. Ev Quran mucîza pêxemberê me ye. Yanî kes nikarê kîtabeke weke vê kîtabê çê bênê, binivîsênê, bêjê. Wê çawa kopalê Mûsa mucîze bû, kesî nikarîbû kopalekî weke ê Mûsa bike mar. Quran jî kîtaba ku Allah Teala ji Muhammed re ji pêxemberê xwe yê dawî re şandî, ev jî mucîze kewno ye. Ev 1400 sal zêdetir in kes nikarî kîtabeke weke vê kîtabê, sûretekî weke wê, ayeteke weke ayeta wê kes nikarî kîtabeke weke wê çêke. Ev jî mucîze ye. He? Rêga mucîze mucîze ew ji cem Allah Teala ev ya rast e lê sihir heram e. Ev sihirbazî tê cana televîzyona de sihirbaziyê dikin. Ya filîmek heye filîmê sihirbaza. Te dîtiye bê Selêna. Ha ha mesela ew sihra ku televîzyonê de ew Selêna Melêna dike ew heram e guneh e. Sihir bi xwe ye ne bi rastî ye. Tamam. An sihir guneh e. Însanê ku sihrê çêke ew ya gunehekî zeh mezin dike. Ew însan dibê kafir. Gerem wê sihirbaziyê neke. Te fêm kir? 124000 pêxember rabûne. Ulul azm. Ulul azm yanî yanî meztirînê wan. Meztirînê wan pênc in. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî pênc hebê xwediyê sebra mezin ê ku zehf wilo sebra mezin kirina pênc heb in. Ev ew kî ne? Muhammed û Îbrahîm. Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Nuh pêxember in. Yên Xudan ummet jî. Yên Xudan ummet jî. Yanî Resûl jî 313 in. 313 in. Meşhûr. Meşhûr sih in. Adem, Adem, Şîs, İdris, Nuh, Salih, Hud, İbrahim, Lut, İsmail, Yaqub, Yusuf, Eyüp, Şueyb, Musa, Harun. Yûşeh, Îlyas, Elîseh, Zulkîfil, Şemûn, Eşmûîl, Yûnus, Dawûd, Suleyman, Zekeriya, Yehya, Huzeyr, Îsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam sallallahu aleyhi ve sellem. Ê de baş. Tamam. Meşgul çend carna ser herim. Erê erê gelê temaşevana gel hoşgibira nêja dersa Muhammed Emîn jî. Her peyvî zimanekê ji bo wan kiriye pêxember mucîze daye wan kesekî bereberî bere. Kesekî bereberê wan. Kesekî bereberiya wan Got mucîzat nînin. Yanî kesekî got berberiyê bi wan re bike. Yanî got karibê weke wan mucîzat çêke nîne. Tamam heçî sehîrbazî her kes karê wa hîla bike. Sehîrbazî hîle ne, bi hîla çêdike. Ne got bi rastî jî mesela te dîtiye televîzyonê de carna wilo di nava pakêtekê de kevokekê derdixin. Te dîtiye? Ev bi vira ne bi rastî. Mesela kaxezeke destê wa de wê kaxezê dikine pere. Ma bi rastî ya? Ew sihr e go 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 bi rastî bana. Ê naxwe va sehîrbaza wê kaxezê dinyayê hemû ji xwe re kom kiribana. Wê anîbana malê û wê kiribana pere. Ê naxwe wê ji hemû kesî zengîntir bana. Wê rahiştibana qûmê û kevira anîbana wê ji xwe re kiribana zêr. Heke ku rast bana wê wilo kirine. Çima naxwe çê nakin? Ew jî zanin ku hîle ya. Ew jî zanin ku ne bi rastî ye. Heger bi rastî bana, naxwe her kesî xwe elman bane sihrê û wê kaxez û maxez û kevir û mevir wê ji xwe re kiribane zêr û pere û wê ji hemû kesî zengîntir bana. Êdî virra. Tamam. Lê mucîze bi rastî ye. Gava Mûsa kopalê xwe avêt, bi rastî jî Allah Teala kire mar. Fêmû? Yanî mesela gelî temaşevana em ji vê dimê ne ecêmayî. Yanî ka ka guhdarî bika. Yanî kopal kopalê Mûsa bû mar em ji vê dimê ne ecêmayî. Bê çilo ew mucîzeya ya ma he ehe ha ev findiq got bi vê darê ve çê dibê ev nehka ha got şîn didê. Ew sêv, ew pirteqan, ew mandalî, ew mûz, ew çîlek, ew kîraz, ew bacan, ew bîber, ew şebeş, ew petîx, ew gwîz, ew findiq got bi wê darê ve, bi wê darê ve çê dibê. Ma ev jî ne tiştekî ecêb e. Daîdê bê çawa kes nikarîbû kopalekî bikê mar de bila ana bi vî darî ve haydê bi darekê ve mûzekê çêkin, şebeşekî çêkin, petîxekî çêkin de bila dinya alem were nikarin. Ev jî ava ev jî mucîze ye, ev jî meydanê dixwênê. Avane hemû jî ayetên Allah Teala ne, yekîtiya Allah Teala hebûna wî, qudret û azameta wî bi me dine nîşandan. Fêmû? Aha. Mesela Salih pêxember zanê mucîza wî çi bû? Îdî her pêxemberekî mucîzeke wî heye. Qewmê wî got heke bira tu pêxember î, got ka bila ji vê latê devehek derkeve. Got bila Rebbê te ji vê latê kevirekî, lateke li wê dî weke lata qerê. Got ka bila devehek jê derkeve. Îdî dua kir, Xwedê Teala jî çi kir? Devehek ji nava wê latê devehek derxist. Êdî dîsa bawer nekirin. Hineka bawer kir û hineka bawer nekir û çûn pey re ew debeh gurandin, kuştin. Êdî Xwe Teala jî ezab bi ser wa de şiyand. 124 000 pêxember rabûne ulul. Ulul ezm. Ulul ezm. Yanî meztirînê wan. Wan pênc in. Ê herî mezin pênc heb in. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Nûh pêxember in. Xudan û Med jî 313 in. Meşhûr sih in. Sih in, meşhûr sih in. Adem, Şîş, Îdrîs, Nûh, Salih, Hûd, Îbrahîm, Lût, Îsmaîl, Yaqûb, Yûsuf, Eyûb, Şueyb, Mûsa. Yûşe'h, Îlyas, Wala hevalê me tîne xulqiyeta erd û asîmana, xulqiyeta asîmana ji xulqiyeta însanî hê meztir a. Ana bedena însanî ew îç organê wî, qelbê wî, kezeba wî, gurçikê wî, mîda wî, rûviyê wî, fatereşka wî. Deyî hê tiştê ji ba ecêbtir û meztir li asîmana ew gezegenê ku hena, ew stêrkê ku hena, yanî Mesela hinek stêrk hene belkî 100 carî li dinyayê meztir in. Navbera her stêrkê kîlometrê ronahiyê aşev dûr in. Yanî xulqiyeta erd û asîman e ji ya însanî Allah Teala dibê meztir e. Wela xelqu semawati wel arzî ekberu min xelqîkum. Allah Teala dibê xulqiyeta erd û asîman e ji xulqiyeta însanî hê meztir e. Kamila hevalê Ömer werê. Men haştira. Yine dendik. Nehku vakı. Tamam iyi serbest. Hadi sefu. Tamam iyi kare hani gabri kahun. Allah basar. İşte ne kadar. Ne olur beşlerim. Derici bigirim. Na na vî derî no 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 deriyê dinê bila vî vekirî bê. Ha deriyê derva. Dibe bê. Havali Ömer. مرحبا مرحبا اشترى. وي مرحبا اهلا وسهلا. چاوای. باش جان صاحبي چاوای. چاوی منی رحمه خدا دی باویتا. ايه تجي. مگو فرصة اشتكل. ها مگو. ام چنا عراقي ام خونا چنا عراقي. ايه باشا هرن. اما ام بي شراب اشكيت حرام يعني حلاله. Wala her Müslüman dibe go zanibe go harama çawa ne harama içki harama firotna wê neqliyata wê reklama wê hemaltiya wê her hawayî vexwarina wê her hawayî harama çawa ne harama. ما كم شباب قصيدة ما هناك دبي حلالة هناك دبي حرامة. Kesekî negotiye ji cahila pê ve tik kesî negotiye helala. دبي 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 دما چه زیه کش پر پیدا چترا هاولو جيت بيجنما. حرامة حرامة. نو نو. يعني تيجي زاني وحرامة. والله راسته. إذا باشا سيداي بتسوي لازم هيا سيبيني ما. تشابي من أهلا وسهلا. قدام دستيتا وقدرتا. أو غير مثلا شابا. أبي بياد عاش تسكت. ليش لازم. مرحبا اشترى خالي سيدا. أنا حباس أهلا وسهلا. شايت باش إن باش يا سامي باش. Ama pirsa işte kiriba. Bêje kerem ke. Ya vê TikTokê de ev tu xwe jî zanî ev tiştine welî beroja ev keçik meçikê wele rût û tazî û mazî dikevine Belê behsa pêxembera da dersa me ya îro ku me ji wî Muhammed Emînî re me got behsa pêxembera bû em ê hinek ayeta di derheqê pêxembera de em ê hinek ayeta hênin. Dibe ya benî Adema ey zarwê Adem îmma yatiyennekum rusulun minkum Muheqeq ji we re hinek resûl ji we re hatin ku ewan resûla yequssûne aleykum ayatî wê ayetê min ji we re qisse bikin. Yanî gelî zarwê Adem heger hinek resûl ji we hatin ji we re yanî ji nav we min hinek kine resûl ku wan resûla ayetê min qanûnê min ji we re bixwînin. Dayîdî femenî teqa kesê ku teqwayiyê bike yanî biya wa pêxembera bike biya wa ayetê min bike wa aslaha û tiştê qenc û baş bike fela xewfun aleyhim tirs li ser wan nîna wela hum yehzenûn û xemgîn jî nabin. Naxwe mêza Allah Teala dibê ey zarwê Adem ku Resûlê min hatin ayetê min ji we re xwendin kesê ku biya va ayeta û va pêxemberê min bike û tiştê emelê salih bike, ha ji wî re tirs nîna, kul û derd û xemgînî û mehzûnî nîna. Lê wellezîne kezzebû biayatîna, lê ew ê ku ayetê me li firrê biqulmênin, westekberû enha xwe qure bikin, ûlaîke eshabun narî, ewana hevalê agir in, hum fîha xalîdûn ew ê heta hetayê tê de bin. Ev ev ayet jî eşkere eşkere didê fêmkirin, yê ku îmanê bi her pêxemberê zemanê xwe de îmanê pê newênê, ew kafir a, ew ê herê cehennemê. Ya em vê tiştî dibêjin û nabêjin, hê jî hinek miletê cahil, hê jî hinek miletê cahil bawer nake, dibêne wala kafir jî wê çine cenetê. Ê ya wekî ku kafir jî wê çine cenetê. Ê na xwe Allah Teala pêxemberan ji bo çi dişênê? Ya pêxember şiyandiye ku tu biya wî bikê. Ayeta dişênê ku tu biya wa ayeta bikê. Piştî ku Allah Teala dibê ku ya ayetê min nekê jî tê çê cenetê ku gotibê. Ê na xwe çima ayeta dişênê? Ê na xwe ayeta neşêne. Ê wekî ku yê biya wa bikê û yê ku biya wa nekê hemû yê çine cenetê. Ê na xwe çima pêxember tên? Çima ayet tên? Qanûn heye ku tu biya wê bikê. Ya hesreten alel îbad Ey kul û derd û xemgînî û mehzûnî ji wa ebda re bê. Ma yatî min resûlin ti pêxember ji wa re nayên îlla kanû bî yestazîûn henek û tinazê xwe pê dikin. Ey wanê ku henek û tinazê xwe bi resûla dikin. Hey xemgînî û kul û derd û hesret li ser we bê. Yanî hûn ê roja qiyametê kul û derda bibînin. Hûn ê êşê, zehmetiyê, xemgîniyê hûn ê bikişênin, yanî cehenemê hûn ê bibînin. Yanî wê Allah Teala Resûl bişênê hûn ê henekê xwe pê bikin. Ne wilo? Ê tamam cihê we cehenemê ye. Got ana dewlet amirekî xwe, memûrekî xwe, qaymaqamekî, waliyekî, amirekî, polîsekî, memûrekî bişênê û tu biya Tu biya wî memûrê dewletê nekê. Tu biya wî qaymaqamî, walî û general û yüzbaşî, bînbaşî, polîs û tu nekê. Dewlet wê çi ji te bikê? Ê dewlet wê te ceza bikê. Ya wê bê min memûrê xwe ji te re şiyand, tu li ber memûrê min rabûyî. Normal memûrê daîrê tu li ber rabê yê bê tê madeke wê heye dibê li ber dewletê rabû li ber memûrê dewletê rabû ê te ceza bikê. Ya Allah Teala jî pêxemberê xwe dişênê memûrê xwe dişênê gava tu wa memûra tu qebûl nekê yanî tu wa pêxembera tu qebûl nekê cezayê te ceheneme ye cehenem. Vê ji xwe re zanibinî dî yaw. Hê jî hinek miletê cahil vî tiştî nizanê. Wa ma arsalna qableke minel murselîn Ya Muhammed beriya te ti resûlek me neşiyandiya îlla innehum leyekulune taama Her pêxemberê beriya te ku me şiyandî wa jî xwarin dixwar. We yemşûne fil eswaqî Di nava sûka de digeriyan yanî tîcaret dikirin. We cealna ba'dakum li ba'din fitneten Me hin ji we ji hina re kirine îmtîhana Etesbîrûne ka gelo hûn ê sebir bikin an na We kana rabbuke basîre Mesela yanî pêxember jî yek ji me ne. Ew jî ji me Ji nav eşîra me û qebîla me ku ma nas dikin ji bav û kala ve, ew jî ji dê û bavekî çêbûne. Ew jî weke me dixwin û divexwin. Ew jî weke me digerin, diçine tîcaretê li sûka digerin. Yanî ne hinek got bê melaîketin ji ezmana de hatine. Na. Ve kezalike cealne li kulli nebiyyin aduwen. Mînel mucrimîn, Her pêxemberekî me neyarekî wî ji kafira mucrim ê gunehkar ê asî me neyarê wî çêkirine. Yanî her pêxember neyarê wî hebûne. Ti pêxemberekî bê neyar nebûye. Çima xelk neyartiya pêxembera dikin? Evanê giregir û serok û mezin û zengînê wî qewmî yê wî welatî Ji bo ku ne li hesabê wa pêxember tişta dibêje dibine neyarê wî pêxemberî. Mana wê ev a, heta qiyametê alimê ku di riya pêxembera de jî bimeşin wê neyarê wa jî hebin. Îro alimê ku neyarê wî hebin milet jê adiz bê mana wê ew e ku ew alim rastiya dibêje. Gava milet hejê kir mana wê ew e ku Ew mala li hesabê millet diştexilî. Gava dewletê, partiya, cemaeta, zengîna, qirala, padîşaha hej wî alimî kir, mana guna xwe li hesabê wa diştexilî. A. Îlla neyarê wê hebin ji mucrimîna, ji mucrima. Yani însanê kafir, însanê zalim, însanê xirab, ê pîs, ê asî. Wa kafa bi rabbika hadiyen wa nasiren Ya Muhammed Rabbê te bes e ji hîdayetkirinê re jî û ji alîkarvaniyê re jî Rabbê te bes e. Wa rabbuka a'lemu bimen fis semawati wel arzî Rabbê te çêtir zanê ka kî li asîmanan û li erdê ye. Weleqed fazzalna ba'zan nebiyyîne ala ba'zin. Tiştê di erd û asîmanê de Rabbê te çêtir pê zanê. Û me hinek pêxember ser hina re girtina. Hinek pêxember me ser hineka re girtin. Yanî Allah Teala tiştine got dane filan pêxemberî nedane ê dinê. Tiştine got dane wî nedane ê di dinê. Yanî hinek pêxember di tiştine xwe de zêdê ya wayê dinê ne. Mesela Allah Teala bi Mûsa re xeber daye. Ev xeberdan daye Mûsa tenê nedaye wa pêxemberê dinê. Erê. Ulil Ezm tê niha me dersa eqîda îmanê de me got, me got Ulil Ezmê wa pênc in. Ê xwedî sebir, ê xwedî sebra mezin pênc in. Muhammed, Îbrahîm, Mûsa û Îsa û Nûh. Evane Ulil Ezm. Pêxemberê herî mezin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tamam. Dîsa Rabbê alemê dibe ya maşerel cinnî wel însî. Ey cemaata cina, ey cemaata însana! Allah Teala roja qiyametê wê bakê wan. Roja qiyametê di mehşerê de wê bê ey meşera cin û însana, ey koma însana, koma cina! Elem ye'tîkum rusulun mînkum Ma resûlin ji we nehatin. Ma di nav we de hinek pêxember min neşiyandin ji we re. Ma nehatin ku ev pêxember yequssûne aleykum ayatî, ayetê min ji we re qisse bikin, ayetê min ji we re bixwînin, ayetê min ji we re teblîx bikin. We yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza û we ji vê rojê, leqayhatina vê roja qiyametê we bitirsênin. Ma resûlê min ji we re nehatin ku we ji vê rojê re hişyar bikin, ji vê roja qiyametê. Qalû gotin, îdî wê bibêjin, Şehîdna ala enfusîna, wela em bi xwe şahidê ser xwe ne, got yanî Resûl ji me re hatin, we xerrethumul heyatu dunya, heyat û jiyana dunyayê wa xapand, we şehîdû ala enfusîhim, ew bi xwe jî dibine şahid li ser nefsa xwe dibê ennehum kanû kafirîn, ew bi xwe dibine şahid bê wela em kafir bûn, me wa pêxembera red dikir, me ew pêxember me. Erê, yanî ew bi xwe bê ya Rebî wela pêxember hatin lê me wan înkar kir. Em bûne kafirê bi wana. Me redda wa kir, me henek û tinazê xwe bi wa kir. A wê ew bi xwe îqrara xwe bikin. Evanê kafir. Zalike en çima Allah Teala Resûla dişênê? Dibê en lem yekun rabbuke muhlikel qura bi zulmin Rabbê te tu welatekî, tu gund û bajarekî bi sebeb zulma wa wa nabê hilakê wa ehluha gafîlun. Yanî ku ehlê wî welatî ji pêxembera gafil bin, em pêxembera neşênin çiqa zalim jî bê em wa nabine hilakê. Lê ku me pêxember şiyandin û biya wî pêxemberê me nekirin, em ê hê ji nû em ê çi bikin? Em ê wa bibine hilakê. Fêm û gelî temaşevan. Ka yê ku qemera şiyandina ha hevalê Ömer bila kerem kin. Ömer Hevalê Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Ömer Xoca ser çavan hatî ehlen ve sehlen. Soyad baş inşallah. Baş in can sağ Xwedê ji te razî be min baş bin. Gelek te rahatsız kin zanê min de. Na estağfurullah Xwedê ji te razî be. Kerem kam min aciz nabin. Ha hakikaten duruma cehala zehf zor ha. Vallahi barê cahila zaf giran e. Em çi ku serê şevê dî ez jî di weşanekê de bûm. Vallahi û billahi ku min çiya qul kiribana, min çiya hilweşandibana wulqasî ne zehmet. Heqîqeten Seyda dibêjin mo delîlekê dikarî 40 alimî hema tu 40 delîla nikarî cahilekî. Ne ku ji bo ilim zayîf e. Ji bo ew wek ehmaqa fêm e yanî fêmnekirin zehf zor e. Çünkü çi qat tu dibêjî hey alîkî dî va çî, hindî tu dibêjî alîkî dî va çî, nayî mo biştexilî ya ku zehf zor e. Yanî peyğamberekî digot, digot ez serim serê çiya ez kevira bime pişta xwe ez bigerînim min re rehettir e heta ez yekî ehmaq tiştî lê bime fêmkirin. Heqîqeten jî yê ehmaqa re cehalê zêde hedê xwe re ser derbas bûyî re Mokayê tiştî dî fêmkirin zaf zor e. Mesela Kur'an xwe dibêjî kafir naçin cinetê ê çima zora insanê Müslüman yê bêje Müslümanım çima zora wa çi yani mühim şaş yani. Bak mesela Kur'an aynı ew sure tam niha niha bîra nişan de jî aynı öyle bêjî. Bêjî inna Allah eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la'anel kafirine We'ede lehum se'ira. Bêjî muheqeq Xwedê Teala lanet kafira aniye, se'ir yanî ceheneme ji we re hazir kiye. Xalidîne fîha ebeda. Yê ebedî mînî tê de. Bak. Xalidîne fîha ebeda. La yecidûne weliye wela nesîra. Yanî wê dê ne arîkar û ne de dostekî xwe re tê de nabînî. Heqeten nabînî. Yewme tuqellebu fî narî Yequlûne ya leytenî ehtana Allah ve Hingê duê wedema nav êgir re çi û tê dibêjin xwestina me ew Resûl baniye. Hema hingê demekî feyde nadî. Hani heqîqeten bê em Müslüman bin, em ayetê wesa bawer nekin ma Müslümaniya me çira. Madem Rabbê Alemê dibêjî min lanet kafir aniye û seîr ware hazir kiriye û yê ebedî mîn ne tê da û rojkê rûyê wayê nav êgir de herî werî ew hingê bêjin xweskan Müslüman bana hani me îman Xweda û Resûl îmanî heye bêjin hani bêjî yê bêjin jî hani heqet ev tiştê çêbin ama cahila re ka tu çav difikir Yani ez destê min de ba min jî gota bila bütün emrê Xweda çêkirî bila hemî hene cenetê wê ceneta xweş tu çavî nedîtî tu guhî sah nekirî ev nîmetê mükemmelê tê de min jî dixwast. Hema Rabbê alemê düzenek daye vê dinyayê bêjî hûn min hûn çêkirine min nefs ev nefes qewet başka wê tişta min daye we ez vê Nexwazim. Heke we kir izna xwe dezim qama. Eger we nekir jî ceza. Yani gereke em hem tişta xwe de emr kirî jî bizanin, tişta gotî nekin jî em bizanin. Ji bo hep jî farz na. Malum e bêjin jî nekin em bikin ceza em xwe jê dûr bikin jî xêr e. Yani heqîqeten tişta xwe de gotî nekin sadece ji bo xwe de em nekin xêra wê jî zehf. Mesela Zekat farz e, sedeka xêr e, yani sünnet in. Niha tu malê xwe hemûşkê sedeka bikî we tu hîna xêr bistînî ama zekata te hîn îsto te da ew qas sedekê te ne hemberê wê zekata ma îsto te da ne tu dîsa cezayê xwe çêmişkî. Ama tu wê zekata xwe bidî ne hewce tu wî malê xwe seqat bidî sedeka bidî dîsa xêr te xwe dizanî xêr dîsa ji te re bidî malê te jî ji te re mîniya. Ya maluma tişta emir tişta farz qet qet suneta xêr. Ama hakikaten peygamberê me tavsiya ilm jî dikî. Mesela hadîskê de jî ya Ebazerê ya ta'alleme ayeten min kitabillah xeyrun leke min en tusalliye miyete rekat. Ji ya Ebu Zer ji herî kitaba Xweda xwe bialimînî ayetekê ji te re xêrtir e tu sed rekaat sunetê mêj bikî. Yani hakikaten jî ilim tiştî welê ye. Ji bo dixwazî ilim zamanê xwe derbas bikî. Hef xwezî hiş alimî İnsanê rêya Xweda de hiş bikî. Çünkü wê dinyayê te hiş kê bikî yê ji wara bî. Çünkü ev hişekirin jî gelekê ma yekê wabî yanî dev çênabî. Mesela niha ez bêjim ez hiş Xwedê û Resûlê wî dikim û man pê wane çin çêbî. Madem tu hiş dikî gelekê tê kewa. Mu hiş kê dikî kelima mu xweş dikî. Mesela niha ez hiş peygamberê xwe dikim gotineke wî gelekê xweş am werî. Çiqa aleyhîne min jî yanî çiqa min re nexweş jî bî gelekê ez qebûl Şelê dixwazî. Mesela çi qat tişkî nexweş jî pêşî min xweş mesela. Gelekê me hev re yani hev nexweş jî bî gelekê me da qurtî. Ja malum e kêmasiyê me heqeten zaf in. Xelk ya xweş nebêjî ne nexweş e gerekê xelk şîrete hev bikî hev şiyar bikî. Dê yekî şiyar çêtir e sed insanê xew da. Yani yekî şiyar bî kuvvetlîtir e sed insanê xew da. Yekî şiyar yekî şiyar bî karî şiyar bikî ema yê xew da nikarin yê şiyar şiyar bikî. Bica cahilên me gelekî jî heke xew dane xel an ji wan re nabêjî an yanlış kitaba dixwînin. Yani Na wa tu kitab nexwendiya wilo vir de wê de. Tiştek nim vir de ber guhê wa ketina. Di wê sohbetê de di wê ca yanî wilo li her deverê wilo tiştikek ber guhê wa ketiya di her civatekê de wilo bi cimbizê tiştikek ber guhê wa ketiya. Mesela navê mesela bihîstina got di cenetê de hûrî heye. Tamam xilas. Yanî ev nuqte tenê bihîstiye û bihîstiye ku ev pîrek dîsa li cenetê ku jin û mêrê hevdu herdu çûne cenetê, ev jinik dîsa wê bibe jina mêrê xwe. Ev herdu bihîst û xilas tiştekî dî nîne êdî ew li cem xwe ew li cem xwe xeyala çêdike yaw dibê ev pîrek li vê dinyayê bû a bi tenê bû ara wê mêrê wê nexweş bû. Keyfa wê ji mêrê wê re nedihat. Mêrê wê zilm û neheqî lê dikir. Û êdî bi ser de jî di cenetê de jî dîsa bê jina wî û bi seda horiyê wî jî hene weke sed heb hewiyê wê pîrekê. Bene ji xwe re wilo xiyala çêdike. Yanî ev pîrek li vê dinyayê ji xwe mêrê wê ti xweşî nedayê de û bi ser de jî wê li cenetê wê di cenetê de. Ewqa horî jî wê jê re hebin, wê derdê wa bi seda, bi hezara horiya jî wê kişênê. Yaw nizanê, nizanê ku di cennetê de kîn û buxd nîna, neyartî nîna, adizmûn tune ya, bêhntengî nîna. Nizanê ku heyata cennetê ne weke ya dinyayê ya. Yanî vî derdê ku li te dinyayê dikişêne te li axiretê derd û kul û êş û zehmetî û kîn û buxd û neyartî nîna, tuwalet nîne, mirin nîna. Ê vê dirê nizanê. Ê tu jê re dibêje jî bi serê wî nakevê. Ev sorî deh ta pirsîn navê rê teşkiya nav konuşma ev sor ew programa deh te de heye. Ev sorî ta pirsîn dîsa ca malma cahilî qetan zaf zor te gotî. Ama heqîqeten mesela şita badat bêjî cennet wacib e mo bawer bikî. Yani hebûna cennetê wacib e îtîqada mo. Niha bêjî li asîmana hefta. Mesela wî ku Yekî welê yekî wekê ne Müslüman Müslüman mübarek e diko cennet xwar e o za akida me Müslüman da cennet heta biqe asîmanê jor e. Pêjî axa wê zukur duğulun bêna wê miske duwarê zêr û zîvan e yanî avayê cennetê hemî zêr û zîvan e. En insanekî herî tê de merteba wî en hindik heftê du hewrî pêjî hebe. Yani hadisa da sabîte çünkü ew alimê ezikî jî ne berxwe estî. Herî kêm, Yani belkî zêdetir kî, belkî bi hezara be, bi milyona be. Yani en az, yani bêjî en az heftê du hûrî wiyane. Yani en merteba kêm herî cinetê heftê du hûrî wiyane. Ama ne ku insanê me yên hat çine Mesela basa mazba bêje insan ki herî cinetê bejna wî eyneke bavê me Hazreti Adem hunga cenetê de heye eyn qasî wî bî heftê zerayî bilind heft zerayî pehn yani her insanekî me herî cinetê heftê zerayî bilind bin her zira gelek kitabê me şehadet dibêjin 48 sal yani nêzîka bila 33 metre diyelim her bavek insanekî me herî cinetê 33 metre bilind bî nêzîka 3 metre û pehn bî û porê we qivircik çavê we kîtkirî û bîde heta kitap teker teker basît kirin yanî ne ku ez ba xwe dibêjim niha çünkü me neyîtiye me re tê gotin dema tê gotin bizane insan herî cinetê jî alima muhtac bî yê çima dema Rebbi alemê bêjî hey evdê min hûn çi min dixwazin ez bidime dîsa cihal nizanîn çi bixwazî yê bêjî alima ka çi bixwazin Mam hengê jî dîsa yê zane îhtiyaciya pê heye. Bêje gelî bira Xwedê Teala qeweta sed mêrî dî zilamekî hingê. Bak ne ku zilam eynî vê rastîya xwe vê zayîfiya xwe ve. Xwedê Teala qeweta sed mêrî diyê. Kanî sed mêrî karî bixwî, karî bixwî, karî cimayê jî. Yani çünkü jin xwe ber nagirî demekî. Yani na Reb alem her tiştî çêtir zan. Niha ez bêjim te Ya heyata cennetê ne weke heyata dünyayê ya. Arê. Uca Xwedê Teala qewetê diya Meşîn çünkü Xwedê Teala evdê xwe çêtir naskî gora ihtiyaciyê we tişta diwa. Mal me terî cinetê kesî pê rehsiz bî tişt mo pê rehsiz bî tune. Çemê şîr terikên, çemê hingir terikên, heta çemê îşkiyê jî terikên. Yani ew îşkiya navê ew kafur. Aleyküm selam Seyda Torabi aleyküm selam. Lezzeti diye îşkî jî heye ama îşkî mo pê serxweş nabiya. Ama bêje insan ki vê dünyayê ve vê dünyayê Cilê wê îpek in, geleke bo îpeka vê dinyayê me heram kirine, eger tu herî cinet tu cilê îpê jî xwe girî navê. Wêca malum e mo heramiyê nekî, mo sebrê bikişînî qarşiliqa inşallah cenetê de em ê wa tiştê xweş bibînin. Wêca Xwedê Teala me kerî wî ew însanê çine cenetê, cenetul mawa, ya cenetul firdaws, ya cenetul a'la, yani ceneteke wa en xweş deriyê cenetê heşt in, her deriyekî çekî ya kir xweştir e. Zamanı me en xweş belki ya peygamber abi cennetul ala bî. Em negihine wê dijî cennetul mewa jî xweş e. Cennetul firdews pê xweş e. Em orta cennetê. Ji gelî bira cennet qismê Belê mertebê cennetê jî ser hev re hene. Ji xwe cennet hemû xweş e. Êdî bi heseb îman û îxlasê yani muamelê salih dî hê zêdetir e. Aynı o sözü. Hevalê we Hevalê we Mele merheba. Merhaba seçama. Min ê sewal kê ji te sewal kira yaw. Kerem kan. Wexda em zewicîn û mere dev jina xwe berde ew zêrê jina me ê mere yê ya na ê jinê yê? Zilamê ku jina xwe berdê bê sûc û sebeb Ne jina wî dawa berdanê kiriya û ti sûc û sebeb tune ya. Jina xwe berdê ew zêr hemû jinikê re ne. Ê sûc û sebeb hebe. Eger ew riza xwe bidiye baş e. Zêr zêrê jinê ne. Tamam mela teşekkür. Yani. Go mehr kiribê lê hê bûk û zava bi tenê nemabin. Yanî mehr kiriya lê hê bûk neço mala zavê. Bûk û zava bi tenê nemane û rabû jina xwe berda. Hingî nîvê zêra ji mêrik re ne, nîvê zêra jinikê re ne. Zêr bi nîvî nîvî ne. Lê go bûk û zava mane bi tenê û go alayî de ez wê berdidim. Yaw dest dabîne dest nedabîne me ne tişê da. Bûk û zava mane bi tenê man. Rabû ku ez jina xwe diberdim. Ew zêrî dî bi timamî jinikê re ne. Nikarê ra jî qurûşekê jî. Erê erê seyda. Ya valê aslan bila werê. Kerem ka Osman. Merhaba xala Seyda. Merhaba se çavanı Mustafa. Çonî baş Seyda. Baş yani sabi xudiştan başım. Kerem ka. Kerem ka. Dengê te nayê. Ew zêr bijî nîvî tabîjî. Ya xala Seyda. Dibêje bêje. Ev te goş kira zêr dibe nîvî nîvî. Ew çawa çê dibe yaw? Yaw gava mehr kiribê lê hê bûk neçûbê cem zavê. Tamam. Bûk li mala xwe ya. Hê bûk û zava bi tenê nemaye. Û rabû ku ez jina xwe diberdim. A mehr kiriya û rabû berda hingî nîvê zêra ji mêrin e, zêr nîvî ji mêrik e nîvî ji nikê ne. Lê bû go bûk çû mala zavê û bûk û zava mane bi tenê û êdî go ez ê jina xwe berdim ew zêr hemû ji nikê re ne. Ha belê belê. Ulan pirsî ecebe ka çawa çê be te goşka dibe nîvî nîvî min go hala hala şiksa hê tine. Ê te kelîmeke tenê te bihîst, te serê meselê binê meselê te ji min nebihîst. Te guhê xwe nedayê da. Ha ew nîvî nîvî tenê te bihîst. Nîvî nîvî. Ê meselê tu nizanî çi ya? Seyda xulamê te me zê nû ketime ya. Ê ta tu nû ketî da. Bele Seyda bele xulam zê nû ketime Seyda. Xulamê te me zê nû ketime Seyda. Evet te jî. Eyvallah Seyda maliye ava. Seyda. Sen çavan ano sen. Ya Seyda sorikê te jî xerîba min hat ji te re bêjim. Bêje kerem ka. Insanekî tirî hebin Seyda. Ya tir. Ma camêrek tireke Dengê te zaf nayê ha. Zekata va tira çi ne? Te got çilo? Camêrek du tirê wî hebin. Camêrek du tirê wî hebin. Du tirê wî hene. Yê malê ne zekata va çi ne çi? Xwedê got ev zilam heme îş û karê wî ew a, pera didê ser hev û didê ji xwe re bi ereba û ti carî pere pê re namênin. Ew ê zikata wa ereba, wa ersa, wa filan ew ê bidê. Lê wextê ku hal wê ke wî yê tenê heye, pê ji xwe re îşê xwe dike, zekat lê nakeve. Ez wilo zanim lê heke di mezhebna de alim nedî tiştekî dibêjin ez wê nizanim. Seyda ne tiştek kira me şeriatê da. Kes nabî zekata tirak 4-5 tiracî tirî bo mal ticaret ayrı. Mesela ji bo ticaretê bikirî kesinlikle zekat çi. Ama sadece ji bo mala xwe 5 tirî anî bin zekat basê nagire. Ti kitap basê nagire. Ben ne nikarim ez nikarim zekat değişiyor. Çünkü ne nikarim imam Hinek hane vanê xwedî şirketa Ti carî ereba bi wan re pere bi wan re namên hema perê ku tên û dine bi ereba perê ku tên û dine bi ereba. Ê her tirrekê bi du bi du trilyona sê trilyona ya ewqa perê wan hene û di berîka wan de qurûş pere nîne. Zengîn in û pere ki di berîkê wan de nîn lewra perê xwe hemû dine bi ersa dine bi ereba. Eva weke ku bû tîcaret yanî. Êdî roja ku ew tirê xwe firotin wê zikata we bidin. Zaten ew kesine niha perê min mal da sala ser her ya mecbûr zekata yîtin. Ew çi beyt da. Vêca ji bo ticaretê jî kirî bin kesinin de zekata yîtin. Bas ji bo ticaretê bî welew kî çiqa hindik jî bî mecbûr bidin. Mesela niha kitabê pê şeriatê de basa pênc qisma tên bê zekat waç. Ne basa pênc qisma. Heywana sadece paz Baz û çêlek û deve. Yani başka kera naçî mesela. Hezar kerê te hebin naçî. Hezar hespê te hebin naçî. Ama sadece bêjim baz çî. Ne mesela. Baz û deve û çêlek. Yani zekata bi hepsê te heywan qismine de. Û ziraatê jî xurma, xurma hişk û meke mewcê bir de genim ücretçi. Mesela mesela yani tiştê çi mesela kızına jî naçî. Kızın insan gibi biçinî çıka karê wê jî hebî lê naçî. Çünkü kitap basın nakî. Ya tiştin hene mesela kitap basın nakî bu bêjî lê çi gerek mu naş var. Kutu hakikaten ha Valla mesela Seydam bu delil Vakit mezhabe Hanifiya da mesela mezhabe Hanifiya de fındıqa jî û fıstıqa jî û bihîva jî û heme çiqa tiştê ku erd şîn bike li wa diçe. Pembû bê mesela li cem me li pembû nakeve lê belê li ba Hanifiya li pembû dikeve û ya ba jî ew e. Tamam hevalekî dî bênin. Hı? Alo. Kerem kan. Seyda selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Millet tek şart ya Seyda. Kerem kan. Vêga ku meriv here camiyê te dî mala wextê cemaet dest pê dike te dî tê rik'eta sonê meriv hê nû niyetê tîne dibe teba îmam xêra wê eynî ye yoxsa na? Na xêra wê ne eynî ye yanî te çend rik'et mesela yekî çar rik'et pê re kirina û yekî du rik'et pê re kirina. Tu çiqa rik'eta pê re bikê xêra te zêdetir e yanî. Tamam tu gihayî xêra cemaetê. Lê çi qatir zêdetir tabiî wî bûbê te rik'et pê re kiribin xêra te zêdetir a. Erê. Erê. Yani tu dibê tu dibê meriv gihîşte ya sonê ya Kuro mana teba îmam mana teba îmam yanî Ez jî tabiî cemaetê me xêra cemaetê ji te re hat. Lê malum êdî çi qat zêdetir tu bi îmam re te dewam kiribê êdî xêra te hê zêdetir a. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hemalê emre. Ez bulam çawa it baş rahat inşallah. Wala canê saxbê Xwedê ji razî bûn çawan û baş inşallah. Tê zêde zeyda Xwedê ji razî be. Estağfurullah Xwedê ji razî bê. Tu ji Ereb kendeyî. Ez zêde ji Ereb kendê me. Ser çavê min re ehlen ve sehlen. Ser çavê te ne Seyda Qerepêçê el migo meldawiya te pir mêj girê Seyda. Va ser çavê min re ehlen ve sehlen wela rast el Qerepêçê bûm. Ez jî li wa dira bûm. Yanî welatê min î di dua bêja ev welatê Bismilê Batmanê el wa dira mezin bûme min li wa dira xwendiya. û min li wa dira zaman zehf derbas kiriya. Seyda bawer kî însanek ez ser bêjim însanekî meriv car kevdû bîne heqeten car kêm tenê te dîte û gerçek ten jî wellahî kêfam ser tê û ez yayîna te jî taqîb dikim. Yani Seyda ekem bi saete hebe zê çend çend kelîma bêjim. Kerem kam. Seyda ana va bekî Metîn jî Metîn û bekî ana vêga diyayînê de be. Seyda ana însane warê ware muhatap nebe. Wellahî yani ez yakıştırmış te nakim. De heyfa te û tu bî însanê dikevî ew kê. Yani ka yani resmen yani dalga geçmiş yani yani ka hareketi ne zamanı ama Beni. bak rast dedim. Aval vereci belki ana dengem Fakat- ay be. Rast e xebera te. Zanê çilo. Eseyda. Ana gava yek werê. Ez jî li eynî li têla wî li tembûra wî xim, el bayê wî lê xim. Ez weke wa bikim, ev ya hingî çê nabe. Lê piştî ku çiqa îne di rê de jî bê, çiqa îneyê qenc jî bê, çiqa muxalifê Îslamê jî bê, çiqa gotinê wî tersî Îslamê jî bin, lê ku el bayê wî lê nexim, el hesabî wî lê nexim, ez ya rastiyê bêjim û ez tewîza nedim, ev hingî înşallah dibê tu gunehê wê nîne yanî. Ha ku werê, mesela werê vê derê. Û girgirê bike û ji xwe dayîm girgirê dike. Û yê bê filan tişt helal e, filan tişt heram e li gorî xwe. Û ez jî ez bê erê erê û ez pê re bikenim û ez pê re li govenda wî bixim. Ez jî li bayê wî lê dim. Welat bê ev ya çê nabe ez jî bûme hevalê wî guneha. Lê piştî ku hat we cewaba wî bidim. Welew çiqa guhê xwe nedê min jî yanî ew guh fam neke jî êdî hinek însanê dinê ku ew şibet serê wa de çêbûye ji bo ku weke cewabekê ji wa re çêbibên. Ez bê înşallah di vir de tu guneh wê tune be yanî. Seyda ez Gulam ji xwe zaten tu ji me bêtir zanî ez vî jî derbêjim yanî ana mesela me bi însan tê seyda yayna te zanî ji xwe re pirsa dikin ez ser bêjim vî şikilî helal e heram e vir de wir de yanî bi xweşkayî ez ser bêjim yanî mesela gotina dixe ber didî li te godarî dikin yanî viya ne godarî dike nihar ne were îşî wî sadece girgire û weka wê yanî dûrî te dûrî te yanî Yani Erê wek wala. kawê ez çiwar ser bêjim wek kawê henekê xwe bi te dike. Weke qeşmeriya xwe min bike. Erê seydanî ez xulamê seydayê xwe me yanî kêfa min pir ser tê. Estağfurullah. Yani here hel hereketî wî heqet ne jiyayî ne hereketin yani ya. Ê ne Ez hiç neacbînim. ê ne dizanê bi her teqlîd însanên ed bê piştî ku te li bayê wî lê nexist. Ê ne dibê ku werê gotin û ê naxwe ez ji wî re nebêjim ji wî re nebêjim. Mesela ê Ê kafirê kafir eşkere eşkere ne yanî îslamê ne kafir in ma ne gerem ho bi ware jî tişna teblîgatê bike Belê seyda. ji ware jî tişna bêje her çiqa ew fêm neke hineke dinê ku ew şibet serê wa de hene belkî înşallah ew ji xwe re îstîfadê jê bînin. Ê ew ê kafir go newê. Mesela te go te go metîn em jî em ê ornekê ser metîn tênin. Metîn li erebê siwar dibê Jineke Alman tê di rex de, di rex mana wê de li erebê siwar dike û di bakê min dibê mala Abdullah bê ha va filan kesê navê wê keçikê dibêje û berê qemerayê dê diya wê diya wê jî pencerê dê destê xwe davêjênê dibê aha va diya wê aha va ye ew bi riza wa ye dibê maya te çi ye dibê mayî dî ji te re çi ye dibê Divê alan veren memnûn nizam çi tiştekî wilo dibêjê. Erê. Yaw eva ev gotin normalda yanî seresera got ji cahila re bêjê bi aqlê cahila ha yaw ê bê yê bi serê wa kevê bi hezara însan wî însanî guhdarî dikin Belê. wê we nexapandin. Ê ez mecbûr im êdî cewaba wî bidim ez bê heyra bi riza te jî bê bi riza wê keçikê jî bê bi riza dê û bavê keçikê jî bê. Ne bi riza Allah Teala ye. Allah Teala qebûl nake ku tu wê keçikê re hûn heneka bikin, hûn mêne bi tenê, hûn hevdû maç bikin, hûn destê xwe bidine hev. Welew zinaya mezin çênebûbê jî ev hereketa we ya dinê jî heram e, guneh e. Aydî ji bo ku ez bi wê wasîteya ez cewaba wî bidim, welew bi serê wî nekeve jî hinek însanê ku jê bawer kirina Ji bo ku ez wê şivê serê wa derbixim weke cewabekê ji wa re çi Ji bo wê niyetê yani yani ji bo düşünca wî fikra wî en azından mesela êl terafî wî ne belkî hebkekî xwe dûrî bikin. Belê. Ê Seyda ana ez ser vî şikî dibêjim yani bawer kî îro yekî îro yekî ne Müslüman jî were were yayîna te En azından wek mesela dibêjî yanî temam yanî belkî ji fikra xwe gerî çekilmiş nebe en azından yanî dînlemîş dike ez te bêjim va ez yayîna te sürekî takip dikim yanî Seyda viya ne gotim serî wî diçe nar newre serê sibê heya êvarê cêr dibêjî boş yanî boş boş. Erê wala. Boş. Wala wile. Ava dewarin cana jê derî di rê de çûn em erebê qonayê dixin em dikin nakin eyb eybeyê xwe bidin alî ema zeman dikî nakî boş e te serê sibê heya êvarê tî jî bikî boş e îca ew jî enî vî şikiliyê bi xwedê seyda îca ez seyda ez yanî gotinan vî şik derbêjim yanî ez saygîya min ji te re sonsuz e û wellahî kêfa min pir tê yanî îsanê warê ez heyat karibî xwe dûrî wa bikî çêtir e seyda îca tu ez serbestî seydîm taqdîra te ye. Xweda ji te razî be. Ya ew guhê xwe nedê me jî înşallah ez bê hinek kesê dinê bi wê wasîtê malûm e ku hinek însanê xerîb xerîb texlît texlît newin mijar ne nû jî nabe bin. Êdî mo nizanim wê çilo çêbê. Ha wasîta wilo em ê cewabekê bidin de înşallah hema ew fêm neke jê neke dinê wê fêm kin. Seyda bawer ki yanî tê yayna te heqe te jî yanî Yani warê wo xeberdan her hingê hereketî dû wî ez insan Qur'an zoran biçe Seyda ez pê as em baştir rast bêjim. Belê. Ey Xwedê Peki Teala me hak. tamama islah bike Xwedê Teala me ji Amin. rêya rast dernexe inşallah. Çi bêjim Seyda? Awa sela xwa Seyda awa sela xwa te. Meri ji vê selayê Ê? îbret ava sela li ba me xwa te. Min got meri ji vê selayê îbret almîş neke yani heya sibê waza jî bikî boş ye Seyda. Heqa yani ava min ava sela xwa ava yek serê xwe danî. Deng tê te Seyda? Erê erê. Seyda Erê Ebdî wala. tiştê me ye Seyda zamanê min min got qisitiye Seyda. Ê de ser çavê min. Ser çavê din Seyda. Xwe Teala Hêviya dahat rehmetiyê dikim. bidê. Xwedê Hur te bê. razî be. Rehmet dê bavê te Mecbûr be heta Seyda. Ereb kendê em silafê xwe rê dikin. Xwedê rehmetiyê Aleyküm bidê we û selam. ser çavan. Ser çavê me ser têm sê te hêviya dahat dikim. Selam Hur aleyküm. bê ser çavan. Aleyküm Selam selam. aleyküm. Aleyküm selam. Ma Seyda evî Ha can xeyre dîno. bêjin mo bêjî feyde nadî xelkê wisa feyde dî xelkê day Seyda. Niha min sêdeke Hazreti Elî jî tê ven bî çi. Selam aleyküm. Dibêjî heta Aleyküm selam nebêjine ve rahmetullahi ve alima berekatuh. çima we ji wan re Çavayı. Başın can sabi Xwedê ştan me başım. Ya Seyda me şeşter bigote ya. Bêjim. Ya Seyda çar roja ez ez xewlê dibînim sadece ez xwînê dibînim bê ge tu xwînê birjîni tu xwînê nerjîne zê te bikujin. Na na biya xewna neke dev dev ji xewnê berda. Hiç pey xewna nekeva pey xewnê nekeva. Na na rakeve xoce. Ne te ji xwe re te psikolojîk men te te ji xwe re kiriya wilo te bawerî pê aniya. Ne fêm kir. Ya mesela xewnê nexweş mo nabêjê. Hoca Gava te çar xewneke hoca çar roji ev ev insan tê min. Xwe dike çar şikila tê min nehel ez rakevim yani. Tamam de sedaqekê bide Sonra tu ne dem te mecbûrî pata lê de sedaqekê bide Ben çi ji heywanekê min dixwazin bigirêna hoca. Hoca. Ez nizanim mana mana xewna Ha ne kuro hoca. xewn her xewn mane lê nakeve. Xewna ku nexweş Mesele bê mo wê mesele dibe xewnê ke tu nabêjin xwînê deka guhê xwe birjînî. bide min Mesele tu zan bê çi? deka guhê xwe bide min Dibe deka ke guhê tu xwe bide xwînê min. birjînî. Tu xwînê nerjîne bê te bikujin. Na na nikare tiştekî ji te bike no no. Ka bisekina. Ana guhê xwe bide min. Tişta ku Allah Teala ferz nekiribê di xewnê de ferz nabe. Ana tu mecbûr yanî ferz e ku însanek mevlûdekê bidê xwarinekê heywanekê bigirênê û bela bikê na ne ferz e. Piştî ku Allah Teala di Quranê de ferz nekiriye Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam negotiye di xewnê de Ê tamam de guhê xwe bide min. Ew ferz tiştek te ferz nîne. Di xewnê de li dîn tiştek nayê zêdekirin. Bi xew bi wasîta xewna tiştek ne kêm dibe ne zêde dibe. Li dîn emr ne nû, ferman ne nû nayên. Êdî guhê xwe bide min. Xewna nexweş canê nebêje. Xewnê nexweş, xewnê bi tirs nebêje. Û got ji xew rabûyî got xewna te nexweş e, sê cara tif ke milê xwe yê çepê. Bi ya Rebî heza min bike ji şeytan. Gule de ka ez xilas kim lo. Tam müsaade bike ya. Tamam Seyda. Hê min mesele xilas nekirî tu min dexne. Gava tu ji xew rabûyî. Te xewneke nexweş dît. Tu bike aliyê xwe yê çepê sê cara tu bike milê xwe yê çepê. Wilo be ya Rebî hafza min hafza min bike ji şeytan û ji şerê vê xewnê. Ya Rebî hafza min bike ji şeytan Ez xwe bi te muhafaza dikim ji şerrê şeytan û ji şerrê vê xewnê. Sê cara wilo bêje û xewna xwe ji devê xwe dernexe, xewna xwe nebêje, ew xewn çiqa tehlûke jî vê zerara wê nagihê te û xilas. Ava mesele qediye. De ka êdî bêje. Ja xoce tu zan çawa yî xoce? Çar heb şikil însan tên bi xoce, çar şikil. Ene me got nebêje, nebêje, xewnê nebêje. Û biya xewnê jî neka. Şer bibêje, şev me ditirsîne, nehele rakeve miyanî, ezûsizî. Welo te ji xwe re te xwe tirsandiya, te psikolojîk men te xwe tirsandiya, te ji xwe re mezin kiriye îş. Erê tiştekî neka, ne hewcê ti tiştî ya û ti zerara wê înşallah nagê te. Ne hewcê tu ti tiştî bikî. Ela Xwedê ji min jî gotin Seyda sewal bike bi got ela bê ew ê Na çawa. na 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 hîç ji xwe re neke derd. Ji xwe re neke derd. Tu ne mecbûrî heywanekê bigirênê. Lê tu bigirênê jî tu ez yanî ba ne ji bo wê xewnê tu bigirênê jî bigirênê lê ne ji bo wê xewnê. Ha xewnê xweş tu karê bêjê. Lê xewnê bi tirs xewnê bi tirs lê bo nabêjê. Qurbaneke em ê para bike em ê bidin feqîr meqîra. Em çer bikin. Ya tamam tu bike hê çêtir a û tu nekê jî tu ne mecbûrî bikê. Mecbûr gez wer bikim. Çawa? Gayretê neşiyetê de bikin. Belê. Seyda ez ne hez ki şiyet xeyredin kim. Na xeyredin abi. Dengê min Abi. Erê abi. Dengê min tê. Zanî dema te pal da, dema te razê, te destê xwe avête betaniya xwe dibavê ser xwe. Kitaba xwe baş kitaba surekî bixwîne. Kijan surekî bila ew bî. Surekî bixwîne. Îza Xwedê Xwedê Teala melekî revliyê te heta sibê ti bela ser te nayê. Yani ji xwe xwe te edet surekî kitaba xwe da bixwîne. Tabi ihlal. Ez dixwînim el mêj jî dikim. Ferq nake ama kitaba El mêja xwe jî dikim, el mêja xwe jî dikim, bê mêj nar erdê jî. Xwedê Xwedê Teala melekî ki görevî heta sibê ti bela ser te nayê. Ama bixwîne denemiş ke inşallah zarar ser te nayê. Bê mêj el nar erdê de be. Ez dînê xwe hez dikim. Ya Seydayê Torabî bira. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn çawan baş in? Seyda Ömer Hoca, Kekê Xêreddîn, Dilbirîn, hevalê me li wê derê tev. Ew de baş in inşallah. Xwedê Teala Hevalê Ömer Xoca tiştekî dî dibêje ez hineke dî bênim di weşanê de ev hevalê Ehmed jî di rêzê de ye. Hevalê Belê Seyda kerem ke me gotina te birî. Xwedê şo rejbe. Estağfirullah. Têga ji xwe min xeyr hed endam lî dibêjin ev em ser cê dixwazin weka gotî hevaltiya seyda bikin. Xwe Teala şo razî bê hevalê kekê Dilbirîn û dostê me yê din ê tev jî. Û seyda em lê bolina xwe dixwazin. Em vê me roja ewil gotiye. Em vê nesiheta me qet'iye ne ji were em ji îstîfade bikin. Lê feqet carna jî em xwazin istirahat bike û ya xwe 5 deqekî Baş e Seyda. van hevalê me heqîqeten ew mesela xewnê zaf ji xwe bersiva xwe dikir ji xwe ya dinê ji we got. Dedi Peygamber aleyhisselatü vesselam dibe welem yebqa minen nubuwet illa el-mubashshirat Dibêj peygambertiyê tiştekî nemaye eser nemaye ber peygamberê Xuda aleyhisselatü vesselam gaval Hoca selam aleykum. Ve aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoca tu Hoca tu çawa tu rahat e? Xwedê ji te razî be can sabe Xwedê ji te razî be. Hoca rehme li bavê te, rehme li bavê te ez ki tek tiştekî ji birayê xwe re bêjim. Tê nexeyî di newsayî. Ra bêjim. Tê hoceyê tê durust xeber de. Tu huqas kana vehza ve didê li ser înternetê. Ez ki tiştekî ji te re bêjim. Te rojekî Qur'an danî ber destê xwe û te sûre xwendî û te tercüma wê kirî xoce. Tu Ev ji kengî ve tu min guhdarî dikê? Tamam tamam. Tu ji kengî ve li min guhdarî dikê? Vallahi çend saet in tu li min çar meha heyî tu wer min niha xoce rehme li bavê te. En tiştê gune Ev çar meh in tu li min guhdarî dikê? Hela ez ber xeber bide. Ana tu Qur'anê Sûra wê veke, sayfe sayfe bixwîne û ji miletê re bi kurmancî tercûme bike. Diha ne baş e? Seyda. Seyda ka çi cevabê bidime vî? Ez nizama çi cevabê bidim. Erê. Hoca Dibê dibê çar min Seyda dibê çar min el te guhdarî dikim. Dibê ez çar min te guhdarî dikim. Dibê wekî got xoceyî daha me Qur'anê dêne ber xwe û bixwîne û tercüma wê kurmancî bêja. Min qe rojekî nerîgê te hema Qur'an day tu wer li masê û tu li benda ewa yî. Tu tu wer rûniştî a filan kesê wa got jina filan kesê ya xoce ji boy riza Xwedê dîn ser Hetê xulamiş nekin ya. Ez dest nû yê te Keke Ahmed. Keke Ahmed. Dengên tê te. Ha bra. Ha. Keke Ez tembûrê didim. Ev çar mehê min e min guhdarî dike ji te re tembûrê didim. Ez kilam û strana dibêjim. Ê tu çima ji ezbere hema bê xebet û tu sewa pera û li vê derê mile ji te re hediya bişînî û tu sib gotina. Ha xoca. Keke Ahmed. Keke Ahmed. Ca ji we dikim. Navê Seydan o, navê Seydan. Deqekê xeyr xwe misade bikin. Keke Ahmed dengên tê te bira. Erê bira. Birêne ez ê bi Qur'anê cewaba te bidim. Meselê şe em dewam jî Ha me zêde ye. çavê min. Çavê Ez ê min bi te. Qur'anê Tu cewab tu roniya min e. Estağfurullah. Ez ê vêga birêne Kekê Ehmed. Yani hêviya me ev e em ji heqîqetê qet'iyên dernekin. Birê we emir kir we got nexeydin û sem qet'iyê naxeydin. Seyde jî Na nexeydin. wala nexeyd. Dîn dîn de xeydane tuneyî. Ew jî guhdarî bike. Birê Xwedê Teala ewil wiha emir dike. Ayetkî de dibê Estağfirullah wela taqfu ma leysa leke bihi ilm. Ew tişta ku elmiyeta te pê tenê bê li serî nesekine. İnne sem'a muhaqqaqê guhê mirov wel besara çavê mirov wel fuada kullu ulaike kana anhu mes'ula. Evana tevê sual jê bê kirinê. Wê bêje guhê te çawa dît, çavê te çawa dît, wê qelbê te çawa bî qebûl kir, aqil kir. Özel vê derê em ji bonê Allah Teala em dibin şahid ev seyde hanê xizmetê ji dîn re dike. Birê zikir yek parçekî zikir yek ji waz û nesihet e. Lê vê derê mixabin hûn bi xwe jî dibînin çiqas qeder neyarê vî dînî însanê ku zimanê xwe dirêj dike nahêlin seyda xeber bidin û dewamlî xirxirê dikin girgirê dikin. Kekê min ê Ehmed zemanê Pêxember aleyhî salatu Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aleyhî salatu vesselam. Deqekî. Kerem kin. Hûn ê tişkî bêjin. Hûn misadet kin. Erê, te rehmê li bavê xwe bîne, niha birayê min. Ez bi xwe ji Rehma Urfa Xwedê dê bavê me tevabî. ez li aliyê Qereçdaxê me. Birayê min. Belê. Welleh, wellehî Xwedê heq û şahîd e. Miletê me nexwendeyî, ne wisa yî tu Xwedê dikî. Belê. Miletê me gelekî wî Qur'anê naxwînin, nizanin tercüme bikin. Durust e ne durust e? Rast e, durust e. Durust e. Yani hinekî milet dibe havîn kofîkê didin serê xwe dibê em xocenin û na Belê. milet digerin. Belê. Dibê çi milet jê bawer dike. Ne wisa yî tu. Belê, belê, belê rast. Xoca xoca çavê min e saygıya min jê re ye. Xoca heqê xwe helal ke nexeyîde. Ay ah, ah, rahmet bê bavê. Kekê Ehmed, Ha, Kekê gava seyda. Bavê xwe meke. Xoca Rehma Xwedê bê ya bavê me qer teva bê. rojekê mêze mêze ara em xeberdanê dikin ew li cîkî di mêze dike. Ya rehme li bavê te. Rojekê Qur'anê deyni Qur'anê deyni ber destê xwe. Bêje bêje ey cemaat mêze va ayeta heta vê derê wa dibê va ayeta wa dibê. Ya vaya sirf henekê xwe milet dike û sirf laqirtiya dike. Ya xoca eyb e la. Welle gi sebeb pereyî. Bi Xwedê gi sebeb pereyî. Ya Xwedê ji te razî. Biro ma çi dibêjim? Eyb xoca guneyê ji îmana milet re. Ya te ji min fêm nekiriye ev çar meyê te na. Ti dê ez te guhdarî dikim. Kuro ma ji ayeta pê ve min çî dî gotiya? Ma min kilam gotina, ma min stran gotina, ma min şi'rî gotina. Ma min Em rojekî nedî ki te Kur'an da te Kur'an vekir. Çawa te tişê fêm nake ya. Ya tu 32 ferza bimi. Kuro ha ne ha jî min ayet xwendin. Meze meze. Tiştekî ji te re bêjim. Tu 32 ferza bijmêre ez ê ji te îna bikim. De bijmêre. De bijmêre. Hayra ev çar meh got ji min ne elmî bê. Ev çar meh ji min ne elmî bê got çi dikim li vê derê. De 32 ferza Ez nizanim. Ez nizanim. Ev çar meh te tiştek ji min ne elmî bê. Di vê deqê de tu tiştekî ji min ne elmê. Na na tu 32 ferza bijmêre. Nekiriye gelo ez Qur'anê dixwînim. Gelo ez romana dixwînim. Ez çîroka dixwînim, tiyatroa dixwînim, ez senaryoya dixwînim. Ez kilam û strana dibêjim te ji min fêm nekiribê ya wî de çi bêjim ji te re ez çi bêjim. Ê temam te 32 ferza bijmêre daha dê bijmêre. Ez nizanim ez nizanim ez nizanim. Keke Ehmed, Keke Ha, bro. Ehmed. Ha. Birine yani ev ya ne layık Müslüman ye. Ê xoca Nega hey دقيقة Birayê min. بسكنة كاكي أحمد قالك أم بحقير وقولوا قولوا الحق ولو على أنفسكم حقية بيجن ولك على هي ودا بيجي Birayê min. بيغابي وقرتك دقيقة خاضر بك بري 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 كاكي أحمد كاكي أحمد قابت خرخرة بكي كنت نهي لو أبالت خبر بدي أو ما تخزي bi millet بيجم dinîse ha. از بيجم نيتك نرسته قابت Meze meze birayê Turabî. Rehmê li bavê xwe bîne. Rehmê li bavê Ya xwe. Rahmet bavê te bêjî yê min bêjî seyde bêjî vê cemaeta me Müslüman teva bêjî û ev ê Ha. dinê jî ku Xwedê Teala wan hidayet bike. Meze tu merîkî xwendeyê. Meze kinim Ya. xebertana te. Ben seyde nabim. Tu çi xeber didî? Tu ji Qur'anê xeber dide. Fehm Seyda dike jî ji birayê. Qur'anê xeber dide. Belê. İcar va camêra, va camêra qala behsa millet dike, qala behsê ewê dike, qala bala niza ya eybi xoce rehmel bi sewa dîn ne bi perayî. Kek Ehmed hêvî dikim, hêvî dikim, hêvî dikim Wele hûn ne İslam- bila İslamiyetî ne bi perayî. Wê derê nêze Tamam. ana em xeber din ew beniştê xwe dicû. Ya rehmel bavê te. Guneyî te. Tu ji miletê guneyî. Miletê cahîl nav me da pirin. Êgiş Teba razî bû kekê destan. Ya nêzekine guneyî guneyî. Guneyî Kekê Ehmed. guneyî. Kekê Abra. Ehmed. Birayê min ê deran. Yani bawer ke belkî ji mesela Hemû birê ta deqekî ya bin goderî we dikine. Bawer ke ji Xwedê Teala bawer kin vê derê hatina me li vir sirf ji bonî xizmeta dîn e wellahil azîm billahil kerîm. Bisekine seyda jî sergoyê xwe bidiyê. Nasê vêga tanî çawa ye? Êne ka birêne vêga vê ez ê ji kekê xwe re bêjim vêga ez we ji min zêde ez bibim hakem ez bibim hakimê şer'ê ez dibim xulamê hazira ya mesela ferz kim seyda ve kekê dibîn vete hakimê şer'î ez werim bal te seyda bînim seyda me rake mehkemê bêjê willa kekê Ehmed derheqê min de wiha dibêjê wê hakim jê re bêjê wê bêje Ehmed ma te hîç olayiya pêxember seh nekir sehabîkî kafirik esnayê şehadetê de wê kuşt yanê tam gihaşte wî kafirî ku zanî ew kafir zaniya ku wê sehabî wî bikujê Rabî got eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah got ve wî sehabî ew kafir kuşt ew misilmanê ku ew kafirê ku misilman bûy rabû kuşt ev weqeata hanê olayiya hanê gihaşte pêxember Pêxember aleyhî selat we selam zehf aciz bû got çawa te wî însanê ku şehadet dayî te kuşt got ya Resulullah got neş tirsam misilman bû got hela şeqaqte qelbeh got ma te çira qelbî şeq nekir te lê nerênî em li zahirê însanî dirênin hey got min tobe ye ya Resulullah min tobe ye pêxember got kî maza tef'alu bi la ilahe illallah gotî bi la ilahe illallahê tê çi bikî Te mala xwe mîrat kir, te çira wî kuşt, te çira nehişt hêviya Xwedê be. Bêje Kekê Ehmed, em mesela li bal xwe, vêga mela Seyda bêje ev vî îşî ji bonî Xwedê dikim, birê Seyda ji kesekî pere nexwestiye. Vêga vê em camiya de ji min zêde, ez carna îmamê camiyê re dibêjin, hinekî tên mesela yardim dikin, belkî tedî camiya we de jî muheqeq hûn xêra xwe ew camiyê ew Ew camiyê lehzekî ew camiyê ku dora wek mesela hûn xêra xwe dikin wan camiya çê dikin filan dikin tedî dewamlî îmamê me di camiyê de alîkarî yardim dixwazê lê feqet yek rad eger ku îmam bêjî eger îmam bêjî xêra xwe ma du deqa lehzek misale bikin ku welew îmam bêjî gara komê xwe bigirê li ber milet bigerê ev şekilê hanê heram e. Birê ne ku birê ve gotî em camî çêdikin cemaet em wiha çêdikin feqîrî ki malê xirabî em mala wî çêdikin rabê komê xwe li ber cemaetê sefo sefo bigerînê pere bistînê ew ya heram e. Çi re însanî mecbûr dike lê berê ku û bêjê ji bonî Xwedê vê derê re yardim êganê kî derê malê da da neda neda. Lê ji xwe yê seyda ji wî zehf cudde seyda ji kesî naxwaze gerek em parikê însaf kin keke Ehmed. Hûn însanekî Turabî te rehmê li bavê xwe bînî te rehmê li Wey bavê rehma Xwedê li bavê min be, ê te be, ê Seyda be, ê kekê Dilbirîn be, kekê wan teba. Ev hevalê me li vê derê ehlê îman rehma Allah Teala me û li bavê me û teba be. Û ê mayînê jî Xwedê Teala wan hîdayet û islah bike. Çunkî rehmet ji wan re Xwedê wan jî hîdayet û islah bike, ew jî ku bikin bila rehma Xwedê be. Selamu aleykum. Hûn çawa ne? Ahmed abi tu çawa yî? Başî. Başim birayê min ser çavan hatî ser sirar hatî. Ahmed abi herhal herhalde te te çav li tembûra seyda kiriya tribekî seyda klama dibêjî. Bi wê Qur'ana ezîm bi wê Kal birayê xwe Qur'ana ezîm behsê ne îro tenê. Ne îro Ahmed tenê. abi ka ka birayê xwe guhdarî bike ev seyda seyda berî got dest bi gotinê xwe bike şixulê wî pêşî Qur'anê de divekê. Halo ya ha li cem te Wala dibê min çima nara rojekî jî nedî. te na na ka birayê xwe birayê xwe guhdar bike ka birayê xwe guhdar bike halo ew nakê ji ber ku seyda we ayeta hafiz kirina ji ber ku ezbere kirina ji ber ku ezbere ji te re dibêjê belkî tu dibê qey ne ji Qur'anê ama gelek tiştê ku dibêjê mesela mucîza Hezretî Musa kêlî katî got Alber min û nabîn alber min a erê dibêjim. Wala me nedî yani Seyda. halo E ne ez bere zanê va tişt bibîne destpêka ayetê bîne zanê bê çitê de heye yanî hafiz kiriya yanî ez bere kiriye ji bo wilo belkî cem te wilo xuya dikê yanî seydar vê dê kilama û strana nabêje seydayê tu rabî di çawa yî baş inşallah. Ara şara sibê. Xwedê kamil kî. Elhamdülillah valla ku em wet bînin em keyfxweş dibin û hevalkî lûrê em belê. Xwedê Teala qelbê mirov dizanî. Xwedê Amin. Teala qelbê Beze birayê Turabî ez Xwedê wekîlê ewel sefer ez pê re diaqifim. Gunê telistê meze merê merivê xwendayê. Çi divê bi Qur'anê dibêje. Durust e? Ya Seyda ji Qur'anê keke Ehmed berê navê te navê peygamber e. Seyda jî ji Qur'anê dibêje. Vallahi Seyda ji Qur'anê dibêje. Eger ku birê Keke Ehmed eger ku Seyda tiştî ku muxalif bigota bi Xwedê Ana neda tuma yayîna. Migo Migo hevalê Ehmed Ana edbê ez vê dê Qur'anê dixwînim tu dibê tu naxwînî. Îdî heyra ne weke min ne weke te. Ka îro ê goş Qur'anê fêm dike ê goş Qur'anê fêm dike Seydaya. Meze Seydayê Torabiya û jî Seydaya. Ka îdî bila ew di navbera min û te de qerarê bide gelo ez vê dirê çîroka dixwînim, ez stran û kilama dibêjim, ez henek û pêkenoka dikim yan ez Qur'anê li vê dê dixwînim yan ez dedîxodiyê dikim. Di rehmê li bavê xwe bîne Seyda. Elhamdulillah şükür ez jî dixwînim ez nizam kurmancî yani ez nizam tercüme bikim. Ez rastî ji te re bêjim. Bize birayê Turabî çi xeberê dide li ser ayetê dide erebî dibe dû re bi kurmancî dibe. Ahmed abi, Ahmed abi. Ahmed abi. Kapçikî bêna xwe mezin halo her her seydakik her seydakik jê çi bêjim te anlatım şikla înakê başqeya her seydak jê wextê ku behs dike xeber dide her yek jê gotina wî û behskirina înakê şikilkî diyabê mesela seydayê Turabî Xwedê jê razî bê û li hêdî hêdî bêhna ferah ka li birayê xwe guhdar bike ew nakê xwe adiz nake û bêhna ferah diştaxile lê Seydayê Mala Ebdila dizanê çima halo biçikî basqî jî ji ber ku ser heye û Seydayê Mala Ebdila maşala dengê xwe jî dihildê û xwe adî jî dike pê re li gorî te aslında biçikî wilo ne wek hev tê lê bawer ke Her dik jî anî evê ku seydayê ku diştexilin jî xeber din jî hemû ji Qur'anê xeber din. Vêca belkî te tu nizanibê ema ew kesê ku Qur'an xwendibin zanibin zanin belkî te tembûra seyda dîtiye te kemança seyda dîtiye dibê belkî seyda lê bê têlin ew tişt bê têlin yani têlê wan nîn lê wa tembûra. Seyda ka tembûra te ma. Kerem. Birayê Turabî heqê xwe helal ke em dengê te nayêlin. Ya xweş xweş helal bike kek Ehmed Billah em dizanin ev ji niyeta we ye qenc e çawa kekê dilbirîn jî got bide xeletê famkirin yoksa seyda bawer kin em zû ji we re bêjin Rabbê min şahid e eger ku li vê derê seyda haşa tiştekî xirab bikir şu em nedetana yayîna wî li vê derê Rabbê İzzetê zanî çi dibêje guhê xwe bidiyê Xwedê Teala dibê Estaizu billah ve taawenu alel birri ve teqwa îşê xêr û xweşiyê qenciyê de alîkariya hebûdû bikin ve la taawenu alel îsmi vel udwan di xirabî û neqenciyê de alîkariya hebûdû nekin vettequllah û yanî teqwatiya Xwedê mana teqwatî genelde hinekî seydelerê me dibêjin ji Xwedê bitirse Yani li wê derê Xwedê bitirse mana wî teqwatiya Xwedê bike tiştê ku Xwedê Teala qedexe kirî neke mana wî eye. İnna Allah şedîdul iqab yani ezabê Xwedê em nikarin tehemul bikin. Yani hewqa qeder giran e birê bê germa me ya wego ser xêrê hûn ji alê Sîwerekê wego ku derê Qereçdax. Em alî Sêregê nin. Em Qereçdaxê nin. Berê Sîwerek, berê Serçava, berê Batmana me, Qereçdaxa me, Diyarbekira me, Ameda me, Sêrta me, yani Mardîna me vesaire ev bölge me hani dedî germ derece dibe 45 em aciz dibin. Vêca zanî yani berê. Birayê Turabî rehmê li bavê xwe jî Seyda Gundî bixe moderator di deqa Seyda. Gundî bixe moderator di deqa. Dilbirî. Kerem ka abim. Kerem ka. Rehmê li bavê xwe bîne. Niha îro em kiş xwedî namûs in. Durust e. Em ki xwedî şeref in, em ki xwedî dîn, xwediyê dînê xwe in, em ki em ki hemû Müslüman birayê hev in. Durust e ne durust e? Tamam kekê Ehmed ez zanim dê hûnê çi bêjin. Dê kerem kin min dixwest hûn müsaade bikin ez ê vê bidim. Mele Rehma Xwedê Mele Evdila berê viya mehek berê nizam li li Licê bû li aliyê Diyarbekir li kîjan bajarî wela kîjan îlçê û ez nizanim Xwedê wiya pê zanê dawetik hebû dawetik hebû mêrik û jina xwe her kes edeta wî ayrî ye durist e ne durist e ha her kes xwe re govend girtibû Mêrik û jina wî kiribû ekrana xwe, digot vaya nizanim çawa yî, yanê wele min tam jî dînle nekir. Ya xoce, eyb e, pîrekê xelkê tu davî înternetê, ne baş e. Vaya baş e ne baş e birayê Turabî. Wa wa avêş bû internetê, wa avêşte internetê, ne seyda avêşî, wa avêş bûyê. Kekê Dilgirî. Seyda li ser Erê seyda. Ehmed, kekê Ehmed. Tedî me gava dinê got, me ayet xwend wela taqfu ma leysa leke bihi ilm ew tişta ku zanebûna te tê de tune bê li serî nesekine vêga ez min wisa ji we fam kir hûn jî weka min ecemiyê înternetê nin bawer ke zêde ilmê min û zanebûna min jî di înternetê de tune ye Na wala ez reklamê hez nakim. Kî dibe çi Ahmed abi Ahmed abi deqekî dok de Seydayê Turabî deqekî Seydayê Turabî Birê kekê Ehmed hinekî însanê me Xwedê Teala me wana ji her xirabî biparêzê rabine qeydinê seyda tînin hinek tiştî pê ve dikin û yayîn dikin. Bêje ku kekê Ehmed jî ka bêje ku xwe bidiyê kekê Ehmed jî ê weka min jî ji înternetê fam nake em jî qey seyda vî îşî dike. Seyda vî îşî nake. Eger ku seyda kesînîkle elhamdulillah seyda ne cahil e ku tiştkî wisa xirab bike ya û çawa seyda dibêje rênîna pîrekî kê misilman e heram e ew ê çawa pîreka misilman e bînê deynê wê derê bireqsînê. Evana hinekî Te fehm nekir ji min birayê tu rabû. Min Mêrê zilam daweta wî bû di destê jina xwe de dans dikirin, baz didan. Fehm dikin Erê tamam. Tamam. Ha wî wî jî li ser wiya digotin kî pîrekê rût bê nizanim heşa hizûra we heşa hizûra we heqê xwe heqê xwe helal kin enika wê gotinê bikim. Digot nizam kî pîreka rût niza çawa Seyda niha mera nikan li ser înternetê li ser rimsê xelkê yorimê bike. Ez av ya dibêjim. Ha tamam. Bila bê bêga bê kekê Ehmed. Bêga baş hevalê Ehmed mala tava. Em ê ji vir pê da me înşallah em ê Quranê xwînin. Em ê ji vir pê da baş e te me hişyar kir. Te got carê Quranê bixwîne ez mana Quranê nizanim ji vir pê da em ê înşallah êdî Quranê em ê zêdetir zêdetir bixwînin de qene Seyda. Ahmed an Seyda Kerem Qebûra. Estağfirullah yani ez uzrê xwe dixwazim wala hindik ma ez mecbûr dekem. Xwedê çend carkî min bû ez Seyda re bêjim. Seyda çêtir zanê lê feqet gava ku Seyda weşanê vedikê ez nizanim ka çawa destpêk wî dikê ji min zêde kullu emrin zîbalin lem yubde fîhi bîsmîllahî fehuwe ebter şo Seyda zanê ye. Yani em dixwazin welew ayetekî kurt bî jî gava Seyda weşan vekir ku êdî kîjan ayetê bijartiye bila wî erebiya wî bixwînê û ji me re jî mane bikî em wisa înşallah wê ew weşana me jî ku li ser emrê Xwedê Wala Seyda spas wilo dikim Seyda. Texmîn dişe muheqeq. Spas. Ez destpêka wê ez hemd û selatê tênim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û selata xwe tênim. Û wê Bismillahirrahmanirrahim hemd û selata xwe jî bi kurmancî jî mane wê dikim. Weydî peyra ewil ev dest ayetê dikim. Û heta mijar cana xilas dibê hemû ayet. Ez ayetê dixwînim û mane dikim. Wêdî peyra ez mêvana tênim. Wêdî pişt ez mêvana tênim. Îdî ev hevalê Ehmed çawa fêm nake îda nizanim ez ê çilo pê bidime fêmkirin ez jî mame heyrî. Kekê Dilbirîn cewaba bersifayî da tedî Seyda ez bere dije elhamdulillah jê kirî ku nexê tiştê ku Seyda dibî Quranê. Rehmê li bavê xwe bîne ez ke pirsekî son ji te re bikim xocekî ji min re wisa got tişkî wisa heyî tune yî. Divê gege yekî zikata xwe nede, zekî zikata xwe nede di kufrê de ne Müslüman e. Va durust e ne durust e. Seyda kerem kin. Tu birayê Turabî divê yekî İnsanekî ku Müslümanekî ku zekata xwe nede gunehkar dibe, gunehekî kebaîr e, gunehkar dibe lê nabe kafir. Yani ji dîn derna, nimêj nake, rojî nagire. Mela Abdullah. Mela Abdullah, Mela Abdullah. Ez birayê Turabî dikim ya pirsim. Divê ki yekî zîkata xwe nebe. Seyda wala Seyda müsaade da naxwim cevap neda Seyda got kerem ka. Divê ki di kufrê de ne Müslüman e. Rast tişkî wisa heyî tune yî. Keke Ehmed şo Seyda emir kir birêne mesela kîjan guneh dibe bila bibe ku însankî gava ku wî gunehî kir hani eger ku wî gunehî helal neke nebêje wala guneh helal e nabe kafir gunehkar e. Lê feqet gunehkarî jî ew ku cezayê zekatê birêne suretê maun Xwedê Teala emir dike eûzû bîllahi mineşşeytanîrracîm em ser surede nekin veweylul lil musallîn Wey li cehennemê de ye çi rojê cehennem 400 cara min kitabkê diye 400 car cehennem zar zarê bi Xwedê ve dike dibê ya Rabbî evê weyla hanê min peritan dişewitan. Heta hinek alima wiha tarîf kirine gotine ew bîra weylê di cehennemê de ku tu kebirkî bavê jî tê de weye tayrekî bipirê 500 sala bipirê nagijê binî wî. Hewqas qeder ciyê wî nexweş e ew ji hinekî mêşker re ne. Ewan mêşkerinê kîjan in? Yan dewamlî mêja xwe ji wextê wî dertêxin dimîne ji esir re 5-10 deqe hêj mêja nîvro dikê, 10 deqe dimîne ji mexrebe re mêja esir dikê, 5 deqe dimîne îşayê re mêja mexrebê dikê. Hinek mufesirê me gotine ev ji wan re ne. Hinka gotiye ev ê carna dikin carna nakin û hinka jî yani işte yê ku demekî ve dikê dikê ew navê musallî ne ve dikê ye. Lê dikê ne heqê wê mêjê nadî ew ceza ji wî re heye. Yek jî ew ê ku ellezîne hum an salatim sen yuraun ellezîne hum yuraun ew ê ku ji bonî gösterişê ji bonî xelkê bibînin mêj dikê ev ceza ji wan re heye. Ayriyeten Ve yemne'ûn el ma'ûn ew ê ku men'a wê alîkariya zekatê zekata xwe nadin Xwedê Teala cezayek mêjnekera û ê ku zekatê nade eynî weke hev daye. Ê ku zekata xwe nede zekata xwe nede nabe kafir nabe kafir lê bimîr deqekî deqekî Nabe kafir lê gunehekî mezin e. Gunehekî mezin e ji xeyrî şirkê Allah Teala Temamê guneha mumkin e efû bike, mumkin e jî bişînî cehennemê. Ku bişînî cehennemê ew ê ku zekat nede wê here wê weylê. Cihê wî ew der e, ji wê gave edresa wî bellî ye. Lê belê heye ku zekat nede, qencîkekî zehf zêde tiştên dinê zehf zêde kiriye, xêrê wî hate kişandin, lê rinî xêrê wî mesela bi tonekî çêbû ema gunehê wî 50 gram e, wê Xwedê Teala wê derê bi rehma xwe pê re muamele bike, wê wî ebdê xwe efû bike. û Kek Ehmed bersiv înşallah ev cûn qewê têra me kiribê em vê Xwedê dê bavê te ve Xwedê xêra te Ehmed Turabî ez karim te taqîb kim. Em em kerem kir em hêviya dua ji we teva dikin. Bo îzna te yî bira Seyda Turabî ez te karim taqîb kim. Îzna te yî. Taqîb ke baş. Taqîb ke taqîb kin heval. Em her wext Xwedê xêra te qewil ke Xwedê ciyê te li wê dinê jî fena vê dinê fere bike Xwedê xêra te qewil ke. Aleykum selam. Ehmed abi. Hevalno Seydayê Turabî taqîb bikin. Seydayê Turabî ew seydakî me rastî texsîr nake. Ehmed abi çima çû min xeberê bigota. Ehmed abi heket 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 hesam bike ev kesê ku wa vîdeoyê reqs û dîlan û govenda Tavêjna tavêjna va TikToka ji bo duetê tavêjnê zaten ji bo got fikrê xwe bêje ji bo got Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dengim te? Belê belê kerem ke ser çavan. Min got te digot pîrek bişixulin guneha. Guneh tê de heye qey? Na wele min negotiye guneha. Min nebû şiklî got. Pîrek karê bişixulê. Pîrek karê xebatê bike. Lê got şixulî bila şixulê wê ne di nava zilama de bê. Û bila xweşikatiya wê veşartî bê. Got ji mala xwe derket. Eger çû gezmaxê, eger çû bazarê, eger çû mêvandarî, eger çû qistexanê, eger wekî dî kêfî got ez ê ji xwe re nava bajêr bigerim. Yan ez ê deverekê bişixulim. Bila bi tesettur bê. Xweşikatiya xwe veşêrê. Û dera ku wê lê şixulê bila ew zilam bi tenê nemênin, ne di nav zilama de bê. Aha ku bi vî rengî karibê bişixulê eyşekî. Fabrîqaya mesela em diçin findiqa fabrîqe zilam hene yanî tu çi bikê neke zilam hene. Ya mesela. Go di an em dibînin di va tekstîla de di va fabrîqa de zilam û pîrek nav hev de ne. Lê xwe jev nahemênin. Xwe jev wilo mesafê nayêxine nava xwe de. Bi hev re rehet rehet civatê dikin, bi hev re dikenin, bi hev re tinazoka dikin, bi hev re heta hinek strana kilama dibêjin an wê dî leb divegerênin em di wa dibînin va di TikTokan de vîdeoyê xwe tavêjin. Yanî weke xwe û bira bi hevdûne muamele dikin û dikenin û heneka dikin û civatê dikin û aha bi vî rengî şixulekî wilo got zilam û pîrek nav hev de bikin û pîreka xweşikatiya wê ew zilamê wê dê bibînin. Ê gava çû wê tekstîlê xweşikatiya wê bibînin ew qa zilamê wê dirê xweşikatiya wê dibî a nav çarşefa rû girtiya xweşika welew a halo şelpe jî bê hede xweşikatiya wê xuya dike. Ê got wî dî bi hev re dikenin jî bi hev re civatê jî dikin bi hev re ji aş û bajara jî dişixulin. Şixulê bi vî hawayî got pîrek bişixulê ji vî zilamî re jî guneha. No ne Got pîrek mecbûrî bîn hûn naşixulê mesela fabrîqa dişixulim xwe dest çûme gelek îşî mesela du zarokê min hene ya du zarokê min hene zilamê min nîne zilamê min emrê Xwedê kiriye. Xwedê rehma xwe lê ke Xwedê afî bike. Seyda ez wilo tevî te nabim. Ha mecbûrî anê got mecbûrî şixul barê malê kete stû pîrekê de pîrek bila bişixulê lê bila îşekî. Yani ez tenê mecbûriya dişixulim mesela du zarokê min hene Lê ne di nava zilama de na war îşekî Xwedê zilam hene xalî tu çi bikê neke hene farbîqe ne. Aleyküm selam. Seyda ez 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 vir de fikrê xwe bibim tu telefonê diştexlî. Baş e. Daqî heval min Seyda em telefonê diştexlî min ha berdewam bikî. E ba niha A kengî niha niha nîvro hema piştî nîvro saet li 12 40 deqî wan dora yekê wan karin bikin. Ser çava, ser çava ehlen ve sehlen. Ama kengî tu müsait bûyî min biger. Ha dayê ser çava. Te min ev pirs te kirba. Yani te Ya te vega gotiye zanê xwe gerçî. amnê. Ana got zilam di nav pîreka de bişixulê. Pîrek di nav zilama de, zilam û pîrek nav hevdu de bişixulên. Ya di va tekstîla de em ê dibînin. Em ê di va pastaxana de, di va luqunta de, li va dayîra em dibînin. Cana em jî berê me dikeve wa de em wa dibînin. Û zehfê wa di TikToka de jî em ê wa dibînin. Yanî heneka bev dûre dikin, civatê bev dûre dikin, ser masê bev re xwarinê dixwin. Yanî Ya Seyda xweziyan em vîdeoyê hineka şanî we kiribana. Got bi vî rengî bê heram e guneh e çê nabe. Seyda Seyda min fikrê xwe bêjime te deqekî. Zanê Seyda niha tiştekî hal wiha ye. Îro vî zemanê jî ji xwe ji xwe ser wecihê dinyayê gotibê îşekî wilo got sadece pîrek li halê xwe tenê bin zilam li halê xwe tenê bin ya nîna ya jî devereke kêm e û ji xeyna wê jî Seyda îro got ne şixulê berî hingî jî robû Hezretî Eyşa jî ticaret dikir û Hezretî Hatîce jî vanekê jî Seyda vanekê jî em zanin erê em zanin ku mesela Hazretî Xetîce beriya ku pêxember re bizewicê ticar bû. Gava bi pêxemberê me re zewicî dev ji ticareta xwe qeriya. Seyda Seyda em tişkî halo ye mesela îro yanî Xwedê Teala Di Quranê de nabêjê me, nabêjê me, nabê bere pîrek neşixulin, dibê kî bişixulê ew nakê li gorî wilo Xwedê Teala jî tabî deqekê Seyda em deqekê rizqê wî didê. Seyda îro mesela ez ê bêjim mesela îro pîrek îro pîrek mesela ez ê bê li bajarna hena devena dev bajarna hena belkî du zarokê sê zarokê wa hebin got ne wî bajarî de hemû zilam yadî zilam pîrek tevlî hebin got ew pîrek neşixulê û kes alîkariyê nediyê da ma ber zarokê ji nêza bin ma ber ew ji nêza bin ev jî tiştekî ev tiştekî xelet e seyda Xwedê Teala Qur'anê da ez ê dibêjim seyda û xilas seyda em deqik ez ê dibêjim xilas bîda bila bişixulê lê ne di nava zilama da deqik seyda me şixulkî wilo nîna îş zafin Mesela îş ne îşê te îş ne îşê tekstîlê tenê. Genelde mesela fındıqan diçin fabrikê zilam ez ê bînim Zarokê me mecbûrî ye kes yardimcî nîne. Ez ayetekê bêjim ayetekê tenê zê bêjim Seyda Mecnê niha di vir de îro got xeta çêbê ne suncê pîreke ye suncê zilama ye. Çunkî Xwedê Teala dibêjê dibêjê zilama ferq nake pîrê her dik jî dibê çavê xwe ji heramiyê dûr xin. Îro got tu wilo bikê Seyda tu nikarê derkevê derve jî tu nikarê herê sûkê jî tu nikarê herê tu şixulî bikê. Ev wextûlê berî hingî jî wilo bû. Vêca ew ser ser însana maya, ew ser şexsa maya. Yanî ev nakê go mesela go şixul heram bê diye tiştekî wilo seyda nîne. Pîrek û zilam Ew şixulê te ne heram a. Ew şixulê te ne heram e lê got di wî tekst mezin ez ê ser tekstîla bêjim. Di tekstîla de kurik û keçik mezin e saloneke wilo mezin e belkî sedhem mekîne. Wilo salon e hemû zilam û pîrek zilam û pîrek û êdî em ê vîdyoyê wan dibînin. Vîdyoyê wan yê tekstîlê dabêjin vîdyoa dikişênin kurik û keçik bi hevdû re kilama dibêjin bi hevdû re heneka dikin. Keçik li wê Seyda dirê neşe û êdî wan belkî keçikê niyeta wan ne tekstîla pîs a. Ya pîr niyeta wan ne pêşî bê got tu bi çav wê pîrekê ketî, ew wê pîrekê ji te re keniya û te pê re îltîfat û esprî û diyalog û henek û cîlbelî mîlbelî we xeber da, tu dixwazî bila niyeta te qenc bê, dixwazî bila niyeta te pîs bê, heram e guneh e bi wî şiklî. Ya wiha niha bisekina. Ez ê li vir mesela vayê xwişka Zîlan li te bire. Ya mesela ana ez Zîlan nabînim. Ya îşê helal zaf in bisekina. Ana ez û meze Zîlan hatiye vê dirê ez ê bêjim pirsa dînê xwe dikê pirsekê dikê. Dev ji vê pirsê bila normal ez û Zîlan ana me bi hev re heneka kin. Em ê tinaza kin û bila bikenê û ez ê kilamekê bêjim stran meze ez wê nabînim. Digel ku ez wê nabînim jî got ana Zîlan nazik nazik cîlvelî Ûlo bi min re biştexilê û heneka bikê û ez pê re bikenim ew jî tixtixê kena wê werê. Mesela ava bû heram. Ev civata me ya li ser vê TikTokê bû heram. Lê niha li vê derê em ne heneka dikin. Ew heneka nake, cîlbelî naştexilê, nazik û mazik naştexilê, tixtixê kenê wê nayê. Cidî girane girana bi edeb û terbiye hurmet ana siwala xwe dike û ez jî li vê derê cewaba wê didim. Tu guneh niha li vê derê ji vê xeberdana ma di vê civata me de tu guneh nîna. Lê ka ye em ê qoniyê de gîşkin. Êdî Zîlan ka tu çawa yî tu baş î ka îro te çi şîvê tê çêkê ha şîva min ev a ha wela çiqa ew xweş a kêfa min zaf jî xwe lêre tê û êdî bê tix tixa kena wê û ez jî bikenim em heneka bikin êdî hûn çi dikin hûn çawa nin ji a hew ev civata wilo Çênabe ez û Zîlan mezûrê bikin heram a. Seyda Lan Seyda ez ê bêjim Seyda mesela tişkî halo heye. Îro go pîrek bê, zilam bê, pîrek jî pêşîka bere pîrek jî bê go neşixulê xwe bi xêra alemê bikê. Rabê go neşixulê Sey deqekê Seyda em ew eyb e. Seyda deqekê deqekê Seyda em deqekê rica dikim ez ez qurbana te Seyda deqekê. Ew pîrek pîrek bê, zilam bê go neşixulê hake îmkanî hebin. Rabê Tiştê ne baş bike, gorabê xwe bi xêra filankes û pêvankes bike, ha mecbûrî tiştekî diya, ew guneh e, ew heram e seyda, ew şixulê ku dike ne heram e. Îro şixul ne heram e û ne tiştekî pîs e. Ha zihniyetayekî, mîjiyeyekî xerabûyî bê, dikarê di odekê, di hepsê de jî, tu dikarê dî mîjiyê xwe de seyda, yanî genel dibêjim, mîjiyê xwe de jî dikarê gelek tiştê fehş û çepal û pîs bixê serê xwe de. Ku zihniyeta însanekî xerabûyî bê. Îro zihniyeta te ne xerabûyî bê, Seyda îro zihniyeta te ne xerabûyî bê, Sed pîrek jî were cem te, tu karê wa meyzêne û eza bike tişta bike çunkî mîjiyê te naçe wê derecê, naçe wê derê ji ber ku zihniyeta te ne xerab bûye. Ema însan jî hene dikare di xaniyê xwe de di hepsa de jî zihniyeta xwe xerab bikin Seydayê min ew ne sûncê pîrekê ya. Na na ya min negotiye sûncê pîre ji wî zilamî re jî mesela ji wî zilamî re jî herama ne pîrekê tena ya ana el deverekê dişixulim ji zilamî re jî. Xwişka Zîlan Ya mêzêna ka ka guhê xwe bidine min ka guhê xwe bidin. Pêxember aleyhi salatu weselam bi ashabiya re bey'et dikir bey'et yanî destê xwe û ashab pêxember destê xwe da ashabiya û bi wan re bey'etek dikir. Lê ê pîreka tu carî destê xwe nedaye pîreka. Qey haşa dilê pêxember yanî ney paqiş bû. Ya meze dil ji dilê pêxember paqiştir nîne. Pêxember masûm in jî bêguneh in jî. Dilê pêxember paqij e jî Çê nedibû ku destê xwe bide pîrekê, destê xwe negiha nedaye pîrekekê. Ê de êdî eleqa wê bi dilxirabiyê û dilpîsîtiyê û dilqenciyê ve nîna. Dilê te çiqay paqij jî bê, zilamekî çi jî bê, îxtiyarê îxtiyar jî bê, gol pîrekekê mêzinê heram a. Pîrekeke çiqay îxtiyar jî bê, şehweta te neçê ser jî. Yanî ji zewacê ketiya 70 salî ya, Dilê mêzênê, dilê mêzênê heram e guneh e. Welew tiştek destê te ne, dilê te de derbas nabe jî. Dilê mêzênê. Xwe Teala meze ji wan pîrekê wilo re jî ew pîrekê ku ji zewacê ketina, êdî îxtiyar bûna, hêviya xwe zewacê qutna, dibê bila ew pîrek jî xwe xwe susleme û pusleme û xemilandî û xwe xweşik nekin. Lê wadê ku ne xweşikatî bê, a vekirî bê, zêde a na vekirî bê tişt nabê. Lê ku pîreka îxtiyar jî bê xwe xweşik bikê, xwe makyaj bikê, xwe derman bikê, xwe. Susleme û pusleme û xemlandî bike, heram e ku ji pêr zilama va xwe bide nîşandan. Yanî zilam jî bê pîrek jî bê gava di vê çarçeveyê de bişixulin helal e. Ku ji vê çarçeveyê derketin heram e. Wekî dî îşê pîrekê ne lazim e illa tekstîlekê bin fabrîqekê bin. Heram be em dişixulin mecbûrî em dişixulin eve 6 sala zilamê min nîne mecbûr e du zarokê min hene mecbûr in. Tamam neyda zê rê şanî nîne yanî Amine guhê xwe bide min. Yardım Tamam tamam ez deka guhê xwe bide min. Ez ê rê şanî te kim. Hey tu dişixulî. Tamam ser çava. Hey tu çê wê fabrîqê dişixulî. Bi wa zilama re heneka, civatê, espiriya, diyaloga neka. Gon be em ê ew hevalê me yê îş em ê ser eynî masê rûnin, em ê bi hev re çayê vexwin, bi hev re ewkê bikin û ma bi dû re wilo diyalogê û espiriya û heneka û filana wilo neke. Girane got bi zilama re ştexilî ne nazik û nazik û cîlbelî neştexila. Xalê Seyda ez aşçî me, ez aşçî me mesela şofir tên ev tirci tên wê dest xwarina wa didim wa yanî ez nizanim bir de guneh bê ne guneh bê wê qasê ez nizanim. Na na ne guneh xêrat xêrat te pê dikeve. Xwedê xêrat te pê dikeve. Ez aşçîtiyê dikim. Seydayê min Aşçîtiyê dikim zarokê min cem min ez mecbûr im. Seyda deqîqe xwişka me min xeber bide Seyda. Îş zehf mezin e. Ez mecbûr im. Zanê zarokê min hûr in. Zarokê min hûr in. Ez serî bêlim hûr in kiçik in. Seyda em deqîqe ber xwişka me xeber bide ji kerma te re mêvana te ye deqîqe dorê bidî rica dikim Seyda. Mêvana te ye. Kerem bike xwişka Zîlan. Ez mecbûr im yanî zarokê min hûr in, kiçik in. Ez nikarim wan bêlim ti derî, ti kes yardimciyê min nîne bêlim derekî. Ez mecbûr im ez aştîtiyê dikim, xwedê şofir tên ez xwarinê didim wan ji farbîqa de genelde em dişixulin. Çawişa min jinik e, ew jî rebenê zilamê nîne. Yanî mecbûrî ye dişixulim, xwedê ne mecbûrî be kî mecbûrî diçê dişixulê. Ez dêla tişta pîs bikim, xwe hewceyê vê bikim vê bikim. Yanî helalî ez ê şixulim çêtir e. Rast Seyda zanî di vir de rica tiştek heye Seyda em meze hadîsek heye ya tebaranî Ya dibêje pîreka dê ku xerîb kes pîrekek ji zilamê xerîb re herê xwarinê serwîs bike û şofêr werin û herê xwarina wa bidê wa û masa wa paqijkê çaya wa bênê serwîsê ji wa re bike pîrek ê gava ew ser wê masê em 4-5 heb şofêr rûniştîna wê pîrek werê xwarinê garsontiyê ji me re bike pîrek garsontiyê ji zilama re bike Xwana me bênê, çaya me bênê, masa me paqijkê. Yaw çê nabê. Heram e. Em wê dibînin, Seyda, ew me dibînê. Seyda dizanê, Em hevdu Seyda dibînin. em Welo em heneka Burada- pevre nekin jî. Yaw Seyda em heram e vira çê nabê. sucê Bila zilama îşê Seyda. bike. Wel Îş zaf e. Patron dibêje xwarinê bide wa. Patron dibêje xwarinê bide şofira. Tên ya dibêje gunehe bide wa xwarinê mesela. Îşçê me xwe xwe hene. Seyda, Seyda. Bisekina. Bisekine, bisekine, xwe binê, yane bisekine. Wî dî ne ti kes wî dî ji hemûa şofêr. Şofêrê ku bi heyva bi deheyva ser rêya dimênin. Bi deheyva bi sêheyva naçine mala xwe. Bi deheyva bi sêheyva jina xwe nedîtina. Goyî dî bi çav pîrekekê dikevin pîrek werê ji wan re garsontiyê bikê xwarinê bênê ya ew zilamê bêçiroyî birçiyê xwarinê ya eynî wilo birçiyê pîreka jî bûya. Sê mehên çar mehên ser wan re ya û û û îdî di wan re îdî hesêb bike. Çawa îdî pîrek bike ça pîrekê bikeve û şehweta wî îşteha wî neçê ser wan. Yaw Seyd yaw Seyda deqekî rica dikim ka ez du deqa biştexim Yaw Seydayê îş me jî zaf na. e. Ez Seyda Yaw deqekî qurbana îş te im. îş heye bila îşekî dî bikê. Bila li mala xwe patîka çêkê, gora çêkê, nexşa çêkê, newresima çêkê, mekînekê bênê, bila li mala xwe xwarinê çêkê, bila li mala xwe xwarinê çêkê. Bila li mala xwe wa xwarinê şamboreka kûçika Em mêvanê te ne em mêvanê te ne deqekî em ji di xebera bişan ji kerema te ne Seydayê me jî ne Seydayê me jî ne berî hemû tiştî berî hemû tiştî rizq rizq zaten Xwedê Teala didê ama îro şixul ne eyb e îro însanekî ku zîhniyeta wî mijiyê deqekê Seydayê min rica dikim deqekê tenê ji te dixwazim însanekî ku zîhniyeta wî mijiyê xerabûyî bê tu bişênê serê heyvê jî Ew mî jî naedlê. Seydayê me yê Teberanî Seydayê me jî me jî hadîsek heye dibê çi? Ew hadîs dibêjê dibê go kesekî go xwe muxtacê filankes û bêfilankes nekê her gava go her gava go davêjê ew jê re îbadet e. Yaw tu çi rizqê xwe digerê Xwedê Teala Xwedê Teala alî te dikê tu ji bo Seydayê erê erê niha ev xwişka me bi helalî dikê. Me jî çê ji bo zarokê xwe tu derdikevê tu şixulekî pa neş Serwîsê dikê. Çê nabê Hemû kes pîrek xerîb e werê Seyda. yaw dev ji îş berda yaw dev ka bisekine bisekine Êne Seyda em tu dorê nadê dorê nadin bê yaw bênaxwe ka tanî bisekine te. yaw ana yaw mêvanê min zilam ne xerîb hatin ana tu hatî mala min mêvan dil birîn tu mêvanê min î tu hatî mala min mêvan çê nabê go keça min werin. Ji pêr te ve çayê, çaya te dagirin û çayê bêne ji te re pîreka min werê xwarinê, bila pîreka min xwarinê bêne devê dêrî û tu jî li vê dê li oda mêvana yî. Ez ê çim xwarinê ji devê dêrî ji mutfaqê ez ê nidin. Me pîreka min werê cem te xwarinê, rûnê, dênê ji te re deynê û çaya te Tamam dagirê. Muhammed were. Çê Min nabê pazar jila bêne. heram a. Bi kêr nayê. Tamam ji ser linga li pişta derî mêvanekî me xerîb hat pîreka min keça me tu bi xêr hatî û herê odeka xwe herê mutfaqa xwe û xwarin hat teq wêne di dêne ber devê derî li derîxê îşaret bike em herin bên dêne ber mêvan. Pîreka xerîb ji mêvanê li xerîb ra ji zilama ra serwîsê bike garsontiyê bike bênê xwarinê çayê li mêvana me em cana çine malna bisekina. Tiştê gotê serê ma em diçine malna Keça malê, pîreka malê çayê tênê ji wa zilama re digerênê. Çayê tênê ya yaw tu çilo ji waqa zilama re tu çayê digerênê. Bide destê mêrê xwe, bide destê kurekî xwe, bide destê kurê xwe bila ew çayê li mêvana bigerênê. Çawa pîreka xerîb werê li waqa zilama re çayê bigerênê. Ew wilo heram e, guneh e. Seydem got li gorî vilo bê demekî divê evqa zilamê misilman zêdeyê milyarek û nîvê divê ji malê xwe dernekevin. No, Vê no, pîrek no, jî ne no, şixul jilam jî ne Na, na, şixul. bila Ê derkevin. çawa çêbê? Ê çawa çêbê? Bila Peki pişt dinyayê xera bê Seyda. Dinyayê No, xera no, bê na, wilo. nabe. Kam midyat pazarcılar dixwaze were. Ne mecbûrî ba em naşixulin. Kirêyan hotê, Wa zarokê min çim, Çê keça min çim çê kebê. nabe. Wa min Mecbûrî ya. îş zaf in. Îşê go ne bi zilama re bê. Îşê go tu bi zilama re ne nav Seyd îçî çebê. em Îşê wilo zaf in. Midyat pazarcılar bêne. Seyda ka dorê dema em mêvanê te ne. Midyat pazarcılar bêne. Seyda midyat pazarcılar bêne. Ka midyat pazarcılar bêne. Em mêvanê te ne dorê dema heyra Seyda Eva demkê xwe nîvroyê ya, bixwe. va nîvroyê wextî tenge ya. Kê xweşka Zîlan derxist? Ka xweşka Zîlan Ne min derxist. Na wala min dernexistiye. Ew ji ber xwe çû. Ka wê bigire wê bigire xweşka Zîlan bire dîsa werê. Midyat pazarcılar jî dixwaze. Seyda em mêvanê te ne em mêvanê te ne dorê bide ma em ê yê te Mesela ez bê dima wa. Lê gava tişta ku. Mid Muhammed bigire Muhammed. Serê kêlîkê ez mudaxile nekim tiştekî xelet hate gotin. Ê ne Dan ka bila pazarcî werê. Midya Seydayê Seydayê me di vir de di vir de tiştek heye îro ha Rohat birayên bibûre Xwedê em zanin jî dorê de hema kekê Rohat jî bigire sê bigire Seyda camêr Xwedê di sirayê de hene Seyda em îro îro tarê riskê xwe bi helalî bigerê îro Zîlanê re bêjim mesela Îşê ku ne di nav zilama de bê zehf in. Bila herê li devereke şirketê ku sade pîrek in. Îş yeriyê ku sade pîrek in. Bila ware bişixulê. Yan li mala xwe bila îş yerîkî li mala xwe îşa çêbikê, patîka çêkê, gora çêkê, nexşa çêkê, fanêra çêkê, newresima çêkê, cilkê zaroka bila çêkê, bifiroşê. Bila xwarinê li mala xwe ew tedî bê ew xwarinê ê mala ev yemeklerî weke şamboreka, kutilka tiştê wilo xerîb. Bila çêkê û dikaneke xwe tezgehekî xwe vekê. Ya lê bigerê wê çêbê. Bila îşekî wilo me de dibê ez aşçî ma. Me de dibê ez aşçî ma. Aleykum selam. Dibê ez aşçî ma. Bila li mala xwe va xwarinê xerîb. Bila dikaneke xwe vekê. Bila dikaneke şamboreka çêkê, bila kutilka çêkê, bila va xwarinkê xerîb. Bila çêkê li dikana xwe û xweşik a nuxmandî bê û yê ku hatî bê ka mesela hilqa şamborek, ka hilqa kutilk, ka hilqa û bila xwarina nanê sêlê ya şamborek Muhammed. Muhammed Deqek İbrahim. Bila bifiroşê. Tiştekî bêjim Muhammed Dorê me Ibrahim xêratî. Ew şofêrê ser rêya. Awan şofêra. Awan şofêra. Şofêrê bisekine. Ya bisekine, bisekine. Şofêrê ku birçiyê pîreka bêçiro birçiyê xwarinê ne, wellahî ew şofêr bêhtir birçiyê pîreka bûne. Ev du meh sê mehê wî ne ser rêya ne, ser qemyona ya. Şehweta wî fûriya ya û werê pîrekeke xerîb jê re serwîsê bike û wê bi çehpê bikeve û heger êdî ji xwe ku vekirî bê bi tayt û mayta bê û as xemilandî û suslemî puslemî bê ji xwe yekcar êdî wê har bê. Seydem deqekî bi cer ez keremata mêvanê te min diyat pazar jet bi xêra dî dîsa hevalê min diyat pazar jet bi xwe bên. Deqekê deqekê halo. Seydayê meyzêne dîsa ez dubare bikim. Îro îro şixulekî wilo got bêjê pîrek pîrek belkî bi dest hemû kesî ne hedî deqekê Seydayê min deqekê rica dikim. Belkî bi dest hemû kesî nakevê îro îmkanê hemû kesî nînin got rabê ji xwe re dikanekê vekê rabê ji xwe re îşerîkê vekê îmkanê wan ekê belkî nebin belkî îro pîrekin hebin ya mesela dûr ji va de mêrê wan ekê mirî bê yanî li deverekê bin got heme cihê zilam û pîrek bin yanî bere ew pîrek rabê eşa pîsîtiyê bikê û ji nêza bimrê zarokê xwe nemeyzênê qey ew dizane çi gunahe ye seyda dizane çi gunahe ye seyda got tu ne şixulê tu xwe muxtacî filankes ha tiştê ku mecbûrî tişkî diya tu xwe muxtacî filankes û pêvankes bikê tiştê pîs bikê a ev na kê herama seyda got rabê tu karekî şixulekî bikê piştî ku zihniyeta însan mijiyê seyda mijiyê saxlem mijiyê însan saxlem bê tu tu karê li hemû deverî îro got îro ez ser xwe bêjim rica rica em deqekî seyda em deqekî rica dikim îro got ez zihniyetam xerabûyî bê Ez dikarim di odekê tenê de ez karim tiştê pîs bixime serê xwe de. Vêca Na, tu bê serê xwe me bê serê xwe de. Tu guneh jê nayê na. Seydem bêna de tanga Seydem ka bêna xwe fereka. Han hat serê xwe de. Ya heta karê mesela han hat serê xwe de xiyalê xiyalê pîs derbas dibe tu bê gunehkar nabî. Muhammed kerem ke Muhammed. Seyda ka pêşî bêna xwe fereka me got camêrek pêşî ştexilî yanî fêm neka Rê nadiye got tam ştexaliya wan xilas. Xaltka Eyşanê wa pere derxe meydanê. Ka însanek deqekê însanek vê here vê kelîkê ka ew însanê got karî bi xwe re îşkî bikê wela însan ha zorê xwe karî xwe dikê ew jî nikarî jî însanê got kira debê eskerî û cet şorê be 5 milyar bê me jî kira niha milyarek û nîv e ji me bêtir dane seyda ev yek û ya dua jî pîrek terê nikarî pîrek û zilam tu cara nabine yek pîrek nikarî weka zilama bikê mecbûr wekek cara dibîna bêjê got tiştek dilê wê de nebê got tiştek dilê wê de nebê nav zilama de ne weke wê ya ne got Xwedê Teala ne gotiye tiştek dilê wê de hebê nebê Êma avêjî êma avêjî niha. Kîjan ayetê de gotiya ya kîjan ayetê de gotiye Ya ma dilê pêxemberî pîs bû. Çima pêxember pîreka nedimêzand? Çima pêxember destê xwe nedaye pîreka? Ya eleqa wê bi dilpîsî û dilpaqijî nîne. Heram û guneh e. Pîreka xerîb ji zilamê xerîb re garsontiyê bike. Dev ji luquntê berda. Got mêvanê te werin û pîreka te were ji wan mêvanê te re xwarinê deynê, çayê bigerênê û li cem wan rûnê û bi hev re çayê vexwin û civatê bikin heram e guneh e. Seyda ka tekstîla da diva fabrî ya kêr nayê. Seyda ka misade ya çê nabê ku neke Seyda bêna xwe bêna xwe bêna xwe ka bisa xwe ne qarî têne xweş kivê tafîrê tê kivê sade ka. Ka di deqa di deqa bêna xwe fereke Seyda di deqa kerem ka Muhammed di deqa me bêjin de dike. Bêna min e feraha lê tu bê esil dilê wan paqij bê. Yaw Xwedê Teala gotiye çavê xwe bigira û xweşikatiyê xwe veşêra. Ne gotiye dilê te paqij bê ne paqij bê. La ilahe illallah. Seydayê me kat Muhammed tişt ya mezina got halo دقيق دلبينا بخصوص نعيش مشتغاليات سكرب شكر بي بس از pazarcı ma az pazarcı ma bi hazara pazar pirek ne pirek têne pazarê Ew pîreka gorî pazarê ji o zaman xerab in, guneha. Tamam bila were lê bila bi tesettur were. Pîreka go were ser tezgeh. Were ber tezgehê te. O êdî avekirî bê. Û êdî hûn bi hev re heneka bikin. Û êdî bi hev re iltîfata bikin. Hûn bi hev re civatê bikin û bi te re bikenê, tiqtiqê bikê çê nabê. Te re bêjim. Deqekê misadeka ez tu min zanê. Ez gozgirgirê heneka nekim, ez îdare nakim, ez rastî bêjim. Ez kêfxweş im, ez hema wilo heneka dikim girgira dikim. Hûn vîdeoyê min jî dibînin. Kêkanî Êdî ew êdî ew pîrek jî bi te re bikenê. Û êdî hûn bi hev re tû keçika biro bikenin. Ya hûn va nîvro ye. Metîn were. Seyda kêkanî te gotim Seyda deqekê deqekê. Metîn were Metîn. Seyda hayr ka müsaadeka. Seyda Metîn jî bigire Metîn Metîn. Xwedê ya Rabbî. Metîn bêne Metîn Metîn. Wexte wexte. Seyda ka bisa deqekê rehmet dê bavê te welay tem bêmêr ev kirin ya ka deqekê bisa ya welay kêr ga Her meş bike were Seyda her meş bike were. Metîn bêne her meş bike were. Bisa deqekê bisa. Min Libya desekirin. Êdî meydan ji we re bimêne û li gorî xwe biçênê da. Na na na. Halalı. Seyda ka Metîn jî bêne em ê Libya. Pîrekê got têne pazarê got bêjim awa ya dê ya dê tê bîra te te digotim te digot ştegaliyata zehf tiştekî xweş e. Xweşiya Got kelîma te ya ya dê erê xweş e. Xweş e mê ke pîreka gotê pazara pazarê tu heneka nekê tişta ne nabê. Ayaz tamam bira Ayaz. Baza ma got tu me'dê xwe bikî ser dezgeha ez me'dê xwe bikim kes nayê ser dezgê min. Ez rastî bêjim kes nayê ser dezgehê min. Ku ez va ştexaliyê xwe ji nebêjim awa. Ez wa nekenîm kes nayê li kû derî jî bê. Û ji ha û ji û ji xeyra ev jî heye. Yani îro Seydayem îro di di zihniyeta midyat de midyat pazarcılar de tişkî xerabûyî niye pîrekê ku têne wê dê dibê ya dê. Yani jê dibê ya dê û xweşkê. Yani çi di vir de heye? Ê? Dilbirîna bê Seydayem Xwedê çi gelek ha pîrekan wa dilbirîna bê qusur najim iştexaliyata jî qut kir. Seyda her meş kewara me lîgata sekin. Mêvan jî dirayê Pîrek têne Çê nabe çê pîrek nabe. têne ser dezgehê me pîrek têne ser Hûnê dezgehê me hûnê tiştê xelet bêjin wê dî cewabê Na nedin. na em tiştê Hûn tiştê xelet Muhammed deqekê bêjin Muhammed. hûnê gorî xwe. Na na em nabêjin em tiştê xelet nabêjin. Seyda ka deqekê Seydayem misafir Seydayem. Bêjin. Seyda. Hûnê serê milet Na wala em nabêjin. Gereka mudaxile Ya Seyda ka deqekê iştexaliyata ya û rehmet bê bavê te ya. Ez 20 salî ez 23 salî teyro xidme 55 salî. Ka bê bêna xwe feraka. Pîreka hatiye ser Metin dezgehê ji min dirê de gotiye Metin. ser dezgehê te tu va iştexaliyê henekî dibêjê ma bêxweşiya me çê kêfa me tê min siqintiyê xwe ji bîr kir. Wallahi bê çend pîreka ev gotiye ya. Ya Seyda mêvan sirayê de hene yekî dî bigire heta lo tel mêja xwe bike heta tu were em tişkî ters nabêjin em kes kî ji rê der naxin kes biya me nage zaten. Berê wana hûn serê we axirat dikin. Na Seyda na na. Ka bila Zîlan xanim were Zîlan xanim ka behsê bila Zîlan were ji ber xwe derketin. Ka bila Zîlan di deqa xeber dê. A dor bidine xuşka me dor bidine xuşka me. Ne ka bila xeber bidê. Ez dibêjim tu dibê gunehe tu dibêje şoför ez dewa tu gunehe niza çi bêjim kî artık. Xuşka ne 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 gunah ne gunah. Kerem ke fikrê xwe bêje a. Dengêm tê wa? Bele bele. A deng tê xweş tê xuşka Zîlan deng tê. Amê naîf tê jî bixêr hatî. Kerem ke xuşka Zîlan. İşçi me jî hene. Em 20 işçi ne şoför tên mesela bar dikin heta bar dikin tira xwe patron dibêje xwarin kî bide we gunehe yanî ne gunehe yanî piştî nû ne pîs bê dilên we ya dî bê ez dibêjim yanî piştî nabî Ez ê ser xuş ez ê ser ez ê vê ez ê vê bêjim ser xuşka Zîlan Seydayê me Zîna. Pêxemberê me gotiya di Qur'anê de jî heye ew kesê ku di rê de bê yolculuk de cîrana nasa ê di rê de tu xwarinekê bidê wa xêra te pê dikeve ne nabê guneh jî vêca xuşka Zîlan îro rehma Xwedê lê bê deqeke Seydayê min rica dikim me jî feqîrê çi kiriye di usûlê de dêma çi çi tiştî kiriye xuşka Zîlan îro rehma Xwedê lê bê me me oho ne dorê nadê ne dorê nadê me Seydayê me dorê Keça nadê. malê jina malê bêne çayê ji min re bêne Xwe bêne ji min re çayê bigerêne çê nabê Ya Seydayê Suncez erê deqekê Muhammed Ji bo xwe Ya dem Rabbi didin wan ka jî deqekê guneh. deqekê Xuşka Zîlan bibûre min şeqate bi şekir sekina Seydayê mezêna îro Xuşka Zîlan rehma Xwedê lê bê zilamkê wê nakê rehmet kiriya. Di zarokê wê nakê hene. Tiştekî xerab nakê. Çê şixulê xwe dikê. Ew kesê go ew kesê go mîjiyê wî zihniyeta wî zilamî wî însanî çi kes bê ferq nake go xerabûyî bê dîsa dibêjim tu yî bişênê serê heyvê jî boş a. Vêca ev bi helalî dişixulê. Tiştekî pîs nake eşayî wê, tiştekî ne baş nake. Naçe îçkiyê nafroşê, naçe îçkiyê li bela nake, yanî vîskê bela nake, kesekî nakuje, malê kesekî naxwe, diziyê nake. Yanî va tişta nake çê bi helalî. Weke dêkê diya zaroka ye çê dişixulê bi helalî nanê xwe tênê malê, xêra wê tê qebûl dibê. Bila çarşef bê çarşef. Bila xweşikatiya xwe rûyê xwe veşêrê û bila cilê wê fereh bin a bi çarşef bê û bi zilama re ticaretê bikê û bi zilama re xeber bidê û bi zilama re xwarinê jî dênê ber wê ne gune bi çarşef xweşikatiya wê veşartî bê rûyê wê veşartî bê cileke fereh çarşefekê li xwe bikê tayt û mayta li xwe nekê xweşikatiya wê veşartî bê Ya çima bila wir Sawîsa me heye, şeş keçik in, îşçî hene, mesela Pîrek du ne bi tenê ye Seyda ne bi tenê pîrek jî ne. Na pîrek bi rûyê wê vekirî, xweşikatiya wê vekirî were li pêş zilamekî, were pêşberî zilamekî çayê jê re bênê. Pîrek rû vekirî, xweşikatiya wê li derva û were çayê dêne ser masa wî zilamî, ew zilam jî xweşikatiya wê bibînê. Seyda ez ê ez ê tiştekî ji te bibînê. Ya heram a, heram a, heram a. Ya Seyda kaş golî Seyda Xwedê na cil müsaade bide müsaade. Hingî tu xwe diqeherênê rihê te û simbêlê te pora te hemû spî bûye. Xwe Sabi neqeherê. Amreyf. Têr xweş kevê. Amrey çile vê ca. Derdê weke wa. Ev bê harama hûn dibê ne harama ê ji derdê we kewa. Ne harama seyda. Bise bise ez ê ayetekê bijim bise. Muhammed ez ê ayetekê bijim. Bise ez ê ayetekê bijim bise. Seydayim. Seydayim. Muhammed deqekê ez qurbana te deqekê. Deqekê ez ê tiştekî bijim seydayim ez ez qurbana te deqekê ez ê ayetekê ji te re bijim seyda mezîna. Îro Xwedê Teala Qur'anê de dibêje dibê tişta Helal tiştê ku helal bê û nikarin heram kin. Yanî ser navê me helal û heram kesê ku de me jî her roj dibêje ayeteke dî jî heye dibê dibê seydayim erê ez heram nakim şixul ne heram e kar jî ne heram ne heram e xwişka me çê şixulê ne heram e tiştekî tiştekî Seydayim tiştekî fehş û çapal dûrî Hûn helalî hûn heramî helal tişta ku herama hûn dibê helala hûn heramî helal dikin mesela pîrek bo pîrek rûyê wê vekirî bê xweşikatiya wê li derve bê pîreka ez çûme li quntê yawa çûme li quntê pîrekek hat xwarin anî ça ji min re anî garson e li wê dê dişixulê pîrekek hat xwarin anî ji min re min mêzan got rûyê wê vekiriya Xweşikatiya wê di rûyê wê de min dît. Yan taytek li xwe kiribû, cileke teng li xwe kiribû. Min xweşikatiya wê dît. Ji wê pîrekê re jî guneh e û ji min re jî guneh e ku ez bi riza xwe lê bêzênim. Seyda nemeyzêne xwe itaet bê goz nû heram dest saxley bi çavê xwe ji heramiyê dûr xin. Ji wê pîrekê re jî Kerem ke kerem ke. Tamam wextê ku bi riza xwe mêzênim. Wextê ku bi riza xwe mêzênim ji min re jî guneh e û ew pîrek ji bo ku xweşikatiya xwe anî ber wê masa min. Ew pîrek jî bû sebebê ku milê mêzan ji wê pîrekê jî emrê Xwedê îhlal kir. Xwedê gotibû xweşikatiya xwe veşêre ne veşart. Xwe Teala ji min re jî gotibû ne mêzêne min mêzan. Yaw te te çi Be Muhammed Mustafa Aleyhisselam mêvanê te na. Hey subhanallah ji navê Xwedê Tamam, re. kerem Seyda ke. te dikê sadeka. O zaman Muhammed- ha nexweş e. Cara em nexweş kevin. Em çina qistexanê nexweşanekê. O zaman got pîrek tê derziyên me dixê ew jî haram e. Gerek em neçine qistexane em bimirin. Bila ew pîrek were derziyê Derziyê te ku da xweşikatiya wê derziyê veşartî ku da çarşef dixê. çarşef. Derziyê ku de em bê serê me dixê û ne me dixê. Ew ew zaman jî haram e. Ê, ha Tamam. kes nebe. Seyda Seyda ka xwe aciz neka Zilam nebe, bila ya pîrek. Sonuçta te Dorê pîrek nade lê kes dixê. Seyda em çikî bê naxwe. Gerek em neçine Seyda qistexane me o zaman. çikî Seyda deqekê Em Seyda bê em serê me deqekê bê dixê naxwe û fena ka serê bê em bê dersin wê dixin. Gere Em bê zilam dersin zilam me axê dixê pîrek derziyên pîrek axê. Ka bêran 5 deqa biştan tijî 5 deqa biştan Seyda em gene 2 deqa xuşka zîlan xuşka xuşka Ez ha pazarê xuşka alışverişê dikim. wa xwe Gerek ez pazarê o zaman ji deqekê pazarê gerek ez ji îş biqerim. Muhammed Gora ku Seyda bijî gerek em ji îş biqerim. Dizanê na ez pêşik em lêborîna xwe ji van mêvanê me dixwazin ev ê di sirayê de sekinîna bibûrin me dor neda me heqê we xwar xwişka Zîlan bibûre me dor neda te jî heq bû te xeber dabana te tu xwişk bûyî tu dayîk bûyî gerek te xeber daban me da pêşiya me da pêşiya te lê vêca ez ê halo bêjim îro Kê mesela me tiştek pîs nekiriye kî pîrek hene zilam hene îşçiyê me hene îşçî xwe xwe Mesela çawa bêm te şofirek were bu ji boy Xwedê ya ew qal rê tê ku bêje ka peşk av ka xwarin kê av kin ça kê Xwedê em didinê em vira nakin Xwedê ez na ez bêjim te ez girtî me ez negirtî me ez açiq im niha ez bêjim te ez qepalî me vira guneh bê ne guneh bê yanî ew guneh ji min re Ya tê nayê ez Niha tiştekî Muhammed me dor neda te jî birayê em kerem ke kerem ke berî ku seyda werê. Çi berî ku seyda werê hemû pişta Xwedê dîsa rê nadî me. Dizanê tiştekî halo heye na xwişka min tiştekî. Çiqa şofir hatin jî Na Xwedê me tiştekî halo. xwarin dawa Xwedê me xwar dawa yanî Mezêna ji rast bo e. Na zarokê xwe min Xwedê Teala mecbûrî yanî. Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje dibê kesê ku di rê di rê de ma kesê ku feqîr bê ê nas bin ê cîran bin vir de wir de û yanî rê bidine wa erê xwarinê bidine wan nakê ev xêr e ev ne guneh e ji îro mesela tu îro tu şixulekî xwe dikê tu nanê zarokê xwe jê derdixê du zarokê te hene rehma Xwedê lê bê zilamê te rehmet kirê cihê cinet bê îro tu tu şixulê ji ber ku zilamkê te nîna ev ji te re ji te re xêr tê hesêbê ji te re ji te re sewab tê hesêbê tu Ji ber rizqê zarokê xwe tu derdikevê tu dişixulê. Îro yanî ew ew ne baş e, ew ne baş e dûrî te eşayî te eşayî cimetê got rabê xwe tiştê pîs bikê, tu rabê xwe bi xêra filankes û bêfankes bikê tiştê nebaşî bikê, aha ew heram e guneha ye. Tu rabê bikevê şixulekî de ew şixul. Ew şixul ne heram ha şixul şixul ferq dike. Ser çava goştê beraz bifiroşe xem nakî bîrayê bifiroşe xem nakî. Ama îro îro mesela îro got însanek zihniyeta wî mîjiyê wî însanî dîsa ez bêjim got xerabûyî bê te her te herê ku derê jî Mîjî xerabûyî bê boş a, zîhniyet xerabûyî bê vala ya. Yanî tu însanekî tu bişênî serê heyvê jî got zîhniyeta wî însanî xerabûyî bê yaw behsa ev zarokê ev însanê got zaroka dikujin, ev însanê got qetlê dikin, ev însanê got diziyê dikin, ev însanê got malê xelkê dixwin, ev însanê got zilmê dikin, ev însanê got yanî tehdariyê dikin behsa va însana bikin. Ne behsa îşê got pîrek dişixulê em bikin. Ne behsa îşê got zilam dişixulê em bikin. Îro Xwedê Teala di Quranê de gotiye ma zilama jî pîreka jî çavê xwe ji heramiyê dûr xin. Yanî yeka yeka rût û tazî weke Seyda Cahne gotî di ber min re çû ez lê meyzênim. Çi suncê wê tê de heye. Ew tamam belkî suncê wê tê de heye ji ber ku xwe vekiriye. Ew yoxtî ew nake qebeheta min jî tê de heye. Ew qebeheta min tê de heye ez ayeta Xwedê Teala çi Xwedê Teala bi çavê xwe ji heramiyê dûr xe. Kerem ke Ê Muhammed. tamam ê Kerem ke tamam Muhammed. Xwedê Teala gotiye bila zilam çavê xwe bigirin ser çava. Ê Xwedê Teala gotiye bila Ram ya xwe pîrek jî got. xweşkatiya xwe veşêrê. Ê çima tiya pîrekê nabêjê. Belkî ser mêjê de tişta Ya wî. Xwedê Teala ma Xwedê Teala negotiye bila Herdik pîrek Seyda herdik. xweşkatiya xwe veşêrê. Ê ava pîrek garsona xweşkatiya wê ji xwe pîrek got pîreke na xweşik bê xweşkatiya xwe nexê derve wê nakine garson jî. Pîreka xweşik tê werê garsontiya min bike xwana min dênê ber min. Bê nê buyurursunuz wê dî nazik nazik jî diştexilê û nazik nazik ba muşteriyê xwe re xeber didin. Yaw çê nabê wilo çê nabê bila pîrek çarşefên xwe bike bila pîrek çarşefên xwe bike bêna parfûmê jî li xwe nedê. Û bila cileke fere û dirêj rûyê wê, çavê wê, lêvê wê, xweşikatiya wê bila veşartî bê û bila were ser maseyê cidî cidî xwarinê bêne dêne ser wir û bi wan re îltîfata û diyaloga nazik û cîlvelî mîlvelî xeber nedê û ne mecbûrî bê bila ti bi wan zilaman re neştexilê û xwarina wan dêne ber wa û bila herê. Lê ku rûyê wê vekirî bê. Ê wa zaman ez niha pazarê me, pîrek pere dine me. Gerek ez devê xwe pan bikim min re ez war re neştexlim. Gerek ez hîç war re neştexlim. Ew mecbûriya ji bo ticaretê ew tişt nabe. Bê heneka war e neka. Ev xwe me zîlan feqîrek deka ez ê ji te re bêjim. Ev xwe me zîlan şixulê. Ê deka bel ne şixulê. Xwedê kes silavê nadiye. Kes tiştekî nabê malayê. Tê bê hema bê te şixul zehf a. Qaytê car tê. Kuro şixulê helal zehf a, şixulê helal zehf in. Ê ka bêje ka rê kişanî rê kişanî ma Şixulê go şixulê go zilam û pîrek ne nam hev de bin zehf in zehf go ho bigerê. Eyda deqekê müsaade ma kuro ma ez ma ez çin îş qurim ma ez ma ez çi zanim ku îş li ku de bila bigerê bipirsê. Eyda Xwedê ji te re zey rehmet dê bevde ez ji wê Nîne vî wextî nîne. Vî wextî nîne Bila patîka çêkê bila gora çêkê bila newresima çêkê. Seyda Seyda Kareke şad bak dem hemû her wî cîb kir. Ya tamam çarşefekê va Zîlanê ya Zîlan xanim çarşefekê li xwe bika çarşefekê li xwe bika rûyê xwe bigira û û hara îşê xwe dewam bika. Wî îşî dewam bika. Çarşefekê xwe bika. Çarşefekê xwe bika. Na na wê pêşa xwe bînê çawa nabînê. Çarşefekê xwe bika bila xweş katiya rûyê te xuya neke û bi wan zilamê wê derê ra henek û meneka û Xoşka Zîlan kerem ke. Min got wê çarşef min çarşef heyatê de xwe nekirine yanî ez nizanim. Ê xwe pîreka Musliman Te ça pêşa xwe bînê. Ya çarşefê li xwe bika. Niha îro Ê Seyda na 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 wallahi. Dibina bi kerem ke biştala bi biştala. Ya navê çi ya niha îro em Seyda Seyda dor bidê ma em ê ji hevdû fêm kir ve cihalo got bê qelbaxil em xweşkayî ji hevdû fêm nakin niha heval û mezî em dîsa dibêjin em ne em ne li qarşê girtinê ne ayeta Xwedê Teala heye dibê qapanmîş bin na lê eva ku çerçevê bidine ber çavê xwe û di Qur'anê de nîn ez vê bêjim dibê xwe bigirin tabî em ê kê xwe girê ya Erê seyda xweşikatî û xebera te. Na na ew ayet em zaten nikarin înkar bikin. Ê kesê ku ayeta înkar kir ji xwe tiştekî dike. Bêje îro seyda se erê seyda mezê îro îro hal tiştekî hal û heya xweşika zîlan yanî ev karê ku bi helalî dike bahwerî bahwer ke xêrayê nake pê dikeve ji ber ku xwe hem ne tiştekî heram dike û hem jî bi te'ba wê ya û hem jî yanî mezê zilamkê rehmet kiriya rizqê zarokê xwe digerê bahwer ke ew. Ew ew helaliya got şixulê yanî hinek jê hene girtî ne jî ye tiştek na tiştekî pîs dizîke pîs namêne got nakin. Fehşîtîke pîs namêne got nakin. Ez behsa vayê girtî dikim. Vêca ji bo wilo Seyda em îro em îro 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 tiştek Muhammed El Kurdî birayim îro Xwedê Teala nabê nabê pêşiya çavê xwe jî hemikî bigira dibê xwe bigira. Ayet heya xwe bigira. Lê nabê pêşiya çavê xwe hemikî berde ber çavê xwe ji bo got pêşiya xwe nebînê. Ev nakê ev nakê di Qur'anê de nîna. Ev nakê berî hingî hînka Îranî ewa çêkir eleqê me kê çêkir bo hesa eleqê me ji wê nakê nîna. Vêca tiştê go nebin Em der nexin îro pîrek mecbûr e ku heqê wê hebe yanî ku karibe îmkanê hebe ji xwe re bişuxilê bi helalî xêrayê pê dike vere bişuxilê rizqê xwe tênê îro Muhammed birayê min diyat pazarciler li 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 pazarê ya Muhammed pîrek nayêne cem te birayê min pîrek nayêne cem te pazarê. Cara dibê Seyda bê qepalî nizam çi. Pîrekê qepalî hatiye ser dezgê min cij min dizîne ew min bi çava dîtiye. Cij min dizîne. Erê vêca Îro ew qa kesê gotine cem te ew ê ew pîrek ew ê gotine cem te tu dibêjê we tu dibê yadê û tu dibê xwişka min. Yanî çi heram di vir de heye çi heram di vir de heye tu bi Xwedê kî niha kî. Seyda bê ne baş e. Gerek ez bes jî pazarê kim. Ha ha îro me jê ew yek heye navî zupelî ya em nabê cupelî em ê bê zupelî. Ew ê got qarşê ew ê got qarşê hat de pê zimanê xwe dirêj kiribû. Ew zaten hîletê min jî çê Zupelî zanê nexweş ket digot pîrek halo wilo nexweş ket ta halî çû ber destê doxtoreke pîrek vêce digot qurbana te me min xilas ka. Vêce wê doxtora pîrek ew nakê muayene dikir û vir de wir de dikir vêce rabû serê xeber derxistin vêce ew jî cewaba xwe da goya ew goyek mecbûrî dimêne xem nake kerê ber destê pîreka jî normal e. Vêce li gorî qehfê xwe çawa diquliba ya de vêce yek pîrek ewil qasî biçûçik neke welay pîrek û û xwişk Taca ser serê me ne. Te'ba ku bi me re dibînin zilam erê ew jî te'b in lê bêhtir ew te'b in. Şexaliyeta kesmîş kir Xweda ve şeş sala heft sala zilamê min miriye. Zarokê min kiçik in ji yek heşt e yek ketiye şeşê xwe de. Ez mecbûr im bişuxulim ne ca min heye ne bavê min heye mecbûr im. Yanî ti kesê min jî niye bijim destekê çixmiş ke mecbûr im du zarokê min hene mesela kirêya min tê Xwedekî ne welê ye. Nav zilama bê piştî niho ne pîs bê. Piştî niho tiştê pîs neke yanî niho ne Şola helal helal. Hevalê Ayaz Midyat Ayaz Midyat siraya de Osxan Yusuf Murat Bayram Muhammed Mehmet Muhammed Xwedê hûn siraya de ne birakun keber seyda were me ku we girin biburin rastî me heqê we jî xwar. Ez ê derkevim ez ê bila seyda wer ez ez ê derkevim li seyda wer ez ê derkevim. Yanî hevalê dirbîm yan niho mecbûr e ve şeş heft sala zilamê min nîne mecbûrim fekim zarokê. Xwişka Zîlan. Dizanê kabir seyda wer hevala min go bigirin. Dizanê xwişka Zîlan îro ew şixulê got tu dikê niha tiştekî ez ez ser xwe bêjim eleqê min ji keskî dî nîna ez fikrê xwe bêjim. Tiştekî heram û guneh tê de nîna. Tam tersî li gorî fikrên belkî fikrên xelet jî bê û ne mecbûr fikrên biecibînin jî. Tam tersî xêr pê dikevê. Çunkî tu rizqê zarokê xwe digerhê. Îro got tu neçê neşixulê, erê Xwedê Teala rizqî, tu di mala xwe de razayî bê 24 saeta. Ew zarok birçî bin, ji nêza bimirin, tiştek bi wan nakê were qetla wayê kevê sukrata gunê wayê kevê sukrata. Ev nakê xeletiya mezin ev e. Xeletî ne ew e got herê derkevê ji bo zarokê xwe tu rizqê xwe bigerê. Piştî got tu tiştekî dûrî te pîs û heram tu nakê, ev nakê ne heram e û Xwedê Teala di Quranê de dibê tiştê ku tiştê ku me helal kirî hûn ji cem xwe heram nekin. Îro ayetekê ten di Quranê de nîna, ayeteke tenê bibînin di Quranê de ku bêjê bê wela pîrek bişuxulê heram e. Ku ayeteke wilo tenê di Quranê de hebê ser çav e. Ez ê pêşî ez ê ji xweha xwe dest pê bikim. Ez nehêlim Negotiye herê. şixul herama Vêcet. subhanallah. Seyda tu Bro bêjê bila tu bê bişuxulê, bila bişuxulê. Lê bila bi zilama ra xweşkatiya xwe dernexê nîşanî zilama neke û bila zilama ra îltîfat û diyalog û esprî û henek û tiqtiqê ken û filan yaw ne em ê dibînin yaw ma ne di va TikToka de hemû tişt li ber çava ye yaw. Seyda hemû Hinekê xwe bandûre dikin. Mêvan sirayê din mêvan edî jî bigire Ayaz keke Ayaz ew jî sirayê din zû de were bibûn heqê me heqê wa jî xwar min diyar min do Muhammed min dor neda te jî birayê min tu jî heqê xwe li min helal bike. Abi estağfurullah Seyda müsaade nake zaf xwe diqeherênî. Ha walla ez müsaade dikim a nef saetek ez ez nelbirim we dilê xwe Ma rehet Seyda bikim. em bêjine tam bêhal û tê bêhal. Ê Seyda o zaman ha tu bêjî ha tu bê nizam çûcana ê porvekirî jî têne ser dezgêm ê porgirtî jî o zaman gerek ez şixulê pazara nekim. Gerek ji îş biqerim. Seyda mi bahîta sirayê din wa bigira gelekî zû dest sekîne yek wek wa bigira keke ayaz wa bigira ez em ha da kevna zû Muhammed em da kevna dorê dinawî da. Em da Gerek em yek seyda te bê çi? Yani tu bêje te bê gerek bi yek neçe nav pîreka te pîrek jî neçe nav zama. Ka eşk yû Nuxmandî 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 Pîrek Seyda tu nikare hemû sanî biedê zanê. Kes nikare hemû sanî biedê. Pîrekê divê ku xuya nekî. Ê Seyda ew însana ku hemû pîrekê ku çarşefê xwe kin ka ew însanê çi dişixulî? Tu bêje ve çarşefê xwe çawa nikarin bişixulin çawa nikarin wala dişixulin. Ya wî çi dişixulin xwe diştiraziyo? Wilo nana karim va hena ê wala me dîtiye pîrekê çarşef malê. Kaç berî Xwedê tu bêje. Pîrekê çarşef. Avê Xwedê ez ê vê bêjim em ê dor dine mêvan ez ê dakevimî de belkî mêvanên sira dibe roj. Wala me dîtiye Mesela şixulek şixule şixulekî go seyda şixulekî go vî wextî tu dibê wala pîrek li halê xwe zilam li halê xwe ji xwe peyde nabe zor e û ji xeyna înakê jî ji xeyna înakê jî yek vêca ka hevalê dî bigire ez xatir jo dixwazim Muhammed Brahim xatirê te jî Seyda ketiye keşfetê de Seyda mêvanê te sira Erê ez el vîdyo digerim ez dixwazim vîdyo neşanî we bikim yê îş. Heke me xeta kiribê lêborîna xwe jî dixwazim da di roja bîne xweş ez we guhdarî. Te çava. Seyda yani tu nikare hemû însan tu nikarê be'dê. Zanin ku hemû însan weke hev dane dinya nedimeşî. Belê. Êna heyra goreva me jî. Ê Seyda yek riya qin şanî hevalê xwe kê camêra kê qenca ez nabê ne qenca. Hema însan min hevek te got te got. De bisekina. De bisekina. Tu tu sekreta yani tu patronî wake çika hal û îşeriyê te sekretara te ya. Hede ev goye wê bişixulê. Ê deka ev keçika halo werê bişixulê. Ev keçika halo li ber destê min bişixulê. Ev keçika halo bi muşteriya re eleqe de. Tu nabînî. Tu nabînî a çilo ye. Ê ka wê ev ev şixulê bi vî rengî bi vî rengî bi vê makyajê bi vê dermanî bi vê xweşikatiyê bi vê gêncîtiyê û êdî henek jî hena heneka dikin dikenin kilam û strana jê re dibêjin. A bi vî rengî heram e çê nabê. Ê Seyda o zaman gerek kes heneka bi kesî re nekê. Erê. Ê bav dünya Seyda Na na insanekî bila çê nabê ku tu bi insanekî pîreka heneka xerîb re tu insan civatê heneka bikê û tu heneka bikê. İnsan xwe bi heneka ji bîr dikir. Ez ez xwe dibêjim goz heneka nekim ez îdare nakim. Belkî sorunê me bina. İnsanê bê sorun nîna ama tu heneka nekê tu girgirê nekê tu şamatê Heneka nekê bike devam lê lê bi çê nabê bi pîreka xerîb re tu heneka û îltîfatê û tixtixê ken tu bikê çê nabê. E o zaman pîreka re pîrek têne ser dezgehê me em heneka bar dikin haram e guneh o zaman. No no heneka no heneka neka. E tamam sibe em biçine înşaata şixulin. E înşaata jî pîrek tê bêxaniyê me biçûk a û dîsa tên girgirê dikin. O zaman gerek tu îşî nekine malê rûne seyda. No no. Na na. Seyda Ya goranê her tişt got usulê de bê, her tişt got çerçeva helaliyê de bê. Tu gunhê wê nîne xulaska ez ana li vîdeona digerim ez dixwazim vîdeona şanê we bikim lê xuya nakin ya. Seyda insanê vê dünya de bê guneh nîne. Na rê ma me negotiye bê guneh hene. İnsanekî gunehkî heye ev yek û ya dua jî ez serkêlî dibêjim insanekî li kû dê jî bê nav hevalên xwe de bê kû bê ew însan heneka girgirê dikê. Tu çi îşî bikê ew pîrek nav dihene. Tu çê teksîla pîrek hene, tu çê pazara pîrek hene, tu çê înşata pîrek hene. Tu çi çi îşî dikê pîrek hene. Sekreter hene, teksîla de hene, hemû tiştî de hene. O zaman gerek em tişî nekin. Kêgayê te dod ya te digot xweha me zîlan te digot şamboreka mo şamboreka çişê wilo çeka. Ê wê wê tikan vekir. Ma dîsa zilam nayê wê dikanî. Ha mesela na pîrek karê ticaretê bikê. Gava zilam hate dikanê ku mesela got ka ya zilam hate mesela zilam hate dikanê zilam hate dikanê got ka helqas xwarin. Pîrek bi çarşef a bi tesettur bê. Û qet pê re heneka neke û cidî bê bê çi hewceye li gorî îhtiyaciyê pê re biştexile û civata zêde virdewê de pê re neke. Goka meze filan tişt bi çi qasiyê bel qasiya. Ha ji te re perê te û rajê de pakêtê bike poşet de û wî bişênê zirar nake. Lê wextê ku bû xweşikatiya wê li derva û heneka bike û filan bêvan wî miqamî çê nabe. Ya got tiştekî xerabî dilê te de nebî. Na na xirabî hebê nebê mêzandin Na heram. Seyda dil önemliya. Niha ku ez tiştekî haramî ev çavekî haramî li tiştekî mezênim. Ew ayrî ya Na û na tu tiştekî çavê dilê min de nebe ayrî ya. Tu niyeta te ne xirab ji bê got tu lê mêzênê li wê pîrekê tu mêzênê xweş û ew pîrek werê xweşkatiya xwe şanî te bikê ne caiz e. Yaw ka Ê vê pîrekê mijarê gotina zaf dûvdirêj bû lo. Ka em vê pîrek mijarê em bigirin em mijar nedî. Pîrekê ku nîvî têne pazarê ya tav şerşev neva gerek ez hat ez çavê xwe miçkim ez bêve bi helqayê. Ava kirîno. Ê ma çi ku seyda ez nikarim Erê. bêjim avê Fatma. Ma î de gerek ez wî îşê pazarê nekim ez çi bikim? Yaw bike bike. Ê zeyda iştixaliya ku ke te ku gerek hemû çarşef bin. Ê ew îstane ku nîvî te ser dezgeh ne çarşef in. Yaw tu bi riza xwe li wan nemêzêne ji te re guneh nîne guneh ji warê. Zada ev riza xwe naz ben miştiriyê xwe mezêne dibê ma çiqa ya ez bê ya dê halo xwe hem halo û halo. Ew ya ne guneh ew ya wilo zêde îltîfatê neke. Mazê çi îltîfatê neke. Ez ê bwara civatek em ê çi fitneyek em ê çi bwara heçkê. Ha kî dirê zêde? Hoca bayanlar söylüyor seninlik bir şey yok ya abi. Ya o mudumsa bana da söylüyor. Dibe çi? Diyor ki bir hanım e, mesela ew xwama zilan go xwarinê bê nav zilama ne tiştekî baş e. Midya pazar tu tu jî çarşef kên xwe ka. Ula ma ez pîrekim ez ê çarşefê xwe kim. Hey kurre Eyşanê herê wallah. Ê seyda niha bisa zêr ha car ez ez keçika re dikeme erişa da. Yani tê erişa dikim. O zaman zor erişa dikim harama. Wala yaw ew pîrek ew keçikê vekirî û rot û tazî tên û tu bwara sohbeta normal tu bikê harama guneha. Lê ku werê û tu mesela werê tê weşana min e jêr îslamê dibêjim. Ez henek û meneka û ştexaliyê virdewê de iltîfat û diyalog û esprî mesprîya ez pê re nakim. Erê ez îslamê ez îslamê jê dibêjim tu guneh ji min re nîne. Tu guneh ji min re tune. Lê wadê ku werê û ez ji ez em bi hev re normal civatê bikin û em ji hev ew hingî heram e guneh çênabê. Ê Seyda Kêgadî digotin pî ez doh na pêr ez keçikê re ketime erişê de ez ketime pêqayê de hate çikê ya vekirî bû min got min got xwe bigira xwe bigira guneha nizanim çi vir de digotim digot ma tê kevê tirba min û tu dil ketiye min ê de were vê safî ke Seyda Xwedê ji te re ya devê ew got tu dil ketiye min tu ji ber wilo dibêjî ya min got çi eleqa ez te najî nakim hey Xwedê ji te razî yê. Na bê edeb insanê bê edeb aha wilo na. Digotim digot ma tê kevê tirba min de. Ê ne tu vî zaman nikarî iştigalî ke. Ê abi cahiltiya abi cahiltiya. Ê cahiltiya. Em çi bikin? Em nema zanin karê tiştekî bikin. Wallah nizam xwe şek fêm nakim. Ya dir bir nabe wallahi billahi ya Kur'an digoti digoti ya xwe bigira nizam çi sen bana aşıksın sen beni kıskanıyorsun. Kaçem got diya şey pîrkem de linkî te tirbê de hê xwe de raziyê. Ne linkî te tirbê de tu bêjim tu bê te dil ketiyem ya. Abi bu şu. Selam kötü günü. Meza ola çek karşım dünyada nina li cana ziya rastî dibêjim ama kes biya min nake. Ah kas ke ben weşana zindiyan Wa bıstı Hem şeref- meş nekin ya weneş weneş dal meş bikim. Weneş dal me cami. Hin bi raje camêr re raje camêr re. Nava tênim nayên. Abi were were were. Yan waka telefona min sincirî ya. Sincirî ya Nava kî. tênim nayên. Belki şarjı de ulu. Seyda wê rişa min kurikî re vîdeok çêkir. Ê. Na îro pazar nîne îro lehdez lehde naşoxlim. Min pazarê re kurikî min vîdeo çêkir min golo hene min henek kir me girgirê kir. Vê çi miyazmek da serî wî. Miyazme da serê kurik me got em vîdeo bikişên. Ê ev heram a anî ne heram a? Wala wala heram e got zilam teqlîda pîreka bike. Zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike welo bi henekî jî bê heram e guneh. Na ama Seyda min got da eynî weke hevdû. Çê nabe zilam xwe weke pîreka bike. Zilam cilê pîreka li xwe bike welo ji bo deqekê bê wilo henekî jî bê. Zilam bê ez ê xwe weke pîreka kim, pîrek bê ez ê xwe weke zilama bikim heram e çê nabe. Îro pazara dêrîz bînê. Ez rojê lehda naşixim heval rokê tehtîliya me roja lehdê me wê rojê ji bişixulim ev çawa çêbûye. Tu bînem çira pazara em çav pîreka dikin bi seyda bê guneh haram e. Ji ber wilo em nema zêde diçine îşî. Alo, selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Dengim xweş tê Seyda? Belê ser çava kerem kem. Keremdar be. Seyda min dixwest ez tiştekî bêjim ya weka vî camêrê heye min diya devê bazarcî yim. Erê kerem Niha kem. Metîno Metîno leh tavêje te û qewadê Metîno ez gelekî jê edizim. Pêşî xebera neke abê çunkî kêfa em xebera re nayê bêje kerem kem. Werhasil. Bi rastî got çav Metîno dikim ez Ana ew nabe ez ewa qewat na na wê gotinê em nabêjin gotina na lê tiştê xelet di aliyê İslamê Ama da dibêje gotinê ama wî xelet Seyda em ê wilo bêjin lê em nabê qewat falan. Erê kerem kem bêje. Nihakî mesela weke wî camêrê xwarê gotî got mesela yanî pîrek karin çi îşî bikin pîreke mesela got zarokê wê hebin û sêwî bin û bê çarşev. Ya karê hemû îşa bikê pîrek. Ka îşe îşekî bêje îşekî vê heyamê îro vî çaxê Ya vî ma zemanî. ev êdî îş ne îşê min o. Win herin îş ne li gorî Ê İslamê ji îro xwe re bibînim ma bis ez ê ji we re îşa kirim. Seyda. Ma na ez tê memûrê bînê îşa ma. Seyda. Ma ê ne ê ne ya divê here îş bibîne. Ya tu ji xwe re tu Seyda mecbûrî ka bî. Ez ne deqîqe mecbûr im ji müsaade te re ke îş Seyda. bibînim. Seyda ka deqîqe müsaade Here ke. îşekî bibîne. Ya dev ji îş mîş berda. Got mêvanê te hatin. Ya ka bisekine. Bisekine. Ê çi gidî bêjime Ya ka raja dev hasreta be ya ka hasreta bî. bisekine. Ka raja Na hasreta na be bisekine. feqîr. Na na raj mîde bisekine. Guê xwe bide min. Erê Ya guê xwe ana dime. dev ji îş mîşa berda. Ana got zilamê yekî werin. Ya zilam li xerîb hatine mala te. Birayê te jî bê. Birayê te jî bê. Hate mala te. Çê nabe ku jina te were li cem wî rûnê û li ser eynî sifrê hûn xwarinê bixwin û were çayê jê re bênê, xwarinê jê re bênê çê nabe. Kêr nayê, kur apê te, kur xalê te, kur metkê te, kur apê te, hevalê te yê îş, hevalê te yê eskeriyê vir de wê de re, mêvanê te yê î, hevalê te yê îş, zilam hatine mala te, zilamê xerîb gol pîreka te mehrawa çê vê gone xal û bira û ap û xwal û xwarzê û birayê wilo bin. Gowena mala te pîreka te werê cem oda mêvana li nav mêvanê te rûnê û werê bi wan re civatê bikê xwanê bixwê û çayê li wan bigerênê avê ji wan re bigerênê çê nabê. Çê nabê heram a divê ka îşekî me bibîne ya ma em ne sorina min e û win heke tu mislimanî tê li ku îşekî li gorî mislimanetiya xwe bibînê. Îşekî bibîne ku zilam û pîrek ne nav hev de bê, îşekî bibîne ku zilam xweşikatiya pîrekê nebîne û xilas. Ew pîrek ku misliman bê, pîrekê misliman hene, pîrekê ku ji Xwedê tirs bi çarşef in, ew jî şixulê malê ketiye stûwa de, barê malê ketiye stûwa de, mêrê wan nîne, bavê wan nîne, birayê wan nîne, kesekî wan tune ye. Wane dişixulin, ew jî pera qezenc dikin lê ne nava zilama de ne û av çarşef in, ew çilo îdara xwe dikin. Ya got hûn bixwazin hûn ê karibin îşekî xwe bibînin. Hûn bigerin bibînin. Bê wan av îş bikêrî min nayê ez jî di nav zilama de mam. Ka pişî raja Seyda ka pişî raja fa feqîr şefeqê ve dibê rajê ka raja hasreta bê ka rajê Na ka rajê hesret ne. Ev normalde çi ne? Ev yavrum. İşte bu. Sey karaj karaj hasret abi. No no naraj me hesret. Ez hesret naraj me. E dilbirina ber berajni. Selam aleyküm apê Seyda. Aleyküm selam. Evet baş e. Baş ne. Seyda nêze tu Seydayê tu mezinê me yê em saygê didin te ama van tiştê tu xeber didin ne rastî ye apê Seyda. Apê Abêje Seyda. tiştê ku min gotî ne rast e. Tiştê ku min gotî ne rast e. Ka li gorî li gorî kîjan ayetê, li gorî kîjan hedîsê bê ha li gorî filan ayetê, filan hedîsê gotina te ne rast e. Ya ez seyda me yan tu seyda yî? Wekî ku seyda ez im, weke ku tu çê textor, tu ji textor re dibêjê textor, ev îlaca te ne rast e. Ya ma tu textor î, heke tu textor î naxwe bila te li mala xwe te tedawiya xwe çavê xwe te tedawî kiribana. Te îlac ji xwe re nivîsandibana. Ya heke tu textor î li mala xwe textoriya xwe bike. Piştî ku tu çiwe qistexanê heqê te nîne tu ji textor re bê wela ev gotina te xelet a. Ya tu ne textor î ancax textor textor eleştirî bike. Yanî tu ne mala yî te bi qasî min te ilm nexwendiye te ayet û hedîs helal û heramî te nexwendiye tu bê wela xelet e. Ya xelet jî bê û ne xelet jî bê tu çi zanê. Ancak malake kolê ji min re bêje Ya subhanallah subhanallah Kuro ez dînê Seyda Ya Karaji dilbirina Ez dînê İslamê Ya îro wallahi ya dînê İslamê ji kafira re bêjim Wallahi kafir wê qebûl bikin Ya wa ji Müslümana re dînê Müslümana dibêjim ez bê heyra ev herama qebûl nake Ez bê helala qebûl nake Ya wa ji Müslüm ez nikarim bi serê Müslümanî bêxim Vallahi Dedi serê bê kafira mesela dikeve xuşkî serê Osmanê nakeve. Mesela bê madê meta min hatî mala min. Qedeqî çay xistî tu dibê wiya ku neyê. Ser wî Ya hesabê mezin apê ay dewar Seyda. işi ehmeqa. Mezin dewar işi ehmeqa. Dewar işi Seyda ehmeqa. Karaji dilbirina be Seyda. Ya ka bisekine lo. Ka bisekine bisekine. Mezina ez çi dibêjim ew çi bê meta min hatiye mala min Ez xwanê bidime çay ma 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 heram e. Kure man behsa metka te kiriya. Metka te li te tê mehrê, ê li te nayê mehrê. Metka te, xaltîka te, xweha te, diya te ew tişt nabê. Ez bê go zilamekî xerîb were mala te. Zilam zilam. Go li jina te were mehrê. Kur apê te, kur xalê te, kur metkê te, kur apê te, hevalê te were mala te û jina te herê li cemê rûnê di eynî odê de li ser eynî sifrê hûn xwanê bixwin hûn civatê bikin heram e yaw. Ew dibê metka min yaw ez çi dibêjim ew çi dibêjim. Kuro metka te tu metka xwe lev nayêne mehrê. Tu metka xwe hûn bi tenê bimêne, tu metka xwe hevdû bibîne, tu metka xwe bi hev re xwanê bixwin. Metka te û xaltîka te li te nayê mehrê. Hûn karin bi hev re. Ez behsa pîreka xerîb dikim ya ku li te werê mehrê tu nikarê li cemê rûnê ya. Ew. Iştegaliyat xilas Seyda? Erê xilas. Ka raje dilbîrî nabê. Ya vallahi Selam aleykum cargî Seydan bê naxwe ferahka Tişta bêjim Seyda mezin îro her însanek tê vê derê yanî ne mecbûr e ku cih de fikrê te qebûl bike hinek jî hene mesela fikrê wan ne weke te hinek jî hene belkî rast bin belkî belkî Seyda belkî tu jî xelet be yanî mesela tu jî Deqekê ne Seyda bê naxwe ferahka xwe erê xwe aciz e xwe aciz e. Mesela ne nadê me dorê nadê me Seyda dorê Şefeqê biz me dorê Min fetweke xelet da. Min tiştekî xelet got lo. Min fetweke xelet da. Ez xelet jî bim tu nikarî xeletiya min îsbat bikî. Ancak malakî weke min bê wela li gorî filan ayetê filan hedîsê te xelet got. Hingî ez ê bê ser çavan. Seyda em jî bi ayeta diştexilin. Hat îro îro mesela ha tişkî dibêjin pêşika berî hingî Seyda kekê Hesret Hesret abê dibê çima tu min agirî û ev kesê ev kekê Ozan Life Seyda Oz Mezi Ozan la Ozan Life yani Ozan Life ka wî jî bigira Mezi Ozan Life Seyda û nagiş zû del hêviya te wî bigira û hes neqebîna te û Hesret abê de çi bê qece Hesret abê tişkî xelet negotiye û nabêjê jî. Ka wî bigire mezê ma çima yani ji bo çi dê çima min agirî. Niha keyfa min neliyo. Seyda. Oho. Ka deqêk Ozan Lîfe bigira. Te gotiye te ku însanek nikare bêjin bê çika te xelet e. Însanê bê xeta nînin car re Kuro zarokî nabêjim xetayê min nînin. Kuro xetayê min hene. Deqekê Lê Seyda ancak ne nahêle gon biştixin îro vî melayê pora wê em hemû spî kirin. Seyda ka deqêk misade ka. Xwedê Bêna xwe ferah ka. Got bêna xwe ferah nekî naçê serî vî. Seyda gerek pêşî ez halo ji te re bêjim. Tu bê kurikî 10 salî gozî xelet e bim karê ew kurik werê bêjim bê welatî xeletî. Heya însan e hemû însan ne weke hev e. Belkî xeletî belkî ev însanê di vir de hinek ji te bêhtir jî zanin. Ev jî heye. Tu dibê Tamam na tu go bê ne ku mala bê mela bê. karê xeletiyê min îspat bike. Seyda. Seydayim îro me jî niha gerek gerek bêhna te ji halo ferahtir bê gerek ji halo bêhtir Deka de bisekine de bisekine ji xwe li vê vîdeoyê wa hevala bigire hevala bigire. Demez demez pîrek na teset goya kirasa şelpeya ya ji halo pê de ev pîrek wê çilo xweşik bê. Wê çilo xwe xweşik mezina şelpaliye kirasa singê wê mezina bi tê de bel dikin. Ê wê xwe bireqsênê. Ya Seyda feqîrê çi kiriye feqîrê çi kiriye kirasek xwe giriye. Daweta kurê wê ya. Harama. Ev ji pêr mezin duê duyin salonî de ji pêr wa zilama ve vîdeoya xwe kişandiya. Ji pêr wa zilama ve direqisê cîlvelî mîlvelî hereketa dike. Ya de feqîrê 100 kîlo heye lo Seyda lo. Mezin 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 mezin. Ana ev pîrek li vê dawetê dina va zilamê xerîb da xwe bihejênin çê nabê. Mezin ew zavaye bê kiya hemû ne xaltî kêwîne ne met kêwîna ne xaltî ku met kêwîne tev pîrekê golê têne mehrêna ji pêr wa ew dina va zilama de ew pîrek ya ew ez anim gole xaltî ku met kêwîna aqrebana belkî keç xaltîka wî ye keç metka wî ye keç apa wî ye ê keç apa Hasret te li virî hasret. Seyda me ka piçikî bêhna xwe ferraka îro zehf bên tangî yani gerek gerek cana te me guhdarî bike te me besê ji halo bên ferahtir bê. Hûn bêhna min teng dikin. Me pora te dîsa spî bû ha emrê te emrê te çi ha tu gencî jî bêje tu ne îxtiyarî jî. Dê ez ez weke yekî 70 salî ez pîr bûme. Êrê tu xwe engiyar Seyda mêvan sirayê de hene bi xêra xwe bigire Xwedê dilê wa jî me maya feqîra zû yeko yeko bigire Seyda çima Muhammed çû. Hesreta bê li vê derê hesreta bê. Seyda mêvana bigire bi xêra xwe jî ber dilê wa ji me nemênê. Ya Seyda ew heval no xebera nakin walla xeber ne tiştekî baş in dirêzê dena. Belkî wê da belkî daweta kurkê wê bê tiştekî fahş xwe nekiriye kirasek ew şerba daye serê xwe. Ji pêr waqa zilama ve ha ew li xwe bihejênê xwe cîlvelî mîlvelî hereketa bike çê nabe. Muhammed were çima diçûyî? Ka Seyda mêvanê xwe bigira mêvanekî dî bigira. Seyda mêvanekî dî bigira deqena sirayla da nesekin eyba û zû de disekin wala. Ha Ozan Layif Ozan Layif ka bişê Ozkan. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda ma İshak'ı davetê bike û daveta kurê wê be ma gusîga wê vekirî be ma heram e. Kuro ji zilam. Ya em çi bêjin û çi xweş ya pîrek bila xweşkatiya xweş ya kinê wê eva pîrek xweşkatiya xwe bila Wa sîga kapaliye ma wa serê kapaliye ma je derî heram bûr kuma ye. Seyda. Ho ho. E mesela tu 24 saata TikTokê de gelo çi şê te viraye her û diro. He? Çima kenî? Çima kenî her û diro tu bira canî her keşka nêrî wanê tazî kêba te ji wan tê. He? Ez çi ji bîre bêjim deka ez çi E ma ne tu qeşmerî îsanê qeşmer 24 saete tu canliyê de yî. Na na. Çi te derî? Ferhat. Her roj roj qeşmer tevî miletî gada tu dawa tim bî miletî kî. Ma tu fedî nakî miletiya xwe ilmê xwe. Wa Ferhat. Sanekî gerek fedî ke tu meley 24 saete canliyê aynê eybe. Xwar her camiyê me ya xwe bike. Tevî miletî xwar, tevî miletî hetkan dawa çikî tu. Û heramî û helalî bi te ketiye. Ma xer gizane helalî û heramî çiye wey. Were ne were. Ma got helalî heramî zanim, ma got zanim, te zanim, ma te bibelmînî. Hadi kiloyê te zanim. Derê Bêje bêje. Bêje bêje. Seyda kam mêvanekî kam mêvanekî dî bî. Xem nagê fik ew fikrê normal. Ku xebera nekin bere fikrê xwe bêjin. Yanî xebera nekin Abo xeber saygısızya beze xeber nekin. nekirin. Bila heta Erê. karê bila min eleştirî bikê. Beze xeber Erê xem nekirin. nake. Beze goti qeşmerî jî ew gotin jî min e wilo ne giran e. Lê Na xebera gerek pîs û negotibana. fahş bila nebêjin. Ama bila bê tu qeşmerî, bila bê tu bênamûsî, bila Na bê berwa tu çi na ama. eşayte Ez eşayte. nagot na bila bêjê. Ez ji aciz Eşayte nabim. na na. Bere xebera Lê nekin xeberê bere fahş û çapal bila nebêjin. Xebera nebêjin werin fikrê xwe bêjin eleştiriya bikin û ema saygısızya nekin çi dibêjin bêjin erê bê tu xeletî bê ev yanlış e ev rast e. Lê ema bere xeber nebin xeber ne tiştekî baş. Seyda we neavêjin jî wilo. Ka seydayekî dî mêvanekî dî jî bigire ew jî yek wek wa bigire ka her yekê bêje çi bêje wa guhdarî bike. Ev qa mêvanê seyda hene û seyda ketiye telefonê de. Ez vîdyoa digerim û ez vîdyo ne îşêriyê îşêriya şanî we bikim. Bayra bêhna ferz dikayê de bigere ji bo êvarî dikayê şanî we bidî. Mîs mîs temîzlik tu bi xêr hatî mîs temîzlik. Ahlan ser çava şaxê Amê nayîf tu çawa Ser çava kerem ke bira. Çava Ya ew be aqlê beryan her jê derketî ew ji ku zanê helalî çiya heramî çiya. Heta sibî seyda jê re bêje boş e. Wextî zanîbane ev xeber seyda re nedigotin. Belê. Mîs temîzlik te hatiye mehemika temîz bike işte mîs temîzlik navê te xweş e wela te îşê temîzlikê dikê birago. Belê. Ha saeta te xweş. Ya te xweştir ser çava. Zane bira me norm yani xeber ne baş ne her kes kî ku fikrê xwe bêjê li werê di vir de bêjê eleştiriya bike yani tişta qebûl neke ev tiştekî normal e. Em sadece dixwazin ku bera xeber nebin û tisax. Kerem ke. Rast e xeber nebin bila ştegaliyê xweş nebijne seyda me zêne wextî mala nebin dînê hoj me were nebijin dînê winda bê. Elmê winda bê ti kes nizanê ev nesîla pişt me re were nizanê dîn çi ye nizanê mêj çi ye nizanê Quran çi ye. Divê mecbûr e camêrên derkevin bêjin. Belê. Seyda mêvan erê me seyda sê sê mêvana bigire yekî dî jî bigire heme camêra welat Osqan gelekî ma ew zeva jî heya zeva Osqan jî ha ma sê sê bigire deqira zû xilas bin. Luqman Dolu nalo. Ev fenomenê TikTokê tê zilam û pîrek in. Cana êdî diçine mêvandariya hevdû. Can êdî ha halo weke xwe bira weke jin û mêr di rex hev de ser sifra xwanê dirûnin û vîdeo bi hev re dikişên û xwanê dikin û heneka dikin. Erê. Ha demêze demêze. Mezin birek zilam li ber dîwêr rûniştiya. Mezin zilama rûniştîna û a pîrek ji xwe ji wan re direqisêne. Qapalîna Seyda Qapalîna feqîra çi de wa zan xweşik bireqisin jî. Ave ne qapanîne ya ku da va Ê ma ji qapanîne hal ya. pê de çilo bikin ma ji hal pê de çilo bikin ka tu bi xwedê ki ji hal pê de çawa bikin. Xetê laşê wa mezin e xwe dihejênin. Mezin dibê çima bila pîrek ji pêr zilama ve li mêj nekê. Mezin Tamam a zêva tamam. pîrek ji pêr zilama ve li mêj dibê bila nekê avana ji pêr zilama ve xwe dihejênin. Hemû laşê xwe dihejênê. Ew qas zilam li wa dimêzênin. Zeva tamam ka seyda seyda mêvane xwe bigire ew kekê zeva dibên berem bigire ev qasê dî Îsraîl de han Remezan jî Remezan acayîp Îsraîl de ye. Anê ew qas zilam li pişt wan û pîrek xwe dihejênin. Çîtireşima laşê xwe. Ma belkî birayê wa bin kur amê wa kurê me tika wa bin kur biraziyê wa bin. Ya ma em ji ku zan seyda ma em ji ku zan. Dawetê me hemû birayê wan in yaw. Ya dawetê de ma ma bila bila pênc birayê wî hebin bila deh bira hebin. Her bila her pîrekî bila deh birayê wî hebin. Ma sed heb zilam tê dawetê me sed heb zilam birayê wê na. Kesek de mêvanê xwe dî jî bigire mêvanê xwe dî bigire lêviya te na jî wa bigire deqene zû da dor bigê hemika da ji bo kes nexeydî da dilê keskî nemênê. Hum la valê Ramazan bila bak. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hat çawa rehete. Başın can sabi xudiş tadyamın başın. Vanê were dibêjin tu li TikTokê çawa dikir helal û heram ji te lazim e. Ê zaten vana heram in. Naxwaze helal û heram ji nav hev derxe. Wexta gew helal ba navê tiştê helal bipirsiya. Heram bil tiştê heram dipirsin. Lokman spas dengbêjê tekmanê ser çava hatî birayê ja Dixwazim delal. ez zor rê bêjim walla ji bo vî awî min bexlemiş kir te. Ah, deşt razî be ser çavê min eno sen. Ew çi bû? Ey seyda hal weke ku mêvanê xwe bigire baş ev kesê gotin camê ra wala fikrê xwe dibêjin eleştirê xwe dikin xebera nakin wilo xweş e wilo karê ji xwe ra Seyda bila guhdarî xatirê bike. te çavê te bimîne xweş. Oğul be ser çavê min eno sen. Aleyküm selam. Deng Selam aleykum. Dakika Belê kerem ka. Ser ser çavê Ahmet Ibrahim. Mele. İnsan cinat ne helal. Derdo. Were Lokman Ibrahim tu jî were. De ya derdo nema girîkadî got me got werine va dera fikrê xwe bêjin eleştirê xwe bikin fikrê mala qebûl nekin win jî ji xwe re fikrê xwe bêjin lê bê xeber. Ha tu avêştî yanî tu xweşik ştexilî ba tu netavêştî. Îl te guhdarîkî ka tu çi dibêjî ê yanî ewcê got xebera bikî. Yanî ewcê îro mesela diya te jî heye xwişka te jî heye yanî tiştê hal û eyb in. Dev va xebera berdin. Xeber nagihin nagihine nagihine ti deverî. Yanî ev zimanê em bi kurdî diştexilin. Ser va weşand ez ê xeberekê kim ez ê gihime deverekê nagihê te amaca te hêviya. Yanî van nekê ser zimanê xwe derxin. Ne tiştekî baş e. Kulîk kulî kulîk tu çepka tu çepka tu seyfa çî dikê ev kulîk 01 tu xebera alqişlamîş dikê yani xebera çepka dikê yani tişkî baş e. Hevalo vêya vêya kulîlk yani eybe mezê suretê ji nika ji dêne ser. Yani hin kulo xebera bikin ew tiştekî xweş e. Yani eybe bi rastî gelekî tiştekî eybe wênakê jê en gelemîşkin bavêjin. Kesê ku xebera û sihêfa alqişlamîş bike çepka xê ew ne însanekî rast e. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pêşî Seydayê Mela Abdullah çawayî? Baş in yan savê Xwedê ji te razî be em baş bin rehet bin. Elhamdulillah rehma Xwedê li te û bavê te. Birayê Dilbirîn tu çawayî Pisman? Çavê min ya bim sabê gelek spas ser çavê me hatî. Zeva tamamê te girê zeva. Seyda zeva gelkî dixwazî ka wî jî bigira ser çavê me hatî birako kerem ka. Xwedê ji te razî be. Zanê Seyda me li wê dirê ev hîdayet kî layîq bê Xweda hîdayetê dê wana. Î malûma ji wextê ku dinya ava bûye qarşê ehlê îmanê ehlê kufrê xuya dikê. Evê ku xebera Seyda re dibêjin gul qasî ji îslamê kîndar in. Nava xwe hînik dikirin. Yani ew zanin ku xeber ne baş in, demek ki heft qasî ji Îslamê aciz heta ku mele seba dikine mala Abdullah. Çima seba nakine kes yê tirê. Fêm kir birayê dilbirî. Ne ne rast ma ne rast e. Rast. Xwedê birayem xebera dikine bawer bike. Belê. Kerem ka. Kerem ka bûra muşteqayatê bi şekil sekna. Seydayê Mala Abdullah ji bo Xwedê li vê dirê dixwaje ku ev însan hîdayet bibin, dinya wa axireta wa xilas bibe, ji vê siqintiyê xilas bibin. Lê mal lê maalesef ev însanê ha fêm nakin, cehil in. Bi zanebûn yanî bi nezanebûn neyartiya Îslamê dikin ya alima dikin feqet sibe ku ev însan gebermîş bûn Êwa laşê we pîs bine camiyê wê bakine seyda kewre ba laşê pîs bişo ser wal mêşka. Ya madem kin hal qaş mala adis û îslamê adisin. Hûn dawa 40 mela dikin mehra xwe jî bire mela mela we jî nekin. Û birayê Dilbirîn ew jî dedî gavekî seyda vîdeo şanî te da li wê dirê. Pîrekê qepalî malûma qepalî ne serê wan destê wan li quma tîne feqet li gora îslamê ne caiz e ku pîrek derkeve qarşê îslama xwe bihejêne. Malûma ne îslamê re heye çiqa ku xwê wa bin xwê wa jî. Seydayem hesreta bi wa hat xêra xwe kayî bigira hesreta bi tiştekî xelet û çep nabêjî tu înakê naskî kayî bigira ya hînê qemera jê re bişîna. Ne di weşanê xwe de tiştê xelet di Amede nabêjê lê di ê xwe de tiştê xelet dibêje. Hesret were hesret ka were min. Ka user navê te çiye Ibrahim ya te xeber dê navê te değişik user. Birayê hesret Te jê re şiya seyda. Min got birayê hesret bêjê min. Ya navê te bixêr abim navê te wala değişik navê te user milyona sayana. Naif, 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 Naif. Ev ame Naifa? Navêm Naif e Naif. Hey. Belê belê. Ha ame ame Naif tu yî? Ha nas negri kusuye nemece wala. Seyda ka haset bena haset bena. Seyda Ha bere bre bere bre hasret vere bere bere. Seyda Seyda çurmuş. Ame Naif suete de suete de reş xuyat geleceğim. Kusuye nemece nas negri wala. Xwedê nizanim ez hebekî TikTokê de acemî me bi rastî yani nizanim jî zehf û qasî. Rast rast. Wala te navê xwe dergîşke navê te zor e heta yek heta yek bêje weke bihabûna euroya ya. Navê navê ne zor e lo Naîf xweş e lo. Ne ame Naîf xweş e ez li camiyê me nikar li camiyê me nikarim. Ha heset li camiyê wala go seyda dîtmanê kîfa îştara ê. Ka yaziya esret sînlek yaziya esret abê sînlek heta mal heta mal Abdullah were. Wa Ama heseta brasî bêje ha. Ha kerem ka Birayê birayê dilbirîn. Seyda medreseyê em pêşî em Kurd in, yê çete em Kurd em dîndar in, lê belê hebekî hineka dixwazin me ji dînê me dûr bikin û em jî rastî dûr ketine divê ku em dînê xwe vegerin, em dînê xwe fehm bikin, em neyartiya elimê xwe nekin ama gelek însanê me gerçekten ketine xeletiyê şaşiyê tiyê de xwezî newlo bane. Em em ne neyarê miletê xwe ne, em ne neyarê dînê xwe ne, te fêm kir bira. Mezheba Hesret bêje ez camiyê me çiqa xweş çi xweş e lo. Çünkü ma camî mala Xwedê ye divê mala Xwedê ziyaret bike. Û mesela ez kuza çi bêjim cana kema heyecanê nizam çi dibêjim ji birastî. Normal a normal a. Ha erê Hesret abi mara. Ha Xwedê birayê Hesret bat bêje dibê kî rasta amê nayif ew kî nizanim Osxan bî bêjî. Has ame Hesret abi ame Naif Hesret abi mîmara yani mîmarê xaniya wanakeya û yekî siyasetmedar e jî yani ne yekî wilo normal e yani yekî yekî zaneya. Elhamdülillah ew jî baş e. Erê herhalde camiyê çê dikin. Elhamdülillah ew jî li ez li Almanya wa de ne ew jî. Xwedê em nal dewleteke ji wadirê Turkmenistanê wa de ye. Çê her deverî dinyayê hemikî digerê. Bayekî dî jî dibêje algerî bi amê Naîf selam. Ez ba cemere nas nakim Xwedê ji we razî be. Slav slav slava Xwedê kesê ku slav da avan û Xwedê em zawn siray dan deqekê bere seydal mêja xwe bike êwe yeko yeko girê bibûrin zeva Xwedê min got İbrahim ka bere were. Em em ê nayv neçe neçe heta heta seyda were dikarî xeber bidî. Tamam. Seyda heta were va hevalê dî jî. Xwedê ez cara ez tevlî hevdû dikim zanê. Ha Ferhat İbrahim. Ha Haset bêje nayv dayî benî tanî qedir birayê Haset ez nas dikim mala yava. Rast e. Birayê Haset ez sava te dikim. Amê nayv kêrîkayê zanê tartışma me ser çi bû? Kêrîkayê me hinekî ji xwe re xeberdan da ser mesela îş û kara erê Feratê de girê ser mesela îş û şuxlê ku pîrek bikin û vir de wir de me hinekî nêzîka saetekê me qirka hevdu ziwa kir. Vêca tiştê ku min digot Tiştê ku min digot min got îş îş ne heram e yanî îş em nikarin cem xwe helal bikin piştî ku mesela ew însan çê bi helaliya xwe dişixulê tiştekî pîs nake û tiştekî fehş nake xwe bi xêra keskî nake pauz min xilas bay pauza te xilas zava zeva ha pauziya te xilas Ha. Osman Osman dibêje dibê însanê weke naîf lazim TikTokê de. Kêfa îş te re tê ji te haliyê te xweş in eciban ne? Mala wî ava. Mala wî ava Xwedê jê razî bê. Erê weş. Mala wî ava. Kesê ku amê nayif zanî bi rastî ev kesê ku yani ev kesê ku werine va weşana xebera nekin saygısızya li hevdû nekin seyfê pîs û fehş û çepal nebêjine hevdû em bêjin nexasim zimanê me yê Kurda zimanê me hemika yeka bikevne eyna heyrek her yekî ji xwe re Di yayina xwe de bi îhtîramî bi saygî behsa dînê xwe bike yanî bi behsa çiyaya bikin behsa dara bikin behsa gula bikin behsa dinyayê bikin ji xwe re heneka bikin civat ama. Bera saygı çerçevesinde be yani bera kes lê kesekî neyêran vê dixwazin bera kes xeberê çep û fehş nebêje kesekî ji bo wilo ji bo wilo nakê em wa kesê wilo bi rastî em naxwazin. Rast e, rast e birayê. Wala Seyda mejan nîro Beytan dike, ne Qirkedî Beytan Qirkedî min tiştek ji te fêm nekir. Ama te tu jî saygısızî beliyê ji yaziyê te kusurê nemezê ê te engelemîş kin. Evet. Kesê ku xebera û saygısıziyê bikê bibûrin cihê wan li vê derê nîna. Li deverê dî jî nîna. Belê. Erê erê birayê Dilbirîn erê çawa bêjim. Xwedê berîtan me avêşt heval û ew berîtan berê eskê xem nake ew kesê wilo navê ne ew nake ne pîreka yanî hinek hal û hana 200 lîna navê pîreka li xwe dikin hesaba divekin xebera dibêjine yekî ew nake yanî ne ne zilam xwe xistine pîrek vêca heqziyê pîreka jî dikin pîrek ti carî xeberê wilo pîs nabêjin pîrek saygilîne we pîrek ê ê go xebera dikin genelde zilam in. Vêca biborin pîrek feqîra sucê wan hakê nîna. Hesreta bê qemera bişên ha go Seyda hat ez ê em hêlin go te jî bigirê. Ev birayê me yê Hesret îsanekî î niyetli ye zanê. Însanekî î niyetli ye navayê şewitê ji bo yê welatê wî tebî kî hişkirina welat ji îmanê ye. Em tev ji welatê xwe his dikin, ji axa xwe his dikin. İnsan welatê xwe his bike, belê. Amê nayê müşahede bi şekir sekina. Hevalê moderator ew kesê ku sihêfê pîs bikin wanakê nexne bêdeng wanakê topten engelemîşin ku careke dî hew bi heyatê de werine vê ayînê. Hevalê moderator ev kesê ku xebera bikin ê ku sihêfê pîs bikin ha. Wanekê toptan engellemiş ki ne sadece bêdengî. Bixne bloqa de ji bo cak îne ne vê ayînê. Kerem kamê nayîf. İnsan ji welatê xwe his bike ev ji îmanê ye. İnsan ji irqê xwe his bike ji îmanê ye. Hidayet jî kê bira nesîbe divê bixwaze Xweda bêjêt Quranê dibê Xweda qewmekî ku zalimê hidayetê nadiye divê em ne zalim bin em meze di nav beriya ku Hezretî Umer ji bê ku merhemetayê hebû Xweda hidayet dawî neda Ebu Cehil çunku Ebu Cehil beriya İslamê dî zalim bû. Ebu Hezretî Umer adaletayê hebû merhemetayê hebû gura ku em zalim e bîstiya Resulullah aleyhissalatu şevekê dahakê dike deya Rebî jekî ji her dike hidayetê bidê we. Xwedaya Teala dayê qebûl dike Hezretî Ebu Bekir şey Hezretî Umer layıqê hidayetê bi Xwedê hidayet da wî nak îro mesela ev sene ku sêba dikine sedayê mala Abdullah Xwedê poşman bin Xwedê nezanin. Rast. Avayekî diya dike dibê mala Abdullah kunek îla û me çima diba sêba dike. Çi heqê te heye? Ew hesabê sexte ew hesabê sexte ne Amin ayf hesabê sexte ne boş serê xwe bwara neyş. Wan hekê hevalê moderator zata wa engellemiş dikin wan dixine bloqa de toptan cake dî hewtê nevê derê jî. Çünkü ew kesê wilo yek yani nikayê li wa vegerên got li wa vegera yek bû weke wa. Vê ji bo wilo ev ev kesê halo ne lazim bahwer ka ew nakê ne ji welatê xwe dikin Ne iş insaniyetiyê dikin, ne iş başiyê dikin. Ew nakê wilo fitnecîna, ew kesê wilo gelacîna, zaten heta xayînê halo jî hebin, welat çê nabe û disax. Belê. Belê rast e. Niha birayê Dilbirîn di ekranê de navê User yaz dike nî Naîf yaz dike. User yaz dike ne wilo? User yaz dike hema. Ya wilo Oskan oğlum Hay yek hat eve de mirovê dekişke Naîf yaz dike demekî çê nebûye. Se çava qıran oğlu tu xêrat İbrahim. Wala ame naif navê te halo duv dirêj e maşallah hesab makinesi ji te re lazim e heta yek navê te bêjî. Hema mez bêje mez mezî me nikarê hineka bîne goş te re degîş bikin aslında kolay ya. Kebekî peyre ez telef ay telefonê ji te re vekim peyre bêjime te çawa çêdibê. Tamam. Yek hate bêdî min gotî min goya bêdî navê min yaz nek navê min yaz bike. Demek yaz nekê çê nebûye. Çi got çêkê wala. Na wala navê te zehf dû dirêj e. Heta yek yek dibêje ê normal e tişê fêm nake heta Hadi inşallah rast e. Ev suretê xwe jî min diyadê girt bi berê ha tisala bavê min wefat kirî wê dê min girt. Wî rehma Xwedê lê be. Hesreta min ka bisek bisek em lêviya seydana wala em jî weke lêviya seydana heval û hesreta yê bisek hê te ênê ayîn ha ke ecele neka. Dûr ya ecele neke ka bisek te deqa bêhna xwe feraka. Piçkî şuxlê seyda ye wextî werê. Seyda hesret zilam e lo. Camêr e wala. Hesret kêfa me jê re tê lê hinek têne serê ayîna wî ew ji ber wa kesa ez ez jî basî kêm çime na xwextê ew li wê derê ya cana kilama dibêjê xweş in kilamê wî. Baqam gelî wextê baqam gelî. Dengê wî xweş e. Ha Herê baqam dengê gelî. xweş e. Ha tamam Hesret abi baş as tu. Ya Allah. Ew baqan maqan ora. Teşekkür. Ha Ma Ferhat Seydayê mela Ferhat deqekî birayê em lêviya em lêviya seydana gore me wek yok em hêlin go bigire yayînê. Açılışa çi ye Hesret abi? Ya Allah. Amê Naîf ev qal hêviya ev qal hêviya seydana kes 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 ne lêviya min û te em ji lêviya seydana me gobekî were da Ez te ez te em feqîrê henakê em çi zanin. Bi Xwedê zarê Amê Naîf ême zanist qarşî Camî Erdogan tarafından yapılmıştır. Ha, li ku derê Hesret abi? Bi rastî ez Hercayî a gelek spas hercayî erê hercayî qirkêdî ew fikrê te jî baş ba o sen dediğin fikir çok iyiydi. Allah razı olsun onu da yaptık. Ulaştı erê. Ee, abi nev durma wa wa da çiye durma İstanbul'e çiye. Xwedê İstanbulê zehf negerme xweş in. Ez ev işê su aritmê ez dikim. Ev cihazanê ê ku avê aritmiş dikin, çê dikin. Erê erê ba. İş çawa ye baş ev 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 bihabûna euro û dolar etkilemiş kir işê wa. Çawa baboy her tişt her tişt yani %600 katlamış bu. %300, %400 her tişt. Ya. Belê. Çawa ev jî musîbetin biraz yani. Yani muhakkak ev musibet muhak girine çünkü zanebûn nezanîzana Xweda dibêje divê kî zikrê me ji Qur'anê berê xwe bikarê em ê em ê şeytanekî lê kine musalat ew şeytan wê pêrê bê heval û çi tiştê ku ne baş bike wê qey baş e wê sawnima wê kê. Îro em ketine wî halî em heqiyê heq Heq batil em dibînin. Maalesef em bine hevalê batil, em batil destek dikin û em bine dijminê heqiyê. Heta insan heqiyê fê ne kolay zor e. Xwedê Amê Naîf heqî ya bi rastî ya heqî ji xwe li dinyayê nemaya. Yanî zengîn pê feqîra dike û ê ê ê qewetlî pê zeîf dike. Beca tu wala însaniyetîka baş maya cîranê cîranê dî te got tedariyê dê cîranê dî tu be wala tiştekî wilo baş maya ji xwe nemaya û ji bo wilo em rastî em ji xwe tiştek destê me jî nayê te dît tiştê ku em bêjin sadece em bê em bê însaniyetî yanî bera her kî çi kes bê Emrê Xwedê Teala got însaniyetî daye me em bê wê nakê bikin. Yanî însan ej însana bikin yanî tiştin hebin neqebê navî Xwedayê wî de ne. Eleqê me jê ye tê fikrê xwe bêjê ew jî fikirkî wî heye. Yanî tiştin jê hene ew ê hesabê xwe dê Xwedê. Ez bi dilayî de hesabê xwe nadime Xwedê. Ha ez karim îro fikrê xwe bêjim. Mesela ez bêjim Amê nayif dûrî te ha dûrî te. Mesela tu amê nayif tu xeletî. Di vir de tu şaşî tu îçkî dûrî te eşayî de çünkü em te rek dim kusurê nemeyzêne. Yanlış fêm ne mesela amê nayif mesela dûrî te îçkî tu îçkî dive xwe ev îçkî ne baş e ne tiştekî baş e. Ez ê fikrê xwe ji te re bêjim. Ama ez nikarim bi zorê li te bikim. Îro belkî ez ji min re rast ez fikrê te qebûl nakim. Ez ê bê çi? Erê vêca vêca mixabim çawa ku jixwe welat ji xwe nîna Kurd Kurdê me her yekî tertûbela bûne her yekî çûye bi devereke cîhanê de heta bi Amerîka Kurdê me rebena bela bûne. Rast e. Vêca go heqî û rastî hebana gerek heqê Kurda jî dabana wa. Gerek zimanê Kurda jî dabana wa. Vêca Seyda mêvan di rê de hene me got em hene. Min got îşekî min derket vê got ez weşanê ez bigirim wala. E, tamam Seyda ya bixêr. Ya bixêr inşallah. Wala me got dayayîn vala nemêne ez me got dayayîn vala nemêne ez amî nayîf sekinî me got dayayîn vala nemêne. Wala mêvan hemû dixwestin ku werin ew jî. Baş e. Seyda te mêja xwe kir Xwedê qebûl bike inşallah. Xwedê ji we razî bê. Seyda û kekê Ferat dikarê deqekê bide Ferat. Ferat û Kur'an û di deqa. Em wî aniya tişne. Xebera nake ya û nake. Kralın oğlu jî Seyda Welîd kekê wa ji bêne di deqa gunan e zû Îsraîl de. Hemû yanî gotine nexweş gotin. Hala hala xebera nake bawer nakim. Ferhat Selamu aleyküm. Ferhat Xebera nakim, xebera nakim. Na na xebera nake. Aleyküm Na na. Xeber lan çawarin başin. Başin. Çawarin tu jî baş bê. Divê ez ji ber bê divê dinyayê de acaba edalet maye? Na na men ha ew digot. Nemaye ma ew jî min digot zaten. Nemare. Erê Ibrahim Xwedê Helalî heramî divê dinyayê de maye ê ku ji min bêje cewaba bide helalî heramî maye. Yani ji kujan alî va? Yani hema ji her alî ve. Yawa ji wextê şama tev û seyda emam her sê jî tê de ne. An nizanim wala ka bêje. Yani İbrahim helalî heramî hal û helalî heramî yani ew ser te maye. Mesela örnek dizî herama tu herê diziyê bike tu heramiyê dikê. Kuştin me herama tu herê kuştinê bike ew heramiye yani. Tu karê tiştê helal jî bikê. Tu karê mesela herê ji xwe re Anlatamadım, anlatamadım. Dünyayê de wa tu belkî ara tu kirî tu kija memleketî? Hede ez yurt dışı ma. Yurt dışı ve em jî ema bêjem em jî li İstanbulê ne. Helalî helalî heramî li kur heye ji min li kur maye ji min bêjin. Oho ne tiştê halo ji berê de hene ji roja destpêka dünyayê de hene tiştê halo. E mesela yani îro seyda derkeve canlı yayınê dibê ew ya heram e ew ya heram e ew ya heram e tişkî helal maye ji min bêje ez qebûl bikim. Ya çima nemaye çima nemaye niha ew ser te maye Ibrahim îro te herî Stenbolê tu çi bixwazê ne tu çêwir tu tu li camiyê bigire tê camî rasta te yê. Tu li Erê tamam. tu devere devereke dî bigire ew ê rasta te yê. Şexsê min ez zanim mesela heram e helal e ez biraz e gizanim. Acaba li cem însanê din jî li Tirkiye genelî dinyayê de helalî heramî li kur maye min bêjin. Xwedê ew helalî heramî ew ser te maye ser te maye çi ser maye ez zanim mesela ez ez her ştî ez zanim. Va ji we dipirsim. Îro seyda dertê yayînê dibê efendê min dawetê ze vê keşkê xwe wa kiriye heram e. Za vê çi çawa kiriye heram e. Za vê çi çawa kiriye heram e. Tişkî helal ku heye min bêjin. Seyda ji ter bêjim çikî helal ku maye. Ya ma feqîrê seyda hûn feqîrê seyda zehf batilên lo walla hûn Bro, em na betlî sadece soruya tirsim. Ma seyda her roj cami aynı de ye. Ev ya helal ev ya helal ev ya da çiki helal kırma emir bi ez kabul kim. Firat. Ferhat, Ferhat ez ê pirsa giştek. Amê naîf tê bû. Ferhat ez ê pirsa giştek İbrahim. Ta kere tabii. Dizî helal e an heram e dizî? Heram e. Heram e na? Tamam. Kuştin hel kuştin helal e an heram e? Heram e. Ha tamam. Demegî tiştê helal û heram yek karê jev derxîne wilo? Ego jev jev derxîne ego jev derxîne kiye? Ha Brahim demekî di vir de tiştek heye ew ser însana maye niha îro tu lê meyzênê îro tu lê meyzênê ser te maye tu karê heramiyê jî bikê tu karê helaliyê jî bikê ew nakê destê însan de îro cîranekî te hebe tu qet Birê min dil birî ara min de birê min ez şikî bêjim îro her kes ancak destê xwe dê ser kumê xwe were Belê. Îro nikarî qarşî cîranê xwe bidî bê ewa neke ewa neke tu nala di dost sê jêr bêjî wê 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 tersiya ver tu wê şer bike wê bê ter çi lazim e me nizanim. Na ama niha tiştekî halo heye. Ez ê örnekê bêjime birayê xwe. Îro mesela em zanin îçkî çiqa laşê însana xera dike, çiqa tadariyê dê organê însana. Wextê tu nû çê doktorekî ew doktor dibêjê te dime tu îçkiyê divexwê, tu çixarê divexwê. Pirsa way pêşî ev a. Got cîranekî te hebe û ejev bikin tu bêjê wî cîranî ya vê îçkiyê nebexwe ev îçkî ji te re zerarli ya ji laşê te re zerarli ya tu fikrê xwe bêjî na ne bi zorê tê fikrê xwe bêjî baş e an ne baş e wî Ev baş e. Aha demekî go ew kes qebûl neke ne sorna te wî wextî tê fikrê xwe bêjî tê xêra xwe kê tê tê qenciya xwe kê birayêm goyînakê nekir zerar li wî ya wî kir jî ji xwe di kar de ye û di sax. Ma ne wila amê naîf. Wala gotnê de Wala îro tu ez darê mesela wa keçik wa keçik di TikToka de ne ez xwe xwe davê TikToka ez xwe wa dike ji bo ku bi fenomen yani bi min yani işê meriv jê tune meriv eleqa însana neke yani gere meriv peyva navê wan gere meriv ji wan tişta nebêje çikî tu bêjî Na ne na ne wekete na ne wekete weka min weka tu nikarî qarşî min bidî îro ez îro çi ku tu nikarî qarşî min bidî seyda Bro ez mecburim te hişyar bikim ez bi zorê hişyar hişyar zaten bi darê zorê ez bi darê zorê bisekina bi darê zorê nikarim eleqa xwe bi te pênim lê ez mecburim bi ziman te hişyar bikim ez bê filan kes ev tiştê got dikê herama Rebê alemê ya sax kiriye û xilas. Ê ma zaten helal e heram e ez zanim seyda îro tu nikarî qarşî min bidî xelkê Ez mecburim ji te re bêjim. Tamam tê dexla ji min bêjî. Dexla di dostê dê mir bêjî te tertemîz kî ma tu nikarî her roj mir bêjî. Tamam ez ê bi xweşikatî ji te re bêjim. Ez ê te hişyar bikim û êdî tu bixeydê êdî guneh stûm rabû. Lê wextê ku ez te hişyar nekim ez dengê xwe nekim ez jî şirîkê gunehê te me. Seyda heyrana çavê te te teva îsana TikTokê de te roj carê te wan bixmîş kir ha. Lê îsa ji te aciz bû gere tu wer nekî hero di ro nabe tu têkevî. Însanê pîs ji min aciz e. Însanê pîs ji min Însanê aciz e. pîs nine. Ma dinya giş ne pîs e ma û tenê baş in. Berê dinya alem zafê însana pîs in, zafê însana muşrik in, zafê însana kafir in, zafê însana ji rê derketî ne, zafê însana zalim in, zafê însana Eyvallah fasiq kabul in, zafê ediyorum. însana Kabul bêaqil in. ediyorum. Rebê alemê Kabul, dibêjê. kabul ediyorum. Allah Ya Teala zanê dibê zafê însana muşrik in, zafê însana fasiq in, zafê însana zalim in, zafê însana aqilê xwe naşixulînin, zafê însana ji rê derketî ne. Wilo ya mesela ez li vê dirê dînê Allah Teala dibêjim însanên ku waza dikin ez ê bêjim taqîbçê wa 10,000 in 20,000 in lê ew ê ku zilam xwe weke pîrekê dike pîrek xwe weke zilama dike zilam û zilam pev re pîsîtiyê dikin taqîbçê wa 2 milyon 3 milyon in. Ez li vê dirê waza dikim taqîbçê min bisekina. Ez li vê dirê waza dikim taqîbçiyê min nebûne 20,000 ew ê ku xebera dikin pîsîtî û fehşatiyê dikin dê û jinê xelkê dibêjin taqîbçiyê wa 2 milyon 3 milyon in. Çilo çêdibê? Gava hat fêmê ku zehfê însana zehfê însana xirab in. Zehfê însana ji rê derketîne. Ya û ji ewretê jin û mêr pê ve tiştekî dî ji devê wî dernakeve. Xebera dike, çêra dike, 2 milyon 3 milyon taqîbçiyê wî hene. Mane wê ew e ku ew 3 milyon însan jî weke wî pîs in. Wa li vê dirê dînê Allah Teala dibêjim taqîbçiyê min 20,000 in. Ê naxwe tê fêmê însanî pîs ji yê qenc zehftir in. Allah Allah. Tê girê yoksa tê dewam kê. Dê min girtane baş bû. Ê go îşê te hebe bigire xem nake wala mêvan di sirayê de hene de ez nizam ha weke kê welî Zaf weke kê insana qiran pîs in. oğlu jî. Zaf insana pîs in. Zaf insana kafir in. Zaf insana zalim in. Zaf insana ji rê derketî na. Kawale kurê qirala. Teşma teşma Ferhat avêşt bere bere xeberan xelas kir. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyday Delal tu çanî başî hevalê dilbirîn tu çanî tu jî başî inşallah. Wê tu sabe tu dirê de dîsa oxra te ya xêrê be Xwedê bi Ew selametî te ez bigihîne cihê rêdar te. me ez ê pirsiyareka kurt ji Seyda bipirsim ez ê derkevim. Ez rêda me Seyda yek heye dibêje dê û bavê miriye. Divê meriv ji jê re qurban tê ya divê meriv dikare qurbane jê re bi niyeta wî Belê belê şer inşallah bike. xêra bikin çê dibe ew xêr inşallah wê jê re çê. Jê re çê dibe wisa na? Belê belê. E teşekkür te dikim seyda bimîne xêr xweşiyê da kekê dilbirîn. Xatirê te tu ji xwe re bin zevrin binêre. E di rê da me inşallah em ê devereka dinê da görüşmüş bin inşallah. Bi xêr û selametî bigê cihê xwe. Kekê Ferhat bin Seyda Ferhat. Ferhat bêne Seyda dê berim bixê ayînê ber gotinê xwe xilas kiribana ka guhdarî bikim fikrîna kê guhdarî kim hat bê çi Seyda eyba ha. Tişkî xelet nabêje sihêfa nake camêr. Alo. Alo. Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam. Seyda pirsiyarek bê zehmet. Bêjan. Ji wextê sey û heta niha min şixuleka baş nekir ez ê çima biheştê? Yarê cehennemê. Mesela te te vê yanlış kir seyda ger te wî navê te. Çikî law soruya xwe pirsî sorê te cevab neda te wî avêt. Jê fêm kir. Got leb min leblebî fêm kir. Te leb leblebî a seyda îro însan tê li vir soruya pirsiş te gere te soruyê wan cevab damiş kî. Soriya wî ne sorî bû. Min ji van însana fêm ez bûme serrafê însana. Ema ez jî serrafê însana me ez jî ez jî. Em insanekî fahş bêedeb bû. Zanin wê xeberê pîs Seyda. Na na xeber me bera nade kes kar xebera bidat birde. Ka çawa xebera dide? Tiştê wer qebûl nabe. Îro Seyda. Hey. Degê min tê te. Erê erê. Te çer te çer ro berê te û te evîndar heye evîndar tê nas kî wê keşka TikTokê. Erê erê. Ha te çer ro wê te wê da te wê dawetiye mal kir te goşer got were nêvanê min. Ay dê were ji ehmeqa re ya dil birî îda çi bêj. Kuro xweşmize zimanê xwe rast ke Seyda. Ferhat. Kesî ehmeqa bise Seyda. Ferhat. Ferhat. Ya dê were ji ehmeqa re. Ev çi mesele çi mesele çi mewlûd bêjî Ferhat çi mewlûd got eyb çi bû ha. Dê were. De were berê vî kerî bide vê borê. Sos li ser çava. Ma çi mewlûd got min fêm nekir. Navra nekir ne tişkî baş. Wala Ferhat ma ma hêvî te nedikir te halo çikî halo bêjî. Ma çima seyda wê ênê mala xwe dawet ke yani tiştekî bêbextî iftira dixê sukra wa da ne tiştekî baş bola nekî. Ya ka çi bêjim? Wê insanê ehmeq. Ana insanê hene pûçê pûç. Her cayî xebera te bû. Yani insan pûç pûç. Êne hat got xweşik xişt hat fikrê xwe got me nake fikrê xwe bêje ama tiştê halo got bi rastî vê talî xera kir ew ma ew hêvî jê be yani Mezin mezin mezin. hêviya wê jê nedikir. Pîsek weke wê pîrekê ya. Ya got kesî got yek hebû li gundekî kesî behsa wî nedikir got çû di ciwa êş de rît got deqena xelk behsa min bikin. Ev ê keçikê jî ew ê keçikê jî kesî behsa wê nedikir bi min re di dîsê duwêt çê kirin bi min meşhûr bû û rabû mêzan bêhtir behsa wê tê kirin û êdî bi virra vîdeokek çê kir got mala Abdullah gotiya ez dawetliyê fitarê kirim ez ê çime mala wî ez ê hingî di Remezanê de bûm dawetliyê fitarê kirim. Yani û êdî ez ê ji bo wî ez ê xwe nuqimêne Ay ya wilo henek kelebajî. Ha wê wilo gotiya wê vîdeo çêkiriye yanî. Wê wilo wê vîdeo teqene nav ji xwe tê got kesî behsa wî nedikir çû bi bi ciwa êş de rî. Ay dî ehmeqê weke vî jî bawer kirine. Divê te ew keçik dawetî mala xwe kiriya ehmeqê weke wî jî dî wilo bi serê wa ketiya. Ya kesî behsa kesî nedikir çû di ciwa êş de rî. Seyda bina xwe feraka bina xwe feraka. Ka seyda ka brako bêne brako brako ka were ayê. Dibe êdî bi serê wî ehmeqî ketiya. Erê. Ya insanê Seyda mevahî de mevahî de sirayê de hana kawa jê ku bigre aywa Vallahi bila Gam nage gam nage ser ser xeberek wilo xwe adiz neke ma ser her xeberek xwe adiz ke tê Yani normal her insan got tiştî got xwe adiz neke te bi milyona insan divirdana yani ne tiştî pîs got sadece got te çima dawet kiriya min zanî bê gotiye demek wê vîdeo çêkiriya Aa rast rast. E ka seyda mêvanê xwe dî bigire eyba wî ji sirayê de na. Ya ne hinek anka kê bênim a bê ser û ber. Ya û xem nayê qey qey xeberekê bikin û dakevin. Kabila hikmet werî kabila hikmet. Seyda qey xeberekê bikin û dakevin ma çi fêm kir. Em vê dê nayên xebera bikin. Wacê de engelemîş kir. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Seyda çawayî? Baş ya sağ ol. Ez Almanya Berlînê silava gelên xwe hemî re dikim. Ser û çavê we sax bê Tu însankî gelekî rêzî ez hurmet sere dikim. Ew qez însan laf davêjin te, xebera bijin te, ew jî dikin te. Ama helal biş te û îrada te re. Ji bo te bejna xwe tewînim her tim rastî dibêjî û riya heq dibêjî, riya rast dibêjî, saeta te sed carî xweş. Te xweş. Valla insan rastî bêjin Evet çık ve doğru söyleyeni yedi köyden kovarlar. Eca hingî pîs zehf bîne pîs çawa rastî dibêjî rastî wek xencer li bedena wa dikeve. Çunku rastî dibêjî. Belê. Tabii ev em insanı me wisa zamanekî tê bîra min keçik gî milê wê vekirî bî milê wê mehelekî hemiyê behsê dikir. Got keça filan kes milê wê vekirî ya nigê wê vekiriye. Niha hemî derê wa vekirî ne çawa tu tiştî rastî jî dibêjî bêjin hûn û ehmeq in hûn vir de yin hûn wir de yin. Bêjin çiye navê vê de Almanya bêjin bêjin keçik gerek zû nezewicin. Ez te re bêjim demê cahiliyê 15 16 salî dizewicîn. Niha ez ji ware dibêjim ez dibêjim keçika 15 salî bora hewe her şê berîkî de dirazê rabit. Ne cahiliye lê lîkî re bizewicit helal ew e cahilî. Yani ji wê re dibêjin medeniyet. Bize ne'lel wê medeniyetê bi ne'lel wî medeniyetê bi ew ew jê re dibêjin medeniyet. Wala rast e. Di Ewropayê heta li welatê me jî keçika 14 salî 15 salî kurê 14 15 salî zinayê dikin. Ev ya normal e. Ji wê re dibêjin medeniyet. Ev çağdaşlıka, ev özgürlüka, ev ev ilerîtiya lê got bi helalî ew keça me bizewcê dibê dibê wehşet. Erê dibêjin cahil, dibêjin ehmeq in, dibêjin eniza çi tişt in. Wallahi li Almanya ez gelek insanê me Müslüman nas dikim gelekî. Dibêjî kelîma şehadet bîne dibêje em nizanim. Dibêjî ma tu cana zewiciye mal nekiriye. Yani mal nekiriye jinik zarokî wî jê çêbiye. Ê kuro neta mal nekiriye dibêjin min resmî evlilik kiriye. Ê te resmî evlilik kiriye ma te mal nekiriye birayê min û zarokê te ji wê jinê heyîn. Ew zarokê te haşa hemî bîjîn. Heyata xwe de gusül abdestî nekiriye gusül abdestî. Her cenabet gerê tu dibêjî ma tu Müslümanî dibêje wala ez Müslüman. Û xilas. Ji wê zêdetir tiştî dî nizane. Ew Müslüman. Belê. Û ça camêrekî wek te rastî jî bêjit hemî dibin yek jê re dibin neyar. Erê wala. Bi Rebê alemê wa hidayet bikit mam çi bêjî. Amin. Seyda ji bo mêvantiya te gelekî spas dikim. Mala te ava û ser çavê min e ji bo van gotinê te Xwedê ji te razî bî. Xwedê ji te jî razî bî inşallah her tim em hava taraftarê te yin takipçî te yin inşallah tu Xwedê ji ji te me were razî te bî. alîkariyê din te. Xwedê Teala ji Musulman însanê rast hemiyê razî be inşallah. Bele Xwedê ji te razî. Ê de Haydi baş selamu e. aleykum. Ê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Çavê min ehlen ve sehlen. Welay da icazê weşanê bigirim gelê temaşevanan. Musada Tamam we spas hebe. dikim. Mala te ava roja we bîn û xweş. Ava jê. Baş e roj roj bimîne xweş seyda naxwe. Ê de baş e. Avanê dilbirîn ser çavar ehlen ve sehlen. Ser çav roja te bimîne xweş seyda oxir bê. Xwedê ji te razî bê. Êwe temaşevan. Gelê tem Ez ê weşanê bigirim naberekê bidimê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me halî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê Rabbil Alemin.